Marathon Bangkok. More than 47,000 runners from all over the world are guests today in one of the most thrilling cities in the world. Markets, temples, culture and cuisine. Modern and traditional, vibrant. That's Bangkok. This night belongs to the runners. Marathon, half marathon, 10K and 4.5K. Bangkok is not sleeping tonight. We are running. More than 80,000 spectators along the course. Look forward to the exciting half-marathon debut of our Thailand Queen. Alongside our ambassador Eliud Kipchoge, two-time Olympic champion and the most successful marathon runner of all time. Welcome to the Amazing Thailand Marathon Bangkok.ที่กำลังรับชมอยู่ในตอนนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ในทุกๆช่องทางนะครับ A very good morning viewers from all around the world. Welcome to Amazing Thailand Marathon Bangkok 2025. My name is C Game and sitting next to me is a remarkable Richard Kimber. Hello. Thanks so much, C-Game. It's so fantastic to be here again in Bangkok for the Amazing Thailand Marathon Bangkok 2025. A year ago, we were sat in exactly the same seats, witnessing incredible sporting action across the city of Bangkok, with these fantastic scenes that you can see on the screen here as the streets of the city are shut down for the celebration of the sport of running, with some of the world's finest athletes coming to Bangkok to race through the streets of the city, including, of course, Eliud Kipchoge, the greatest marathon runner of all time, will be running in the half marathon distance in just about an hour's time. Huge excitement here, and we're welcoming viewers from around the world to join us for what will be incredible scenes, as you can see outside one of Bangkok's biggest shopping centres, the MBK Center, lit up this evening like a set of fireworks in the middle of the city, especially for tonight's action. Yes, and from the screen that we're seeing, the start point of the runners to be participating in the half and the full marathon from MBK Center. Well, for the Amazing Thailand Marathon Bangkok 2025, presented by Toyota. And here we look at the schedule that it will be starting from 2 a.m. onwards. And it will be the start from the 42 and 21K first. That's right, we have the full marathon and the half marathons both kicking off at 2 a.m. Slightly staggered, just 1 minute apart before Her Majesty the Queen and Eliud Kipchoge both set off together on their half marathon journey. And then just a few hours later, it'll be the start of the 10-kilometer race with more elite runners from around the world flying through the city at electric speeds in that 10-kilometer race, before there's then a 4.5-kilometer public run just before sunrise here in Bangkok, when things will just start warming up again. And from last year that we've got around 33,000 runners, am I right? To this number, which, you know, we've got 47,913 runners approximately. I believe that actually we can reach up to 40,000 this year. Right? It's an amazing number, C-Game, really, to have this many people taking part in this event over the course of the night here. And crucially, just to understand that this participation sold out in the first 4 days of applications here in Bangkok. So popular now is this event, and so well known is this event in Thailand and indeed around the world. So many people want to come here and take part, and you can see here on the screen, while there's a solid percentage of local Thai runners, the number of overseas runners coming to race here is increasing every year. Now almost 1/5
of the participants are all coming from overseas, so this race I'm sure will become more and more international in years to come, but great to see so many families taking part, and you can see just how much effort it takes to put this together with some 7,000 staff and volunteers helping to make this possible. ครับก็จะเป็นการโชว์ตัวเลขให้ดูนะครับถึงสถิติแล้วก็ต้องบอกว่าการแข่งขันในปีนี้นั้นจากจุดปล่อยตัวนะครับจุดสตาร์ทที่ MBK Center ระหว่าง2ระยะทางด้วยกันก็คือ Half Marathon และ Full Marathon นะครับซึ่งในปีนี้เราได้ทำการปิดถนนแล้วก็ขอต้อนรับอย่างเป็นทางการอีกครั้งสำหรับผู้ชมชาวไทยของเราที่กำลังรับชมอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับเข้าสู่รายการวิ่งผ่าเมืองครั้งที่ 8 ครับซึ่งในปีนี้เราได้รับเกียรติจาก Amazing Thailand Brand Ambassador ก็คือ Eliud Kipchoge the greatest of all time ซึ่งต้องบอกว่าในครั้งนี้ก็มีหลากหลายกิจกรรมตั้งแต่ที่เราได้เริ่มกิจกรรมกันไปแล้วนะครับ Welcome to Thailand, Kipchoge. We love you. To come and join us on stage. เดี๋ยวต้องแอคอาร์ตหนึ่งทีเอายังไงกันดีนี่เมื่อวานเราพาเขาไปเรียนมวยไทยนะครับแล้วก็วันนี้ขาครับ You need to choose the right foot. Which foot's going in? In goes the right foot. With some help from Macau. Extra pressure from the Muay Thai champion. push no aim at the finishing line. I mean, you got to do the whole journey. Wow สุดยอดโอเคค่ะ What side, please? Amazing scenes there, of course, of Kipchoge's time in Bangkok over the last 48 hours. So many people coming to see him from around the city. So many people excited to have him here in Bangkok again. You saw images there of him being greeted by fans at the airport, being greeted by fans near the hotel. He then did a really photogenic
ceremony this morning that I was standing next to him for, where he put his feet into some clay that will then be on display at the Lumpini Park here in the middle of Bangkok, that will go alongside his handprints that he made this time last year when he came to take part in the race just a year ago. So he's really becoming part of the tourism furniture of the Bangkok cityscape, with his handprints and now his footprints right in the center of the city for many runners here to come and see and be inspired by. And you can see just how enthusiastic the people of Thailand are to have him here again. You saw the crowds there at the expo just a few hours ago coming to celebrate him arriving again. So much excitement to have him here, and he told me personally he's so happy to be here because he so enjoys coming to Thailand and being part of what he says is such a special cultural experience of running here, especially here in Bangkok. Yes, indeed. And also at the beginning of this month, on I believe it was in November the 5th, that Tourism Authority of Thailand launched the TVC about the promotion not only for ATMBKK 2025 this year, but also to promote the tourism of Thailand as well. And you can have a look online, especially on YouTube channel. You can type Thailand Tri-League Series or just the name of Amazing Thailand Bangkok Marathon 2025. And apart from that, previously on this video presentation that we have seen Eliud Kipchoge join the RSAT 10K at the Thailand's National Stadium with thousands of runners and also his fans welcoming and also running in the same track. Can you believe that? And also we've seen Bua Khao as well. Well, for your information, Bua Khao Banchamek is a world famous Muay Thai athlete from Thailand who happens to be a big fan of Kipchoge himself as well. And Bua Khao is known for his explosive fighting styles and global achievements as well. And he said on his Instagram day before that he will be joining the ATMBKK this year as well. Yeah, so exciting to have Bua Khao here at the event as well. A legend of Thai sport. I've been following his Muay Thai fighting for many years as somebody who's simultaneously interested in both marathon running and fighting, which is a strange combination, but I've been training here in Muay Thai before when I've come to visit Thailand, and it's amazing to see two legends of the sport side by side here in Bangkok, a sight that you rarely see in many other marathon events. ซึ่งตอนนี้เราถ่ายทอดบรรยากาศให้ผู้ชมได้รับชมกันสดๆนะครับกับการแข่งขัน Amazing Thailand Bangkok Marathon 2025 นะครับซึ่งก็พบกันเป็นประจำทุกปีหรือว่าหลายๆท่านก็จะรู้จักกันในชื่อของวิ่งผ่าเมืองซึ่งปีนี้จัดต่อเนื่องกันเป็นปีที่ 8 แล้วนะครับโดยความร่วมมือจากหลากหลายหน่วยงานภาคส่วนด้วยกันโดยเฉพาะ Amazing Thailand การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็การกีฬาแห่งประเทศไทย Thailand Tri-League Series และในครั้งนี้ก็ต้องบอกว่าเป็น Amazing Thailand Bangkok Marathon 2025 Presented by Toyota นะครับก็เป็นความร่วมมือจากพาร์ทเนอร์หน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนและรวมถึงนักวิ่งจากทั่วโลกนะครับซึ่งก็เรามีจำนวนสถิติให้ทุกท่านได้รับชมก่อนหน้านี้จากปีที่แล้วโดยประมาณก็คือ 33,000 คนนะครับเข้าสู่ตัวเลขในปีนี้ที่ประมาณการนะครับว่าไปถึงที่ประมาณ 40,000 คนใน 4 ระยะทางการแข่งขันด้วยกันประกอบไปด้วยฟูลมาราธอนก็คือ 42.195 นะครับหรือว่า 42K แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีระยะทางฮาล์ฟมาราธอนก็คือ 21K นะครับแล้วก็ยังมี 10K ที่เป็นมินิมาราธอนแล้วก็ยังมีฟันรัน 4.5K ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งตอนนี้เป็นภาพบรรยากาศให้ได้เห็นถึงขบวนเสด็จของต้องบอกว่าวันนี้ถือได้ว่าเป็นอีกหน้าประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งครับที่สมเด็จพระนางเจ้าสุทธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีนะครับซึ่งจะได้ทรงร่วมวิ่งกับEliud Kipchoge ด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งเมื่อสักครู่นี้
เป็นภาพให้ได้เห็นถึงการเตรียมความพร้อมแล้วก็การเตรียมรับขบวนเสด็จของพระองค์ท่านเองที่ตอนนี้เสด็จไปเตรียมความพร้อมที่ใกล้ๆกันกับจุดสตาร์ทที่ MBK Center แล้วครับ Amazing scenes here, the empty streets of Bangkok. Almost impossible to imagine this scene taking place if it were not for this race. Such a busy city here, such an exciting city, and to see the streets emptied out for the runners to take over is really a special thing indeed, and really will only happen once a year when this race takes place. You can see the full course laid out on the map on screen now, going through some of the most famous tourist spots here in Bangkok, listed out for you there. The MBK Center that we just mentioned, one of the biggest shopping malls in Asia, in fact, and one of the most exciting places to come and visit if you're coming here as a tourist. You can buy literally anything in the MBK Center. Really fantastic place for this race to start. And then we go through some of the other really famous locations here in the city. The Victory Monument listed there, the Throne Hall of the Palace, the Rama 8th Bridge, the Golden Mountain Democracy Monument and the Royal Grand Palace. We'll be talking you through all of those famous tourist spots during the course of the next few hours as the runners pass by and explaining their significance in Thailand's history and Bangkok's history, and showing you some of the many wonders that you can come and enjoy if you do come here as a tourist, even if you're not running through the city in the middle of the night. ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้ก็เป็นการปิดถนน 100% สำหรับนักวิ่งจากทั่วโลกนะครับซึ่งในระยะ 42K นะครับเราก็จะเริ่มปล่อยตัวจาก MBK Center ฝั่งพญาไทฝั่งตะวันออกหน้าสยามสแควร์ถึง3ย่านแล้วก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพระรามที่ 4 ถึงแยกอังรีดูนังแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าอังรีดูนังนะครับแล้วก็หลังจากนั้นจะถึงแยกเฉลิมเผ่าแล้วเลี้ยวขวาเข้าถนนพระรามที่ 1 วิ่งฝั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้เห็นตลอดระยะเส้นทางของการวิ่งของนักวิ่งกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าตอนนี้นะครับเราจะได้ไปชมกันก่อนในส่วนของเส้นทางฮาล์ฟมาราธอนครับ And here's the half marathon course, very similar to the full marathon for the first part of the race. You'll see the same famous tourist spots that I mentioned also being visited on this half marathon course. The runners really get a treat on this half marathon as well in terms of seeing the best that Bangkok has to offer. Crucially, after that first section that you'll see in the bottom right of screen, things start to open out a little for the runners, some longer, straighter sections that will enable them to really stretch their legs and kick hard to get a slightly smoother run to the finish line. Always challenging to organise marathons in the middle of big cities and ensure that runners can get the smoothest, fastest times possible, but a lot of effort has gone into making this race course as quick and as enjoyable as possible for these elite level runners. Once those first few bends are out of the way, they can really start to speed up in that middle section of the race with those longer stretches that you can see on screen, particularly leading up to Victory Monument at the 12-kilometer mark. And also in this race of the 21K, we also have been informed that apart from the greatest of all time, Eliud Kipchoge, but also in this distance will be joined by Her Majesty Queen Suthida, who previous year joined the 10K, and this year she'll be joined the 21K. Interesting, and also that we are honored as a Thai that we are looking forward to see the historic moment another year alongside with the greatest of all time of Eliud Kipchoge as well. And this is the start point, and we see the runners, the Thai and international runners are warming up, and it's really important to stretch and also to warm up before you getting into the courts, right, Richard? Yes, quite right, Seagame. Of course, there's still
a good 30 or 40 minutes to go for the runners before the racing begins. So even though it's always tropical really here in Bangkok, it's dipping down to around 19 degrees, 18 degrees. And for many Thai runners especially, that's actually kind of cold. So it is cold. A little, just about chilly here, I'd almost say. Not perhaps for the Europeans who are here, but for any of the Southeast Asian runners who are taking part in the race, this will be quite pleasant when they're running because it'll be much cooler and the humidity's dropped, so it'll enable some much faster times. But during this waiting period before the running starts, you need to make sure you keep your muscles nice and warm because it's easy to get a little bit cold in this last countdown 30 minutes or so before the race begins. So important to find ways to keep warm before the real countdown begins in about 20 minutes time. เมื่อสักครู่นี้นะครับได้เห็นถึงภาพบรรยากาศของการเตรียมความพร้อมกันผมเห็นท่านผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยครับเห็นท่านผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยนะครับ so previously I also spot the governors from Sports Authority of Thailand. Apart from that, the governor of Tourism Authority of Thailand, or TAT, as well, and many executives, the representatives from both governmental and private sectors, and also the runners are warming up. That's right, there's lots of officials involved in making this event possible from various parts of the Thai administration, and actually over the last few days, and this is probably the fourth or fifth time that we've been covering these races, it is very impressive to see just how much integration, how much coordination, collaboration there is amongst all of the different major authorities here in Thailand to make this event possible in the way that we're going to witness. It involves so much effort and coordination. I was actually in the room a couple of days ago when there was an enormous conference call taking place between around 200 different bodies and participants joining this call to try and go through the final plan for tonight's action. And it's amazing to see just how much effort goes into trying to coordinate all these different departments, all these different national services, whether it be the police, whether it be the emergency services for ambulance provision, whether it be transport division for shutting down the roads. So much effort goes into trying to make this event possible, and it's important to recognize that when we see the runners going through the street. This doesn't happen overnight, this event. This takes a huge amount of effort, not least when, of course, you mentioned this unique detail here in Bangkok that we've witnessed for the last couple of years, where indeed Her Majesty the Queen will be taking part in this race, which is something that in most other countries in the world would be unthinkable because it would be very difficult to make that possible. But here in Thailand, as always, where there's a will, there's a way, and when the people come together, anything like this can be possible. And this shot is absolutely stunning. Looking from above the intersection right before the MBK Center. Whoa, the Amazing Thailand Marathon Bangkok, or ATMBKK, is the biggest and most trendy road running race in Thailand and attracts more than, we believe, up to 40,000 runners and over 80,000 spectators across the whole weekend. The race has established itself as the major running event on Thailand's sporting calendar. Yeah, incredible scenes there from the MBK Center. That is indeed the money shot in this countdown to the race starting. I was just walking along that exact walkway about 2 or 3 hours ago, and to see it from a bird's eye view like that is really stunning, because you don't appreciate when you're walking through the busy city center just how amazing this infrastructure is until you see it from that angle. Lots of energy on screen right now. You can see runners from around the world gathering. I'm sure the temperature down at street level there with so many people is probably about 3 or 4 degrees warmer than it is where we're sat here at the finish line, where so far there's not so much of a crowd gathering yet, of course, as we're still waiting for the races to start. But it looks like things are heating up, literally and metaphorically, down at the start line there. Lots of excitement in the minutes before this race begins. And it's also
excited for the Thai people that we can run in this cool, or perhaps like you would consider it's a chilling weather, but for Thai people it's a perfect weather, a perfect condition for running ก็ต้องบอกว่าเป็นอุณหภูมิที่หลายๆท่านก็ใฝ่ฝันที่เราจะเห็นกรุงเทพมหานครได้มีภาพบรรยากาศคือช่วงนี้เราก็จะเห็นว่าผู้คนต่างไปใช้ชีวิตด้านนอกมีไลฟ์สไตล์ไปใช้ชีวิตแล้วก็ช่วงเวลาที่เราจะได้สัมผัสกับอากาศเย็นๆแบบนี้นะครับโดยเฉพาะนักวิ่งเองก็จะมีความตื่นเต้นเป็นพิเศษเพราะว่าจะทำให้การวิ่งปกติเราจะซ้อมกันในสภาพอากาศที่ร้อนชื้นของเมืองไทยทำให้ตอนนี้เนี่ยนะครับเชื่อว่าหลายๆท่านก็ตั้งใจแล้วก็ตั้งเป้า New PB ไว้แล้วว่าอยากจะทำเวลาให้ได้ดีขึ้นเพราะว่าด้วยอากาศที่เป็นใจด้วยการแข่งขันด้วยทัวร์นาเมนต์ด้วยเส้นทางที่ศึกษามาเป็นอย่างดีแล้วก็ได้รับการอำนวยความสะดวกแล้วก็ความร่วมมือจากหลากหลายหน่วยงานภาคส่วนด้วยกันเนี่ยนะครับจะทำให้เป็นอีกหนึ่งเมเจอร์การวิ่งที่เราจะได้นอกเหนือจากเป็นการประชาสัมพันธ์ประเทศไทยไปแล้วด้วยเนี่ยนะครับเรายังจะผลักดันให้เป็น World Capital Marathon อีกหนึ่งสถานที่นะครับที่นักท่องเที่ยวเวลานึกถึงประเทศไทยก็อาจจะนึกถึง Sporting Tournaments หรือว่าการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆอย่างเช่นการแข่งขันวิ่งผ่าเมืองหรือว่า Amazing Thailand Bangkok Marathon ซึ่งตอนนี้จริงๆแล้วเราทักทายผู้ชมของเรานะครับนอกเหนือจากทางช่องทางไทย PBS เหล่านั้นก็ยังมีในส่วนของ YouTube นะครับที่ท่านสามารถเข้าไปรับชมกันได้สดๆแล้วก็ไปแชร์ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจสำหรับนักวิ่งที่ท่านเชียร์ที่ท่านชื่นชอบหรือว่าภาพบรรยากาศที่เราจะตัดสลับกันไปมาแล้วก็ยังจะได้เห็นนะครับผ่านในช่องทางของ Facebook ซึ่งสามารถเข้าไปใน Facebook Official ของ Amazing Thailand Bangkok Marathon ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ That's right, there's plenty of ways to keep in touch with us during this next few hours of broadcast. As Seagame just mentioned there, you can check out the YouTube channels, Thai PBS, also the Thailand Tri-League YouTube channel, both carrying live streams of the race for you to enjoy, and then of course the Facebook pages for the event, the Amazing Thailand Marathon Bangkok, also carrying the live stream broadcast. Plenty of ways for you to tune in, plenty of ways for you to keep in touch. If you have any messages for this broadcast or for myself, for Richard here, you can send those over. Ask us any questions about the event. Tell us who you're cheering for at the event. Tell us your thoughts as you witness the scenes of the race unfolding on your screens. We look forward to interacting as much as possible with people from around the world who are enjoying this race, whether you be here in Thailand or over in Europe, where there's lots of top runners also joining the race. It's fantastic to hear from you. Some lovely scenes here at the start line. You can see just the scale of the event, the number of runners all warming up. An opportunity in this little section down here set aside for runners to do their important leg work just to keep warm, just a little turning circle if you like, almost like when you go to the horse racing and you see the horses going round in circles to get ready for the race. It's the same set up at many of these big race events, and it's important for runners to have a little bit of space like that just to stretch their legs before the running begins. Well, at the moment, right in front of MBK, we've got Kun Em and Kun Sophia. Morning and welcome all of you to the Amazing Thailand Marathon Bangkok 2025 presented by Toyota, the World Capital Marathon Series. ยินดีต้อนรับครับนักวิ่งเข้าสู่ Amazing Thailand Marathon Bangkok 2025 Presented by Toyota นะครับหรือว่าการแข่งวิ่งมาราธอนในเมืองหลวงนะครับครั้งนี้ครั้งที่ 8 แล้วครับประจำปี 2568 นั่นเองครับวันนี้นะคะก็อยู่กับดิฉันโซเฟียมหากนกค่ะและผมครับเอ็มธเนศเหลืองวรชาติกุลนะครับสวัสดีคุณ DJM นะคะสวัสดีครับพี่โซเฟียและเรายังมีอีก2ท่านที่จะสู้กับ DJ Art จะมารวมกับเรานะวันนี้บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่48,000 คนเราจะวิ่งไปด้วยกันนะคะวันนี้เราจะมาปล่อยตรงนี้ในเวลา2 นาฬิกาสำหรับระยะ42และ21
ใช่แล้วครับ ตอนนี้ที่ชมอยู่ที่ไทย PBS นะครับต้องบอกว่าอากาศดีมากๆแล้ววันนี้ไม่ใช่แค่ผม2คนนะครับตื่นเต้นแต่นักวิ่งทุกคนรอวันนี้มา1 ปีเต็มๆ ใช่แล้วค่ะ ที่เราจะได้วิ่งและที่สำคัญเส้นทางสำคัญ พร้อมกับบุคคลสำคัญด้วย แน่นอนนะคะวันนี้บอกเลยว่าพิเศษสุดๆ แล้วก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณยังหาที่สุดไม่ได้นะคะที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะคะได้ส่งเสด็จมาร่วมวิ่งระยะ 21 กิโลพร้อมกับEliud Kipchoge นี่คือ the growth ของวงการวิ่งเลยนะครับ แน่นอนนะคะ as most special today the Queen of Thailand will running 21K together with Eliud Kipchoge. Okay, so gonna be a lot of fun today, and we will finish at Sanam Luang or State Park. เราจะไปจบกันที่สนามหลวงเหมือนเดิม ถูก นะ ต้องแล้วนะครับในระยะ 42 กิโลเมตรหรือว่า full marathon 21 กิโลเมตรก็เช่นเดียวกัน ใช่แล้วนะคะ จุดที่เราปล่อยตัวอยู่ที่หน้า MBK Center นะครับ ค่ะ วันนี้เราปิดการจราจร 100% ปิดจราจร 100% 100% closure of the traffic อ้าว ข้างหลังขอเสียงฮัลโหลหน่อยแล้ว ตอนนี้เราถ่ายทอดสดอยู่นะคะนี่ นี่คือฝั่งของมาราธอนมาราธอนชูมือขวาหน่อยแล้ว เอ๊ะ ครับมาราธอนชูมือขวาหน่อยแล้ว ครับเย้ฟิล์ม2อยู่ฝั่งนู้นนะคะ ใช่ ตอนนี้เราบอกเลยว่าวันนี้แน่นอนนะคะการวิ่งในเมืองหลวงหรือ World Capital Marathon Series ของเรานะคะสนุกแน่นอนงานดีๆอย่างนี้นะต้องบอกเลยว่าเราเกิดขึ้นมานะขอขอบคุณนะคะ แน่นอนนะครับลำดับแรกครับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับ Thank you so much to Ministry of Tourism and Sports การกีฬาแห่งประเทศไทยครับ Sport of Thailand การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย Tourism Authority of Thailand กรุงเทพมหานคร Bangkok Metropolitan กองบัญชาการตำรวจนครบาลครับ Metropolitan Police Bureau สมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ The Association of Sport Authority under the Royal Patronage บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดครับ Toyota Motors Thailand มาม่า Mama Instant Noodles ไนกี้ไทยแลนด์ Nike Thailand เครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์ครับ Sponsor Electrolyte Drink บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชน Bolo Securities บริษัท Eagle Sport International จำกัด Eagle Sport International บริษัท CRC Sport จำกัดหรือ CRC Super Sport Sport นะ Super Sport ใช่แล้วครับ และน้ำมันมวยครับ น้ำมันมวย Oilments บริษัท MBK Hotel and Tourism จำกัดครับ MBK Hotel and Tourism and of course MBK Center และบริษัท MBK จำกัดมหาชน MBK Public Company Limited บริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชน Express BTS and MRT บริษัทสยาม Alliance Management จำกัด Siam Alliance Management Company Limited Thailand Tri League and of course Thailand Tri-League Coffee Pound Coffee Pound และ Super Sport ครับ and of course Super Sport ใช่แล้ว และแน่นอนต้องขอบคุณนะผู้จัดมือดีในจักรวาลนี้อย่าง Thailand Tri-League นะ โอ้โห ทำได้ขนาดนี้ต้องบอกว่าขอบคุณอย่างมากๆนะคะ ครับ แล้วเราก็จะมาสนุกด้วยกันตอนนี้บอกเลยว่าบรรยากาศที่นี่คึกคักและอบอุ่นมากนะคะ อากาศเป็นใจแล้ววันนี้ทุกคนเนี่ยพร้อมกันใส่ชุดของ Amazing Thailand Marathon Bangkok ใช่แล้วนะคะ แทบจะทุกคนนะครับ ใช่แล้วอ่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูกันน้องแอม โอ้โห อ่า นะ ต้องบอกเลยว่าวันนี้นะคะ ดูสิคะว่าทุกคนมากันแบบมากมายนะคะ 48,000 คน รวมทุกระยะแล้วเรามีทั้งหมดระยะ 42K 21K ครับ 10K และน้องน้อยของเรา 4.5K เรียกได้ว่าเป็นระยะฟันรันนั่นเองนะครับ คือต้อง ใช่ บอกว่าปีที่แล้วเนี่ย ค่ะ เรามีนักวิ่งอยู่ประมาณ ค่ะ 33,000 ปักหมุดไว้ประมาณนี้แต่ไม่น่าเชื่อปีนี้เท่าไหร่นะครับพี่เฟีย 48,000 คน มากกว่าเดิมหลักหมื่นนะฮะ ใช่ นี่คือ แล้ว ความยิ่งใหญ่และความพัฒนาของผู้จัด และแน่นอนทุกภาคส่วนที่ร่วมกันสนับสนุนด้วย แล้วปีหน้านะคะไม่แน่เราอาจจะได้เป็น World Major ด้วย ว้าว นะคะก็ลองมาตามกันนะบอกเลยว่า we are so proud to be Thailand because today we are Amazing Thailand Marathon Bangkok the capital marathon maybe next year we're going to be a major as well by World Athletic Association ต้องขอบคุณมากๆนะครับอย่างที่บอกครับว่าวันนี้กว่า 47,000 เนี่ยไม่ใช่แค่คนไทย ค่ะ เพราะนี่คือการวิ่งระดับโลก ค่ะ วิ่งระดับชาติ มีนักวิ่งนะครับมาวิ่งอยู่ใน ค่ะ รายการนี้เนี่ย 47,000 และมีกว่า 86 ประเทศ wow 86 nationalities อ่า hello everyone I think from United States, from United Kingdom, from Australia, from New Zealand, from India, from Japan, from China. All the world. Yeah, all around the world. Welcome all people from around the world to Amazing Thailand Marathon Bangkok 2025 presented by Toyota. เย้อ่ะนะค เอา รับ ละค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ เรา ทุ จะ ก มี คน
Wow, exciting scenes down at the start line there with Sophia and the crew, of course. We were always looking forward to going and finding out what's happening down on the ground, but here from the bird's eye view you can just see the scale of the start line as it begins to build, with just now about 25 minutes to go until it's really time to get the party started. But excitement, as you could see already down at the start line, as the pacers for different speeds of the marathon start to get into position. You can see these runners here with the flags attached to their backs. They're so important in these big public events for helping people to run their best race and try and get their best ever times. So the times sticking out of their backpacks there are basically the times that those pacers will try and stick to in terms of their own strategy for the race. And if you're a member of the public running for your first or maybe even your 10th marathon, but you're trying to improve your time, it's a very smart move to try and stick as close as you can to one of those pacers for as long as you can, and they'll help you try and run a strategically perfect race by not going too fast too quickly, not going too slow either at different parts of the race, and try and hit the times that they've got on their flags. It's a tough job being a pacer. I've done it myself. It looks easy if you're running a slower time than you're used to running, but actually to try and make that consistent and to try and keep everybody with you who's trying to run that time is not easy, especially when there's thousands and thousands of people on the race course. So always a big shout out to the pacers, who are often volunteers and they're running races that will still be tiring for them to race even if they're not running at their fastest. So thanks so much to them, and we'll do our best to cheer them on as we watch the race unfold, because they're working hard to give everybody the best time they can have here at the Amazing Thailand Marathon Bangkok. จะเห็นว่านักวิ่งก็เตรียมความพร้อมในช่วงเวลานี้นะครับทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศที่ต้องบอกว่าแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาเช้าตรู่มากๆก็คือตอนนี้นะครับเป็นเวลา 1:37 นาทีนักวิ่งทุกท่านก็เตรียมความพร้อมแล้วก็ยังมีรอยยิ้มแล้วก็มีความพร้อมที่จะเข้าสู่การแข่งขันเมื่อที่เราทำการปล่อยตัวกันจากบริเวณด้านหน้าศูนย์การค้า MBK นะครับซึ่งระยะทาง 42K นั้นนะครับหรือว่าฟูลมาราธอนนะฮะก็จะเริ่มต้นปล่อยตัวตั้งแต่ในช่วงเวลา 2:00 นะครับแล้วก็เวลา cut off time ก็คือ7 ชั่วโมงหลังจากเวลาปล่อยตัว 2:00 นะครับ It's great to see so many messages coming on our different channels already from our fans both in Thailand and around the world, looking forward to seeing their friends or their loved ones taking part in the race. I'll just do a quick shout out to one of our overseas watchers, Sharon, who's in Northern Ireland, I believe. Her daughter Hannah is going to be racing in the full marathon. She's a music teacher here in Bangkok. All the very best to her. It's fantastic to have runners from around the world taking part in the race. As we look now on screen at the start lists for the elite level runners, we just saw the men on screen a moment ago. I'll just run you through some of the top names in the female race here. We have Eunice Muchiri of Kenya and Charlene Koech also of Kenya, who are likely to be the front runners early on in the race. But there's also some significant talent in the running this year from China we didn't really have in the race last year, so I'm very excited to see them taking part this time. You see there Yao Yuzhou of China and also Ni Zhiyan, number 6 on that list, along with their compatriot Wu Ling. It's great to have some of the top Chinese names, especially in the women's division here this year, challenging for the podium, really to mix up the competition, so it won't necessarily be an easy ride for some of these top East African runners, the Kenyans, the Ethiopians, who have dominated this race in previous years. You can see there another Chinese runner on the start list in the top 10 for the half marathon distance. We can see, of course, number 1 there, Eliud Kipchoge, the legend that he is. He probably won't be competing for the top spot in this year's race because, of course, he'll be running alongside Her Majesty the Queen and likely Bokor, the famous Muay Thai fighter. So probably won't see Eliud racing to the finish, but we may well see a couple of his compatriots. You can see there Razini Lematiki of Kenya, along with Amon Kiptu and Vincent Kiprotich, both of which will be
fighting to try and take Razini off the top spot. Razini probably the favourite in terms of his qualifying times. And there you can see also the start lists for the half marathon distance. A mixture there of Kenyan, Ethiopian, Chinese runners. And of course, always we'll try and shout out to some of the local Thai runners in the race as well. You can see Pianuch Sukchat, who we've commentated on a few times before racing here in Bangkok, and Soraya Said, also of Thailand, in those top 10 ranked female runners in the half marathon distance. It'll be great to try and look out for them and all of their Thai compatriots as they try and get some podium spots in the races tonight as well. Great to see so many of Thailand's top runners also here competing in the races tonight. นี่คืองานวิ่งถนนที่ยิ่งใหญ่และทันสมัยที่สุดในประเทศไทยนะครับที่ดึงดูดนักวิ่งมากกว่า 40,000 คนและผู้ชมกว่า 80,000 คนนะครับโดยประมาณการจากสถิติที่เราได้เห็นจากตัวเลขที่เพิ่มขึ้นทุกๆปีนะครับและปีนี้เป็นปีที่ 8 กับวิ่งผ่าเมืองหรือ Amazing Thailand Marathon Bangkok ซึ่งตอนนี้ทั้ง2ฝั่งถนนด้านหน้าศูนย์การค้า MBK ก็เตรียมความพร้อมในการปล่อยตัวซึ่งเราจะทำการปล่อยตัวเป็นบล็อกนะครับเราได้เห็นรายชื่อของนักวิ่งซึ่งเป็นนักวิ่งชั้นนำที่อยู่ในลิสต์มาจากประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับก็จะเห็นได้ว่าก็จะมีธงจากแอฟริกาแล้วก็มีกลุ่มประเทศเอเชียและรวมถึงนักวิ่งชาวไทยด้วยนะครับเมื่อสักครู่นี้ในส่วนของระยะทาง 21K นั้นผมเห็นมีรายชื่อแรกเลยก็คือ The Greatest of All Time Eliud Kipchoge แล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีในส่วนของบัวขาวบัญชาเมฆนะครับที่ก่อนหน้านี้เราได้เห็นในวิดีโอ Presentation ของการแข่งขันในครั้งนี้แล้วก็ผมได้ติดตามโซเชียลมีเดียของคุณบัวขาวเองก็ตื่นเต้นมากแล้วก็ตัวนักกีฬาก็คือคุณบัวขาวเองก็ยังเป็นแฟนของ Eliud Kipchoge แล้วก็ทางวิ่งในระยะทางเดียวกันนะครับซึ่งเดี๋ยวจะมาดูกันว่าเวลาจะเป็นอย่างไรกันบ้างแต่ว่าทั้งนี้ในส่วนของความพิเศษแล้วก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของการวิ่งระยะทางฮาล์ฟมาราธอนก็คือ 21K นี้นะครับสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีก็จะส่งร่วมวิ่งในระยะทางนี้ด้วยนะครับในปีที่แล้วพระองค์ท่านก็ส่งวิ่งในระยะทาง10 กิโลเมตรนะครับหรือว่า 10K กันไปแต่ว่าปีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปรอดูภาพบรรยากาศแล้วก็เป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ที่เราจะได้เห็นนะครับตอนนี้เตรียมความพร้อมกันบริเวณด้านหน้าศูนย์การค้า MBK นะครับคุณแอนทองประสมครับ and that she is the Thai famous actress alongside with the Governor of Tourism Authority of Thailand Miss ถาปณีเกียรติไพบูลย์and คุณแอนทองประสมนะครับคุณแอนเองก็เป็นนักวิ่งที่ต้องบอกว่าจริงจังมากๆเลยทีเดียวนอกเหนือจากอาชีพการแสดงเธอก็รักการออกกำลังกายแล้วก็หันมาออกกำลังกายจริงจังในหลากหลายรูปแบบหนึ่งในนั้นก็คือการวิ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามในช่องทางโซเชียลแพลตฟอร์มของเธอก็จะมีภาพที่เป็นการส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับนักวิ่งให้กับผู้ติดตามของเธอได้ออกมาวิ่งและได้ออกมาออกกำลังกายกันมากยิ่งขึ้นนะครับ and we can see that not only the runners but also the Thai celebrities and actors and actresses also are really excited because I followed many of them on Instagram on social platform and then they just keep uploading their beep numbers and also the distance that they will be joined and also the personal best the expecting of time that they would perhaps like to achieve for joining many distances especially the 21K and also the 10K as well. Yeah, so fantastic to see so many people engaged with this event, whether they be from the celebrity world or the public world or even the royal world, in fact, here in Thailand. It's incredible just how much this event is capturing so much of society. And it's funny there just seeing your celebrity friend try and figure out which of the pacers that she wants to try and make friends with, because she, of course, just like all of the runners, will be trying to
run her best time tonight, I'm sure, and if she can work out which of those paces is the one she needs to stick to, it'll help her a lot, as I mentioned earlier on. So important to go through all of those processes before you start the race and work out who you need to run alongside and which group you need to stick to, because it's very much a communal effort when you do these big public marathons. You'll often be running alongside the same group for at least an hour perhaps in the middle of the race, and you'll make lots of friends along the way. So great to see that kind of camaraderie and spirit here at the start line. So many people coming together to make this event the spectacle that you can see on your screen, with the streets of Bangkok taken over by runners. And this is so much in the spirit of what Eliud Kipchoge is so passionate about seeing. When I've spoken to him in the last couple of days, the reason he loves coming here in Bangkok is to see exactly what we're showing on screen right now. It's to see the world becoming, as he says, a running world, where people from different backgrounds and cultures all come together with the same shared passion and set aside any differences that may exist in other parts of their lives or in society, and just come and enjoy running together. And there's no better spectacle than the Amazing Thailand Marathon Bangkok for showing that in action, with a city that, as we both know, SeaGame is just so hectic and busy in a fun way during the daytime and often during the nighttime as well. Just for this brief period of 5 or 6 hours, completely closed down. And there's the man in charge of the city, the mayor himself, overseeing what will be a highly unusual spectacle once a year for him to witness, that he's very much part of making possible, where the whole city stops for the runners to enjoy. And then we see Kun Sophia is interviewing the race director คุณกอบเกียรติแสงวันนี้ นะครับทุกท่านจะทยอยเปิดแล้วก็จับเวลาหลังจากที่ผ่านซุ้มสตาร์ทงั้นขอพิธีกรข้างบนไปอยู่ข้างบนเลยนะครับ Alright, we have 15 minutes away for the start. We will start at 2:05 a.m. for the men elite, and followed by women elite at 2:08. And after that, every 2 minutes for each blocks, okay? Your time will count after you passing the archway. The time will count when you passing the archway. So every 2 minutes of each block, we will starting by men elite at 2:05 a.m. followed by female elite 2:08 a.m. Right. And that we see Kun Sophie is interviewing also the race director. Apart from that, previously I saw the governor of Bangkok as well, Mr. Chhatchhat. เมื่อสักครู่นี้เห็นอาจารย์ชัดชาติท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครด้วยนะครับกำลังเตรียมความพร้อมแล้วก็ยืดเส้นยืดสายก่อนที่จะลงทำการแข่งขัน So I'm wondering which distance, you have any idea of the governor of Bangkok, like in which distance that he will be joined or we will be racing? I think he's also doing the half marathon. It's the most popular distance this year, with both Eliud and the Queen taking part, and of course Bukau as well, the most famous Muay Thai fighter, also running. I mean, who wouldn't want to run that race? I'd love to run alongside those three people if I had the chance this year. So the only challenge, I think, might be that if Her Majesty decides to run the full marathon next year, then it'll force all of these celebrities and governors and officials to also run the full marathon distance. So everybody will try and keep up. So she might be leading the way here, and she's also inspiring so many people across Thailand to come and take part in this event. But I can see that if she continues to step up each year, it could cause a few people to have to do some extra training laps as they build up to 2026's edition of this race. One runner who just walked straight across the screen there in the very stylish green and black shirt I'd like to just make a shout out to is one of the top Thai runners in the race today, Nathawat Inum, who just walked straight across the screen a moment ago. He'll be representing Thailand, one of the fastest runners here in Thailand, and it'll be exciting to see him in action again. We've been commentating on him a few times over the last couple of years. He and his twin brother, Nathawut, are two of the top rising stars in the Thai running scene. I was just having breakfast with Nathawat this morning. He was looking very relaxed ahead of his next big challenge in just about 20 minutes' time. But it'll be great to see them in action, inspiring so many Thai youngsters, I'm sure, to come and take part in this event in the future. So we'll do our best to try and, as I say, shout out to the top Thai talent on the streets of Bangkok tonight
You can see there the organized waves of the start line with these little fenced off areas in between each wave. This is an important part of organizing marathons on this scale, to try and ensure that the fastest runners get to run at their fastest pace without being blocked by some of the slower runners, and then also it enables the slower runners to enjoy running at their own pace without being overtaken by stampedes of faster runners behind them. So it's a very careful exercise to try and make this race as smooth and enjoyable as possible for runners of all different levels. And you can see here the little partitions between sections of the start line, which tries to make that possible. All the runners before they enter will have to submit their best times over the last few years, and that helps the organisers to work out which section of the start line they should be allocated before the race begins. It's a very important part of race safety, race protocol, and of course trying to ensure that people have the most fun they can have during this race, as I say, by being able to run at their own pace. And we also previously saw a tuk-tuk, a three-wheeled motorized taxi commonly found in Thailand. It is known for its open-air design and a distinctive engine sound. Well, tuk-tuk are popular with tourists for short drives or when they travel around, especially in Bangkok. It offers a fun and iconic way to experience a local Thai transportation. Yeah, this might be the only marathon race I've ever seen where there's tuk-tuks leading the race, but of course one of so many really cute details here in Bangkok that make this race so special. ก็จะเห็นได้ว่าเราก็จะมีการสอดแทรกเป็นไอคอนิกไซน์นะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยนอกเหนือจากสถานที่ที่สวยงามที่ทุกท่านกำลังจะได้รับชมกันต่อจากนี้แล้วนั้นนะก็จะเห็นได้ว่าก็จะมีซอฟต์พาวเวอร์หลายๆอย่างครับสัญลักษณ์ของประเทศไทยผ่านไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายชุดของนักวิ่งเองสถานที่ที่เรากำลังจะได้เห็นแล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีเป็นสัญลักษณ์ที่พอมองเห็นปุ๊บคนทั่วโลกก็จะรู้เลยว่านี่คือประเทศไทยยานพาหนะในการเดินทางของประเทศไทยนั่นก็คือตุ๊กๆนะครับเมื่อสักครู่นี้ได้เห็นตุ๊กๆเป็นอีกหนึ่งพาหนะที่จะได้นำนักวิ่งนะครับออกตัวไปจากจุดสตาร์ทที่ด้านหน้าศูนย์การค้า MBK นะครับแล้วก็ในปีนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับที่เราได้ทำการผลักดันให้การแข่งขันวิ่งผาเมืองหรือว่า ATMBKK นั้นนะครับได้มีมาตรฐานที่สูงขึ้นนะครับนอกเหนือจากเป็น International Tournament ที่มีนักวิ่งที่เราจะเห็นได้จากหน้าจอตอนนี้ก็คือหลากหลายเลยจากหลากหลายประเทศจากหลากหลายทวีปนะครับมาร่วมการแข่งขันแล้วก็ยังต้องขอบคุณ World Athletics นะครับคือองค์กรกีฬาระดับนานาชาติที่ทำหน้าที่กำกับดูแลและพัฒนากีฬากรีฑาทั่วโลกนะครับซึ่งองค์กรนี้ก็จะมีหน้าที่หลักในการกำหนดมาตรฐานการแข่งขันกรีฑาในระดับสากลเช่นการจัดระบบการแข่งขันการรับรองสถิติโลกการควบคุมกติกามาตรฐานสนามและอุปกรณ์รวมถึงการจัดอันดับนักกีฬาอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ Just 6 or 7 minutes to go now before the start of the race. As you can see underneath that start banner, some of the elite level half and full marathon runners preparing to take on the streets of Bangkok. So exciting to see some of these top athletes here in the city. On the right of screen there, Eliud Kipchoge of Kenya in the luminous yellow vest. He was at the press conference that we were hosting just a few hours ago. Two of the top Chinese runners there, Zhang and Liu. And welcoming runners from around the world, of course, to the start line of this incredible race. The Amazing Thailand Marathon Bangkok. One of the top Japanese runners there, Tanemura-san, also
hoping to vie for the podium. There's a handful of top Japanese talent here this year, and they've proven themselves in Thailand over recent years. Back in July in Pattaya at the Amazing Thailand Pattaya Marathon that we were also commentating on, we saw some standout performances from Japanese runners there. I've no doubt we might see the same thing happen again today if they can somehow fend off the competition from their East African rivals, and also the strong representation from China. It was Haruna Takano, if I remember correctly, who won the female full marathon race back in Pattaya in July, and many of her teammates will be here today in Bangkok. Both the full and the half marathons will start at 2 a.m. local time in exactly 5 minutes from now. They'll follow the same course initially before the two races start to diverge, and we'll be following initially the half marathon race, which of course will be running at a slightly higher tempo than the full marathon race. And then we'll keep you informed on the full marathon progress, but as I say, we'll focus mostly on the half marathon for the first chunk of the race. One of the top Japanese runners there just on screen with the amazing hair that you saw flying up around his head. He's certainly a character, one of the most colourful characters who we'll be following over the next hour or so in the half marathon distance. So really excited to see just the pace that this half marathon kicks off at, since it's unusual to be able to see a half marathon run through the middle of the night in a city like Bangkok. โดยประมาณเหลือเวลาอีกไม่ถึง4นาทีนะครับ3นาทีกว่าๆด้วยกันที่เราจะได้เห็นการปล่อยตัวนักวิ่งทั้ง2ระยะนะครับซึ่งในวันนี้จากบริเวณด้านหน้าศูนย์การค้า MBK นะครับหรือว่ามาบุญคลองเราได้ทำการปิดถนน 100% เพื่อให้นักวิ่งทั้ง2ระยะได้ทำการปล่อยตัวโดยที่จะปล่อยตัวกันเป็นบล็อกนะครับก็คือเป็นเวฟซึ่งตอนนี้โอ้โหต้องบอกว่าพลังเหลือล้นเลยทีเดียวแล้วนักวิ่งผมมั่นใจว่าจากจุดนั้นก็คงจะตื่นเต้นมากๆนะครับที่จะได้ทำการปล่อยตัวจากจุดสตาร์ทเพื่อที่จะทำการวิ่งทั้ง2ระยะก็จะเป็นอีกหนึ่งภาพประวัติศาสตร์ที่เราจะได้รับชมไปพร้อมๆกันนะครับโอ้โหจำนวนนักวิ่งนั้นมหาศาลเหลือเกินครับแต่ว่าทางนี้เนี่ยเราได้เตรียมความพร้อมเพื่อการจัดการและการปล่อยตัวเพื่อที่จะให้นักวิ่งได้ทำการแข่งขันได้อย่างสมูทที่สุดนะครับหรือว่าราบรื่นที่สุดตลอดระยะทางการแข่งขันซึ่งทั้ง2ระยะก็คือ42และก็21นะครับที่เราเห็นนักวิ่งโดยเฉพาะถ้าเป็นนักวิ่ง Elite Runners หรือว่านักวิ่งที่มีผลการแข่งขันผลงานในระดับนานาชาติเนี่ยนะฮะ so we've got the leading elite runners captured and spotted previously on the screen. Apart from that, we see wow a big amount number of the runners. All right, here we go in less than 2 minutes. Yeah, a real mixture of talent on screen in the last few moments. We saw Lewis Chalk of the UK, Team GB, effectively. He's representing, of course, by being here all the way from the UK, welcoming many of the top European runners. You can see Natawat Inum there in the stylish black and yellow vest on the right of screen. As I mentioned earlier, one of Thailand's top talent in the race this evening. They're both in the full marathon distance, Lewis and Natawat. We're looking now at the lineup there for the full marathon distance. You can just see behind Natawat Unum in the blue vest, a famous face here in Bangkok that both Seagame and I are very familiar with commentating on. That was Tariku Abdi of Ethiopia in the blue vest. He was, of course, the winner of this exact race last year.
He was a very strong runner all the way through the race last year. This time around, I think he's going to face a much stiffer challenge with some top-level runners, particularly from Kenya and China, coming along to race this year who were not here last time. So all the very best to Tariq Abdi. It's always a pleasure watching him race here in Thailand, but I suspect he'll have a challenge on his hands. But Sea Game, here's a very special guest that we have to spend some time explaining to our international viewers just how significant it is that she's here today. We're excited to see Her Majesty the Queen Suthida ข้าพเจ้าร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะกรรมการอำนวยการจัดการแข่งขันวิ่งมาราธอนส่งเสริมการท่องเที่ยว remarkable and historic moment for Thai Amazing Thailand Marathon Bangkok ครั้งที่ 8 ประจำปี 2568 Amazing Thailand Marathon Bangkok 2025 ผู้เข้าร่วมการแข่งขันตลอดจนถึงผู้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอยู่ณที่นี้รู้สึกซาบซึ้งและมีความปิติยินดีเป็นล้นพ้นที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทเสด็จพระราชดำเนินมาทรงร่วมการแข่งขันในวันนี้นับเป็นสิริมงคลอย่างหาที่สุดมิได้บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วข้าพเจ้าขอพระราชทานพระราชานุญาตกราบบังคมทูลเชิญใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงกดแตรปล่อยตัวนักวิ่งและขอพระราชทานกราบบังคมทูลเชิญใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงร่วมวิ่งเพื่อเป็นเกียรติและสิริมงคลแก่ผู้ที่มาเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอยู่ณที่นี้ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม declare the purposes of organizing this event by the Deputy Prime Minister of Thailand. And right now the Queen, Her Majesty the Queen Suthida, is about to give the signal by pressing the horn for the start time of the elite runners to go first. And we can spot Eliud Kipchoge as well, standing next to her. That's right, we have the greatest runner of all time in the marathon distance, and of course Her Majesty the Queen Suthida just about to launch this race into action, and here we go, a fantastic opportunity to witness the streets of Bangkok coming alive yet again for the Amazing Thailand Marathon Bangkok, as we see the elite level runners in the men's division in the half marathon distance flying out of the starting gate, running in the group that they are setting off in, at least I think for the next 10 or 15 minutes or so before that group will inevitably splinter out into a smaller faction who will immediately start attacking this race course. Fantastic to see the Queen and Eliud Kipchoge, two faces that you would never ever see in so many events around the world. Her Majesty the Queen and the greatest marathon runner of all time launching these races into action. What an amazing spectacle. And of course to see Her Majesty not just launching this race into action, but as you could see there, she's all dressed in her running gear to take on this course herself. Really a unique spectacle that I've never seen in any other race I've either taken part in or commentated on, to see an official of such high rank and importance in the national consciousness not just set a race in action, but indeed take part herself just moments later. As we see the female elites starting off just behind the men. This is also an important opportunity for the female runners to have some space on the race course of their own, so they can run at their own pace. This is all part of the strategy of the race to ensure that the runners can run their best possible times in the best possible way. So great to have both of these races just slightly separated so we can get great screen time for both the ladies and the men. ได้ทำการปล่อยตัวไปเป็นที่เรียบร้อยครับและเริ่มต้นการแข่งขันอย่างเป็นทางการครับ Amazing Thailand Marathon Bangkok 2025 Presented by Toyota นะครับสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพระบรมราชินีได้ทรงทำการให้สัญญาณแตรเพื่อทำการปล่อยตัวนักวิ่ง
จากทั้งประเทศไทยและจากนานาชาตินะครับและตอนนี้เราก็กำลังจะทำการปล่อยตัวนักวิ่งสำหรับกลุ่มต่อไปซึ่งพระองค์ท่านเองนะครับก็จะทำการร่วมวิ่งในระยะทางฮาล์ฟมาราธอนก็คือ 21K ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ So much excitement there as we see the full marathon kickoff just behind those elite runners from the half. And we've got runners now from both distances all setting off together. Applauded here by Queen Sathitha and Eliud Kipchoge standing by at the start line shortly before they begin their own adventure into the night here in Bangkok. But look at these scenes, always fills me with so much excitement and energy watching marathons kick off, but especially here in Bangkok with these streets all shut down. We've got 8 lanes of highway, count them, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 lanes of traffic all being closed down in order for this race to take place as it is in the middle of the night here in Bangkok. And it's really great that so much of the road has been set aside. I was talking to Quinn Tom, the race director, earlier today, and they've really expanded the amount of space that the start of the race has this year in order to make it more comfortable for the runners and to give them more space to run on the road. And it's really being seen to be beneficial, as you can see the runners having an unusually easy time actually at the start of a race. Often it's a bit more crowded and hectic. It's nice to see people having the space to enjoy themselves and run at their own pace. Applauded there by the Queen and by Eliud Kipchoge. And on the right of screen there you've got the front runners in the half marathon distance already setting an electric pace. On screen there is Yang Xin of China, one of the top Chinese runners in the race, setting the pace ahead of his Chinese compatriot there. Do Xibaole, also of China, in the white, green and black vest. Just behind them, one of the other top international runners of Turkey. That's Ahmed Alkanoglu, who we saw at the press conference just a few hours ago and welcomed to the event. 3 top international runners here setting the pace in the half marathon distance. เมื่อสักครู่นี้เราก็เห็นในกลุ่มผู้นำนะครับที่เป็นนักวิ่งจากประเทศจีนแล้วก็จากหลากหลายประเทศโดยเฉพาะปีนี้เนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าได้รับความสนใจจากนักวิ่งชาวจีนมากยิ่งขึ้นกว่าปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็รวมถึงหลายๆประเทศในเอเชียและจากหลายทวีปด้วยนะครับก็เห็นพระองค์ท่านได้ส่งให้กำลังใจแล้วก็ส่งปรบมือร่วมกันกับคิปโชเก้ให้นักวิ่งจากจุดปล่อยตัวนี่ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์แล้วก็สำหรับนักวิ่งเองนั้นนะครับก็เป็นเกียรติอย่างสูงสุดเลยทีเดียวถ้าเป็นชาวไทยเราคงจะเข้าใจแล้วก็มั่นใจว่าหลายๆท่านก็คงจะมีกำลังใจเปี่ยมล้นในการที่จะวิ่งตลอดเส้นทางให้มีความสุขแล้วก็ให้ได้อีกหนึ่งประสบการณ์ที่มีค่าเหลือเกินครับที่เราได้เห็นการปรากฏพระวรกายของสมเด็จพระนางเจ้าสุทธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีจริงๆแล้วก็คือจะได้วิ่งในเส้นทางเดียวกันกับพระองค์ท่านด้วยและก็กับอิลิดคิปโชเก้ด้วยนะครับเราจะหาช่วงเวลาที่พิเศษขนาดนี้ได้แค่ปีละครั้งเท่านั้นนะครับก็คือในช่วงของการแข่งขันปกติแล้วก็จะอยู่ประมาณช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนหรือว่าถึงต้นเดือนธันวาคมที่เราจะได้ต้อนรับนักวิ่งจากทั่วโลกแล้วก็อยู่ในบรรยากาศที่ดีขนาดนี้อากาศก็ดี I'm mentioning the weather is nice and the perfect condition for the Thai runners to run at this time and it's approximately about 20 Celsius degree. Yes, great running conditions, that's for sure. You can see on the left of screen here the front runners in the men's half marathon distance. That's Ahmed Alkanoglu of Turkey setting the pace in the orange vest and the glasses there. Right behind him, one of the top Chinese runners, Do Xibaole, keeping pace
as we see the mass start for the rest of the full and half marathon participants, all being started off in waves. You can see here, just to understand the way this works, you see here the 5 hour and the 5 hour 15 pacers lining up at the start line. That's because they're obviously slightly slower pace of runner, and that's why those runners start just that little bit behind the elite level runners, just to make sure everybody has space to run at their own pace. A standard way of managing these races, but as this race here in Bangkok continues to grow in scale, it's really important that the race organisers make sure everybody stays safe and happy in this race. On the left of screen here, the front of the women's half marathon distance, in the blue vest and blue shorts there, Xiong Binbin of China, a runner I've commentated on many times, both in road races and in mountain trail races. In fact, she's a really talented athlete who competes across trail racing and road racing, and she's setting the pace there in the women's distance. So we've seen both in the men and the women some immediate attacks, if you like, from the Chinese runners. That's often to be expected these days. The Chinese runners, whenever they travel overseas, really like to lay down the pace at the front. They're never intimidated by the competition around them. Even here in Bangkok, with so much talent from Asia and from East Africa, the Chinese runners making sure that they set the pace. So great to see some top-level competition internationally here at the events today, and it's harder than ever, I would say, even from my various commentating experiences over the years here, to pick the winner in these races, because with this level of competition here in Thailand, is so exciting to really not be quite sure who's going to end up on top. But we're now already 10 minutes or so into the race, and you can see on the men's side people starting to get a little bit impatient with sitting back. You can see Gustavo Souza here in the front of the screen in the men's race in the orange vest and the cap there of Brazil, really kicking ahead and stretching the pace. And great to see in this first section. I can tell you the 1, 2, 3, 4, 5 in the men's division are representing 5 different countries. I've got Brazil, I've got Turkey, I've got China, I've got Japan on screen. Fantastic to see such international competition here in Bangkok this year. And let's see if the podium ends up being as varied as we're seeing on screen right now, when we consider that in previous years the races here in Thailand and indeed in East Asia have often been dominated by African runners. Of course, they're setting the world alight with their electric speeds these days, the Kenyan and Ethiopian runners, but increasing talent here in Asia from Chinese, Japanese runners. And as this race continues to grow in popularity and significance for elite level athletes, inevitably there's more and more runners from around the world coming to take part. And there on the left of screen you can see in the women's race, as I mentioned, Xiong Binbin in the sky blue vest and shorts, still setting the pace in the female race. So exciting to see this international spread. Back at the start line, those 5 hour and 5:15 targeting runners getting ready for their race. But as I mentioned there, Gustavo Souza of Brazil in the black cap and orange vest leading the pack, and you can just see the Turkish and Chinese runners right behind him. I'm sure he won't be allowed to sit pretty at the start of the race for too long. And just behind them in the orange vest, Nanoguta Kebede of Ethiopia, currently in 4th place. And incredible to think that there's only one African runner in the top 5 at the moment in the men's division, but will that last? We'll see. But on screen now, back at the start line, some of the most famous runners in Thailand, if you like. Of course, Her Majesty the Queen, Eliud Kipchoge, and just behind him, behind his right shoulder, the former ambassador from the United States to Thailand, Robert Godek. He's been a long-time supporter of these running events here in Thailand. He takes part whenever he can in these races. He himself will be running in the half marathon race, and we've seen him take part before, both here in Bangkok and earlier this year in July in Pattaya, where we were commentating also for the Amazing Thailand Pattaya Marathon. He was there as well, running through the streets of Pattaya. So fantastic to see him. He won't mind me saying that he's 69 years of age, Bob Godek, and amazing to see him taking on the half marathon with a big smile on his face just behind Eliud Kipchoge there. เอาละครับและในช่วงเวลานี้เราได้เห็นถึงเส้นทางของระยะทาง 21K นะครับพร้อมกันกับ
หน้าจอฝั่งด้านขวานั้นนะครับสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพระบรมราชินีนะครับอิลิด คิปโชเก้และเราได้เห็นท่านเอกอัครราชทูตโรเบิร์ตโกเด็กนะครับซึ่งก็เป็นท่านเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยนะครับที่ก็เป็นนักวิ่งเองด้วยแล้วก็ในปีนี้ก็จะร่วมการแข่งขันในระยะทาง 21.1 กิโลเมตรนะครับหรือว่าฮาล์ฟมาราธอนด้วยเช่นเดียวกันก็จะเป็นภาพบรรยากาศที่เป็นอีกช่วงเวลาพิเศษที่ตอนนี้พระองค์ท่านก็เตรียมความพร้อมแต่ว่ายังปล่อยตัวไปแล้วครับ And off they go. What an amazing scene to see Her Majesty the Queen alongside the greatest marathon runner of all time, leading the way in this next wave of the half marathon distance here in Bangkok. Amazing scenes here from the MBK Center in the heart of Bangkok city centre. Another wave of runners, and this one of the most notable of all. The former US ambassador to Thailand, Eliud Kipchoge himself, and of course Her Majesty Queen Suthida. Big smiles as they set off on their own half marathon journey. She's been training hard, so I'm told, and she's actually been receiving personal advice from Eliud Kipchoge to prepare her for today's race. And Kun Thom, the director of the race, told me earlier that in fact she's harbouring some ambitions in the future to run even further and take on even bigger challenges. So she's got arguably the best coach in the world in the form of Eliud Kipchoge running alongside her, because if anybody knows a thing or two about running fast across a marathon distance, it's that man. เป็นภาพบรรยากาศที่ต้องบอกว่าทำให้เราคนไทยใจฟูนะครับ ในช่วงเวลาตั้งแต่เช้าเลยก็คือตีสองกว่าในตอนนี้นะครับ2:17 นาทีที่เราได้เห็นภาพประวัติศาสตร์นี้ทำความสวยงามแล้วก็การได้ร่วมเส้นทางการแข่งขันระยะทาง 21 กิโลเมตรนี้นะครับ Her Majesty Queen Suthida created a truly historic moment for the Thai people as she's joining 21-kilometer run alongside the greatest of all time, Eliud Kipchoge. Her remarkable endurance, determination, and graceful leadership on the courts not only demonstrated her personal commitment to health and wellness, but also inspired runners across the nation. ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่เราได้มีความสุขนะฮะแล้วก็มั่นใจว่าพระองค์ท่านก็ทรงเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักวิ่งชาวไทยให้ได้หันมาวิ่งมารักสุขภาพกันมากยิ่งขึ้นจริงๆก็ต้องบอกว่านอกเหนือจากนักวิ่งที่เป็นนักวิ่งขาแรงหรือว่าขาประจำอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็รวมถึงชาวไทยทั้งหมดที่เราจะได้หันมาใส่ใจสุขภาพกันมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะออกกำลังกายหรือทำการแข่งขันในประเภทกีฬาใดๆก็ตามซึ่งการวิ่งก็เป็นวิธีการที่ง่ายมากๆนะครับก็ที่เรามีความตั้งใจสวมรองเท้านะครับอุปกรณ์การวิ่งจริงๆก็มีรองเท้าวิ่งดีๆแค่สักคู่หนึ่งนะครับแล้วก็สามารถออกไปวิ่งได้แล้วก็พื้นที่สีเขียวของกรุงเทพมหานครตอนนี้ก็มีเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยทั้งในของสวนสาธารณะนะครับแล้วก็สถานที่ทางหน่วยงานราชการจัดให้มีเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็รวมถึงกิจกรรมดีๆยกตัวอย่างเช่น ATMBKK ในครั้งนี้ซึ่งก็จัดต่อเนื่องกันมาเป็นครั้งที่8ปีที่8แล้วนะครับ
Incredible scenes from the MBK Center as these races all kick off in the heart of Bangkok. We've got a fantastic mix of images on screen for you now. We have Queen Suthida and Eliud Kipchoge, and indeed Eliud Kipchoge's wife, all running in the half marathon distance in the main picture. Down in the bottom left of screen we have some of the top action from the men's elite field in the 21k, and the bottom right of screen the women's elite action in the 21k. And that image in the bottom middle of your screen is a great drone shot of the Queen and her entourage racing through the streets of Bangkok, all in this 21k distance. Going full screen now with the women's half marathon distance, a big bunch of runners all sticking together. Some nice chit-chat going on there by the looks of things between Xiong Binbin of China and another of the runners alongside her. The women sticking together in quite a big pack initially. The men, on the other hand, as you can see on screen now, stretching things out much more aggressively. Gustavo Souza of Brazil in the black cap and orange vest, flying through the streets at the moment, and look at the amount of sweat pouring off his body, and of Alkan Aganoglu of Turkey right behind him, showing you just how hard they're pushing. And although the humidity feels here at the finish line like it's really pretty low, when you're cranking up the pace like they are, they're already building up a sweat here on the city streets of Bangkok. So exciting to see the pace that these guys are racing at. You can see on the bottom left of screen the motorbike cameraman almost struggling to keep up with the pace of those lead runners in the men's division. While on the bottom right of screen I can see that very electric blue, sky blue vest of Xiong Binbin of China starting to break away. Exciting times in the women's race. She's kicking ahead right now. She's obviously feeling like it's time to set out her stall in the women's event, just like the men are doing in the bottom left of screen. So really exciting to see these races start to kick into action. They've been going now for just over 15 minutes, coming up to 20 minutes. That's around a third of the entire race for most elite level half marathon runners. So no more time to sit back in the pack as such, and that's why you're seeing some of these front runners start to kick on ahead. And I think in this middle section of the race now we'll see some battles start to emerge as people are no longer feeling comfortable with staying in a big pack with 1/3 of the race time already elapsed. Amazing scenes here though, again, Sea Game, just to reflect on what it means to see Bangkok closed down in this way. Just a few hours ago the streets were, as they usually are, just full of traffic, full of street vendors, full of food, full of music, full of everything. I mean, it's one of the most fun things about coming to Bangkok. And yet right now, just for this brief period on this Saturday night, early Sunday morning, we're seeing the streets taken over by runners from around the world. It's really quite a spectacle, and just for a moment it's nice just to breathe that in and realize what we're witnessing, because it's something that will really only happen once a year, and it's a pleasure to be here to witness it take place. For the 21k, the race begins on the west side of Phaya Thai Road in front of MBK Center and heads towards Sam Yan Junction. Runners then turn left onto Rama 6th Road, continuing until Angri Dunang Junction, where they turn left again onto Angri Dunang Road. ระยะทาง 21k นะครับ ปล่อยตัวจากถนนพญาไทฝั่งตะวันตกหน้า MBK Center ถึง3 ย่าน แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าถนนพระรามที่ 4 ถึงแยกอังรีดูนัง แล้วก็จะทำการเลี้ยวซ้ายเข้าอังรีดูนังเพื่อที่จะไปถึงแยกเฉลิมเผ่า แล้วเลี้ยวขวาเข้าพระราม 1 ต่อนะครับ Great scenes here as we see Queen Suthida and Eliud Kipchoge applauding. Eliud's wife taking the lead here as they push on ahead, and right behind Eliud on his left shoulder you saw there the familiar face of Bukao, one of Thailand's most famous Muay Thai fighters, also running the half marathon distance tonight.
He and Eliud have been sharing training tips over the last few days. It was great spending time with both of them this morning as Eliud visited Benchakiti Park in the city to make his official footprint with the help of Bukau. With his big strong fists, he was pushing Eliud's feet into the clay to make sure that the footprint was nice and secure before he stepped out, and it was established as one of the, no doubt, future tourism spots in Benchakiti Park. คุณริชาร์ดบอกว่ากิจกรรมในวันก่อนหน้านี้นะครับ I just want to make a quick shout out, sorry Seagame to interrupt, for Pianut Suchat on screen here in the black vest and black shorts, one of Thailand's top female runners in the half marathon distance. Just want to make sure we get the screen time that these top Thai runners deserve. Pianut there representing Thailand in the bottom right of screen now. One of many top Thai talent in the race tonight. So great to see these runners get some screen time alongside the race leaders. Inspiring, no doubt, many future runners in Thailand. เราได้เห็นภาพจากหลากหลายมุมนะครับตัดสลับกันไปมาระหว่างกลุ่มนักวิ่งผู้นำแล้วก็ภาพความประทับใจของเส้นทางแล้วก็นี่เป็นกลุ่มผู้นำอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เราได้เห็นกันจากหลากหลายประเทศหลากหลายทวีปนะครับนักวิ่งจากบราซิลจากตุรกีจากญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เอธิโอเปียที่กำลังนำอยู่ในช่วงเวลานี้นี่เป็นกลุ่มนักวิ่ง Elite Runners นะครับที่ต้องบอกว่าขับเคี่ยวกันในช่วงต้นเวลาเพิ่งผ่านมาจากการปล่อยตัวแค่24นาทีเท่านั้นนะครับยังเหลือระยะทางแล้วก็เวลาอีกพอสมควรเลยทีเดียวครับ Yeah, fantastic scenes here at the front of the men's race as they come round Lumpini Park, the famous Lumpini Park in the middle of Bangkok, right at the front of screen here. Ahmed Alkanoglu of Turkey in the red vest and black shorts, setting the pace. Right behind him now, two of the top African runners who we've been very familiar with commentating on in Thai races in recent years. Alexander Njai Mohir on the left of screen there. Of course, the half marathon winner last year here in Bangkok in a time of 1 hour and 4 minutes. He was also third in the half marathon distance at the Amazing Thailand Pattaya Marathon back in July. Very familiar with racing here in Thailand and no doubt hoping to get on the podium yet again here tonight. Amazingly for Alexander Njai, who's just on the left shoulder now of the race leader. He's the guy in the orange vest, the top of the vest almost slipping off his shoulder there. I just want to mention another fun detail that I found out about him when I was doing my research with some of the runners earlier today. He ran a marathon on the 9th of November, that's just about 3 weeks ago. He then ran a half marathon 1 week later on the 16th of November. He then gave himself 1 weekend off before he came here to Bangkok to run another half marathon. So he's been racking up the miles this month. A marathon, then a half marathon, then hopefully a weekend off. And here he is again, Alexander Njai, there in the middle of your screen, racing the half marathon distance again today. What an athlete, just racking up these races back to back to back. So an incredible performance. And in the white vest there, just one other runner to mention who we haven't mentioned so far, Itsuki Yamoto of Japan, rounding out that top 5 in the men's division as we see them start to stretch their legs and establish a bit of a gap over the runners behind them. So 5 men leading the way in the men's half marathon distance, while Queen Sathida and Eliud Kipchoge, as you can see, being now joined by many of the other runners from the half marathon and full marathon distances who very naturally are wanting to try and get a quick camera shot of the Queen and Eliud together. And
Well, they might, because what a special moment for them to run alongside their queen and to run alongside the greatest marathon runner of all time. And of course, we've also mentioned there's Bakao in the middle of the screen, looking fit and strong. Yes ก็เห็นหลายๆท่านนะครับที่ได้ร่วมเส้นทางการวิ่งครั้งประวัติศาสตร์นี้นะครับกับสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพระบรมราชินีนะครับก็ยังได้ร่วมวิ่งกับอิลิท คิปโชเก้กับอาจารย์ชัดชาตินะครับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ด้านหลังอิลิท คิปโชเก้เองก็คือบัวขาวนะครับนักมวยที่เป็นขวัญใจชาวไทยแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งท่านที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยและอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยนะครับก็คือมวยไทยนั่นเอง And there's Eliud Kipchoge of Thailand on the left of screen. A personal best for her of 1 hour and 24 minutes that she set last year here in Thailand at the Buriram half marathon distance. She looks like she's running well there. One of Thailand's top talent in the race today. Great to see her setting the pace for the local running scene here, inspiring no doubt many local runners in the process. She's also a very strong full marathon distance runner with a PB of just over 3 hours, 3 hours and 4 minutes. And she set that full marathon PB just earlier this month in November in Chonburi at one of the big marathon races here just a few weeks ago. So another standout athletic performance, just as you mentioned, from Alexander Njai in the men's half marathon distance. Here's Eliud Kipchoge. She ran a marathon earlier this month and set a PB in the process, and here she is running a half marathon just a few weeks later. And we'll cross our fingers for her that she can set another personal best in the half distance just a few weeks after running that full marathon PB. So an incredible performance for her if she can keep up this pace. Wishing her all the very best in what for her will be coming up to 1/3 of the way through this race. 30 minutes in, if she can keep this going, she might be on course for a time close to her PB. Looking pretty smooth there. And that's Nanogutta Kebede of Ethiopia on the left of screen there. Also looking very smooth in the men's race. Right behind him, Itsuki Yamamoto of Japan. This front pack of the men's race still sticking together like glue. We've got these 4 runners on screen, and somewhere just off camera, I suspect, is still Gustavo Souza of Brazil. Those 5 runners have been together since the start. I can't see Souza behind them from this camera angle, so perhaps he's just stretched ahead, or indeed he may have been dropped, but certainly we've been watching a pack of 5 lead the way in the men's division. Right now we're seeing that pack of 5 reduced down to 4 as the pace starts to increase in the men's race. Remember, there's only 3 spots on the podium and there's 4 men on screen. And you can see on the map there on the right, very useful to see that right now, because this is the crucial part of the race that I mentioned earlier on before the race began, where the race course just starts to open out a little bit. There'll be longer, straighter sections of road, which will give these runners a chance to really increase the pace. There are fewer corners, fewer tactical running required. Now's the chance for them to really stretch their legs and show their speed work. And this is when, for any runner who's been able to run in the pack for the initial stages of the race but is just about off the pace, this is when it really starts to hurt, because those runners who really have that power in their legs and that natural sprinting ability, even at half marathon distance, this is when they'll start to kick on. And it's interesting just to see this shot here and understand the different physiological effort that these 4 men are going through, even though they're all running at the same pace. Alexander Njai on the right of screen, I would say, barely looks troubled at all. His shoulders very steady, his legs keeping a high cadence. Ahmed Akanoglu of Turkey
Looks like he's just having to exert, I would say, 10 or 20% more effort at this stage to maintain this pace. Still early days as they hit this slight downhill in the race, so anything can still happen. But it's interesting just to see when you get a pack of runners like this, who's struggling just slightly more than the rest to try and maintain that same level of speed. And Alexander Njai at the moment, I would say, probably looking the most relaxed of those four in that front leading pack in the men's half marathon distance. เมื่อสักครู่นี้เราเห็นกลุ่มผู้นำนะครับที่มาจากหลากหลายประเทศที่มีคิเบเดนะครับสกายเยคิเบเดนักวิ่งมาราธอนระดับโลกจากประเทศเอธิโอเปียแล้วก็เป็นหนึ่งในนักวิ่งที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดอีกหนึ่งท่านซึ่งก็ผลงานการันตีครับเหรียญทองแดงโอลิมปิก 2008 ที่ปักกิ่งประเภทมาราธอนนะครับแล้วก็เหรียญทองแดงชิงแชมป์โลก 2009 แล้วก็เป็นแชมป์มาราธอนระดับเมเจอร์หลากหลายรายการด้วยกันนะครับยกตัวอย่างเช่นลอนดอนมาราธอนชิคาโกมาราธอนเป็นต้นนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้เมื่อสักครู่เราได้เห็นอเล็กซานเดอร์เอนจายนักวิ่งเคนยานะครับที่ปีที่แล้วก็ร่วมการแข่งขันด้วยตัดสลับกันกับภาพที่เราได้เห็นสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพระบรมราชินีนะครับได้ทรงวิ่งในเส้นทางเดียวกันนี้ร่วมกันกับนักวิ่งที่เป็นขาแรงนะครับแล้วก็เราได้ส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับชาวไทยแล้วก็ผู้ที่รักและก็ชื่นชอบในการออกกำลังกายนะครับนอกเหนือจากการวิ่งแล้วนั้นนะครับด้วยพระจริยวัตรอันเรียบง่ายแต่สง่างามนะครับพระองค์ยังคงมีความสนใจในส่วนพระทัยในกีฬาและก็กิจกรรมหลากหลายประเภทยกตัวอย่างเช่นการแล่นเรือไอซ์ฮอกกี้การปั่นจักรยานและรวมถึงการวิ่งนะครับซึ่งได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางที่สุดส่งร่วมวิ่งในงาน Amazing Thailand Marathon Bangkok ในปีที่ผ่านมา 2024 ก็คือครั้งที่ 7 ในระยะทาง 10 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ในปีนี้สำหรับปี 2025 ในระยะทาง Half Marathon นะครับซึ่งแสดงถึงการทรงตั้งพระทัยในการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องและพร้อมรับความท้าทายใหม่ๆในวงการวิ่งด้วยนะครับ On screen now we're seeing the leaders in the full marathon distance in the female division catching up now with the full marathon action on the left of screen there in the light purple top, one of the favourites for the race this year, Eunice Muchiri of Kenya. Right behind her, Chaltagonfa Fulasa of Ethiopia, another of the top runners in the female division in the full marathon. This pack looking tightly stuck together in the full marathon distance in the early stages of the race. 30 minutes into the race, the full marathon distance for the ladies. They'll likely be targeting a time of around 2:15, 2:30, 2:45, somewhere in that region, depending on the pace of the race. On screen right now, one of the top Thai runners in the half marathon distance, somebody I've recognized from races over the years. This is Artit Soda of Thailand on the right of screen. Great to see more top Thai talent flying through the streets. He's looking very smooth there. Artit Soda of Thailand, 20 years of age and looking very strong in the orange t-shirt there and black shorts. Just slightly further back in the half marathon distance we can see that big pack with Queen Sathida and Eliud Kipchoge and Bob Godek, the former US ambassador to Thailand, all running together. And here on screen, jumping back now to the men's leading group, down to 4 runners now. You can see there, just as I mentioned, Ahmed Alkanoglu, just heavy breathing there at the front pace, just taking some deep breaths.
in the red vest and black shorts and the bright yellow shoes there. Itsuki Yamato-san of Japan in the white vest and the floating hair. Looking a bit more relaxed, just dropping his shoulders there, and the two African runners in the orange vests either side of them looking solid as ever. Alexander Njai on the right of screen, as I mentioned, the winner of this exact race last year.เราจะเห็นได้ว่าอุณหภูมิตอนนี้นะครับ23องศาความชื้นที่ 67% นะครับก็เป็นต้องบอกว่า perfect weather condition สำหรับนักวิ่งชาวไทยเลยนะครับแล้วก็เราได้ตัดภาพมาอีกครั้งนะครับที่หมู่น้อยนะฮะคุณปิยนุชสุขชาติแต่ก็เป็นแชมป์ในหลายๆรายการโดยเฉพาะในระยะฮาล์ฟมาราธอนแล้วก็ตอนนี้นะครับเราได้เห็นพระองค์ท่านอีกครั้งในเส้นทางการแข่งขันในระยะทาง21 กิโลเมตรนะครับ 21K. So last year she would run, stop and even recommend tourist spots along the way. But this year she's running seriously, not stopping at all. Because I think it's too early in the morning as well. I've been told that she'll likely have a couple of stops along the way, but ultimately, in order to get through 21 kilometers instead of 10, you do need to keep moving a little bit more consistently, otherwise the whole thing can take quite a long time. So I think it's a smart move for her and her team to be running a little bit more smoothly this time around, just to make sure that they all get to the finish on time. But great to see them setting a good pace and looking comfortable and happy. There she is, waving and smiling as ever, just as she did last year during her 10-kilometer race. Amazing scenes and inspiring for so many people to witness. Also inspiring, Pianachachat of Thailand, now on screen in the half marathon distance in the female division, looking to try and set a personal best just a few weeks after she set a PB in the full marathon distance. Clearly a top talent in Thailand to watch out for in future years. As we jump back to the men's race with this pack of four still stretching away now from the rest of the field. Inseparable. They're all looking pretty fresh. Itsuki Yamato-san of Japan in the white vest there, really bouncing along. You can barely see the back of his shoes touching the ground at all. He's almost running on his 4 feet. Incredible lightness of running technique if you compare it to some of the runners around him. He literally looks like he's bouncing along like a kangaroo. It's incredible. Really smooth. Nice relaxed shoulder action, nice long swing, quite in contrast with Alexander Njai, who's really barely moving his shoulders at all. His arms very close to his chest, not generating quite the same amount of momentum as Yamato-san. But such is the cadence and the high kick of Alexander Njai, it really almost doesn't seem to matter. He's keeping his upper body completely stable, which is also a great way of maintaining speed across these road races. But Yamato-san, yeah, really bouncing along there, looking very fresh, untroubled by this pace, as these four men continue to set this race alight. Alexander Njai, as I mentioned, was second in this race last year and was third back in July at the Pattaya Half Marathon, the Amazing Thailand Pattaya Half Marathon that we were both commentating on Sea Game. Great to see him back here in action in Bangkok again.
กันที่กลุ่มผู้นำหญิงกันบ้างนะครับจากหลากหลายชาติเช่นเดียวกันครับ The full marathon distance for the women, just jumping back just to help people understand as we jump between races. Those are some of the leading female runners in the full marathon, and here of course perhaps not the elite level runners if they're wearing costumes like that. Sea Game, that's a challenge. ก็ต้องบอกว่าเป็นนักวิ่งสายคอสตูมนะฮะอันนี้นะเข้าใจว่าจะเป็นต้นโพเงินโพทองนะฮะซึ่งก็มีพระบรมฉายาลักษณ์ของต้องบอกว่าพระบรมวงศานุวงศ์นะครับที่เปรียบเสมือนร่มโพร่มไทรให้กับปวงชนชาวไทยนะครับก็เป็นการวิ่งเทิดพระเกียรติไปด้วยกับนักวิ่งชาวไทยที่มาร่วมสร้างสีสันแล้วก็อยู่บนอีกหนึ่งเส้นทางการแข่งขันครั้งประวัติศาสตร์นี้นะครับแล้วก็เราจะตัดสลับกันกับภาพบรรยากาศใน2ระยะทางเดี๋ยวเราจะได้เห็นการตัดภาพมาที่ฮาล์ฟมาราธอนนะครับกลุ่มผู้นำกันบ้างก็ยังเป็นทั้ง4ท่านนี้นะครับBack with the men's race, Ahmet Alkanoglu of Turkey setting the pace in the men's half marathon distance, unfazed by the challenge of the men behind him. He's continuing to ramp up the pace as they head towards Victory Monument and beyond into the faster sections of the racecourse. With almost 3/4 of the race distance now under their belts at the pace that they are running, they'll be approaching that last 6 or 7 kilometers in the race fairly soon. Ahmet Alkanoglu, as you mentioned there, 26 years of old of Turkey, setting the pace in the men's race. Behind him, Itsuki Yamamoto of Japan, who we've mentioned a couple of times, looking very fresh, just loosening up his arms there to stay relaxed. Nanoguta Kebede, the taller of the two African runners, the Ethiopian runner in the orange vest. And Alexander Muhia-Njai of Kenya, the shorter of the two African runners on the far left of screen. These 4 runners all sticking tightly together throughout this middle section of the race. ตอนนี้เป็นภาพผู้นำนะครับฮาล์ฟมาราธอนก็คืออาเมตอัลกาโนลูนักวิ่งชาวตุรกีนะครับจากเมืองมาดินประเทศตุรกีซึ่งในครั้งนี้ทำการแข่งขันแล้วก็ตอนนี้ยังอยู่ในกลุ่มผู้นำเป็นนักวิ่ง1 ใน 4 ผู้นำนะครับในระยะฮาล์ฟมาราธอนในครั้งนี้ร่วมกันกับอเล็กซานเดอร์ เอนจายแล้วก็นอกเหนือจากนี้ยังมีซากายเยคิเบเดนะครับจากเอธิโอเปียแล้วก็อีก1 ท่านเป็นนักวิ่งจากญี่ปุ่น Yeah, amazing scenes here as we get 4 different views of this race unfolding. On the main screen you can see Queen Sathida, Eliud Kipchoge and their entourage just rounding the corner as they join the many thousands of other runners taking part in the races this evening.
The bottom left of screen, an amazing aerial shot back at the start line of the MBK Center, where all this action began just 45 minutes ago. It was the largest shopping mall in Asia when it opened back in 1985. Now attracts tens of thousands of visitors every day as we see the runners curve away from that starting area into the night. And then some of the racing action on the two smaller screens in both the men's and the women's divisions in the half marathon distance as they continue to fly through this race course, keeping pace even with the traffic, as you can see there. Back full screen now with the men's half marathon distance. Ahmet Alkanoglu of Turkey checks his watch, makes sure he's on course at the 15-kilometer mark. They've now, as I mentioned, rounded Victory Monument, and they're heading towards the remaining famous spots on this race course, coming up a little later towards the King Rama V monument in Bangkok, and then to the Golden Mountain and Giant Swing, details of the Bangkok cityscape that are so popular with tourists. Really keeping pace, this lead pack, for the last 10 kilometers or so, but 15 kilometers in now to the half marathon distance. That of course only leaves 6k to go, so we're almost at the point now where there's going to be the beginnings of a sprint finish, and only 3 of these 4 men of course can make it to the podium. One of them is going to have to crack at some point. The question is, which one will it be, as we await with anticipation the conclusion of this half marathon distance. But back on screen now with Queen Suthida and Eliud Kipchoge, and it's hard to pick at the moment which of these 4 men looks like they're going to suffer the most in the last 6 kilometers. I've been worried about Ahmet Alkanoglu, who has been pushing the pace this whole time on his own to a certain extent, looking over his shoulder now, almost asking for the support he probably needs and deserves, just to sit on the shoulder of one of these other runners, because it's hard running at the front all the time. And he's made a smart move there, I would say, just sitting back and letting Alexander Njai of Kenya take the pace for a while, because even though it might be a fairly windless night, just pushing the pace the whole time is both mentally and physically more tiring than sitting on the shoulder of somebody else in these road races. And I would say that Ahmed here has been really working the harder of these 4 runners for the last 10 kilometers in the middle chunk of this race. Alexander Njai, Nanoguta Kebede of Ethiopia, and indeed Itsuki Yamoto of Japan have all been sitting back and letting Ahmed do most of the hard work of pushing the pace. Now might be the turn of Alexander Njai to start kicking on a little, and hopefully for the sake of Ahmed, who's been working so hard in this middle section of the race, he can perhaps just sit back and relax on the shoulder. Interesting that Itsuki Yamoto-san on the right of screen here, just stretching away to the side, not that interested in joining that procession, that line, that peloton almost in cycling terms, but happier just to run his own race on the left of screen as they enter that section of the race that's just a little bit up and down over that small bridge. That can disrupt your stride, disrupt your rhythm if you're in the middle of a road race. But let's see in the final sections of this race who's going to make the first move, with around 5.5 kilometers to go. All 4 men doing a great job of looking emotionless and calm, not giving anything away to their rivals. It's often a case at this stage that you'll see one person look visibly more stressed than the others, but they're doing a good job of keeping that hidden. But Ahmet Alkanoglu still pushing the pace, not content just to sit on the shoulder of Alexander Muhir Njai. Perhaps that's because he knows that Alexander maybe has the quickest sprint finish of the 4 men, and he does not want to be in a situation where this comes down to a sprint for the last 1 or 2 kilometers. So this is a telling move here from Ahmet Alkanoglu, who's been pushing the pace all the way through this race.
this middle section. I suspect it may well be because he knows tactically that if it does come down to a sprint in the last 1 kilometre that he might end up being left in 4th place. So it's a smart move from him perhaps at this stage in the race. I'm sure he knows his own strategy very well. He'll know the strengths of these other runners, and he'll know that for him, if he's going to win the race, perhaps he needs to win it right now, and he cannot wait another 10, 15, 20 minutes even and end up on the receiving end of a brutal sprint finish from the other 3 men. This may be why he's deciding to push ahead as he is consistently in this middle section of the race, as tiring as that may be, as they pass a National Guard outside one of the palace entrances here. That's a sign, of course, that these men are approaching soon now the finish line as we start to get into the wider compound of the Royal Grand Palace, an indication that we're not far from this race reaching its conclusion in the men's division. On the left of screen there we see the full marathon runners in the female division. They've been running as a pack consistently since the start. And of course Queen Sathida and Eliud Kipchoge on the right of screen, looking very smooth. ทางหน้าจอด้านซ้ายนะครับนั่นคือกลุ่มผู้นำในระยะฟูลมาราธอนหญิงนะครับซึ่งเป็นความพิเศษนะครับในปีนี้ที่ทางผู้จัดนั้นตั้งใจจะให้ทุกท่านได้เห็นถึงบรรยากาศการแข่งขันที่เข้มข้นแล้วก็หลากหลายตัดสลับกันกับหลากหลายมุมให้ได้เห็นถึงบรรยากาศการแข่งขันที่เรียกได้ว่าเข้มข้นจริงๆกับหลากหลายเส้นทางทางนี้เราก็ได้เห็นถึงการอำนวยความสะดวกนะครับโดยทีมผู้จัดงานที่ได้ทำการปิดถนน 100% เพื่อความปลอดภัยและเพื่อความสมูทของเส้นทางการแข่งขันนะครับทั้ง2ระยะก็คือฮาล์ฟแล้วก็ฟูลมาราธอนที่ทำการปล่อยตัวไปเป็นที่เรียบร้อยก็จะมีจุดบริการน้ำดื่มนะครับที่เราทำการประชาสัมพันธ์ไปในหลากหลายช่องทางด้วยกันโดยเฉพาะที่ Facebook Official ของ Amazing Thailand Bangkok Marathon นะครับที่ถ้าศึกษากันซึ่งก็มั่นใจว่านักวิ่งทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับก็ได้ทราบถึงจุดบริการจุดกลับตัวเช็คพอยต์แล้วก็เส้นทางกันเป็นอย่างดีซึ่งในช่วงเวลาที่เป็นช่วงปลายปีอากาศดีๆนี้นะฮะเราก็จะเห็นได้ว่านอกเหนือจากอากาศที่ดีการวิ่งที่ต้องบอกว่าจริงจังแล้วก็ที่สมูทสำหรับการแข่งขันก็อากาศก็เป็นใจนั่นก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้จำนวนนักวิ่งนั้นมากขึ้นทุกปีโดยประมาณนะครับเรากะเวลากันว่าถ้าหน้าจอทางด้านซ้ายนะครับตอนนี้ตัดมาที่กลุ่มผู้นำทั้ง4ท่านแล้วเนี่ยนะครับนักวิ่งยังนำอยู่ที่นักวิ่งชาวตุรกีครับอาเมดอัลกาโนลูที่นำอยู่ตอนนี้โดยประมาณโดยการคาดการณ์ว่าอีกประมาณ5นาทีก็จะเข้าเส้นชัยที่บริเวณจุด finish point ที่พระบรมมหาราชวังนะครับ Akman Akanoglu of the leader of the men's race here, just with around 5 or 6 or maybe 7 minutes to go, I would say, based on the pace that they are running. His personal best 1:03.57, just shy of 1 hour and 4 minutes. That leaves him only with around
7 or 8 minutes of racing left to go before he'll be approaching the finish line. We can see here at the finish line some of the crowds of volunteers and staff starting to get ready. The photographers, the camera crews all starting to get ready. They know the race is approaching its finale. 1 hour, 3 minutes and 57 seconds, the PB of Ahmed Alkanoglu, the race leader on screen right now. Exciting to see if he can come close to reaching another personal best here today. Alexander Njai, who's been sitting quietly in the background now on the left of screen, he has a personal best of around 30 or 40 seconds faster than Ahmed Alkanoglu. He set that right here in Bangkok exactly a year ago, that personal best. Can he go one better? ภาพมุมสูงนะครับจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับซึ่งก็จะเป็นในช่วงต้องบอกว่าเป็นโค้งสุดท้ายก่อนที่นักวิ่งผู้นำทั้ง4ท่านนี้นะครับจะเข้าสู่เส้นชัยที่บริเวณด้านหลังแกรนด์สแตนด์ด้านหน้านะครับใกล้ๆกันกับพระบรมมหาราชวังในตอนนี้นะครับที่ตอนนี้นักวิ่งนั้นกำลังวิ่งผ่านอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญของประเทศไทยครับตัดสลับกันมาที่มุมนี้กันบ้างได้เห็นนักวิ่ง The four men there just passing through Democracy Monument, one of the most famous spots here in Bangkok. Those 4 enormous pillars rising around this giant roundabout section in the middle of Bangkok. One of the most famous traffic circles in Thailand. Built in 1939, that monument, to commemorate the Siamese Revolution, which established the constitutional monarchy here in this part of the world. So a very significant moment commemorated by that monument, so iconic here in the middle of the city. เมื่อสักครู่นี้นะครับได้เห็นภาพของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2482 เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับแล้วก็สัญลักษณ์ของรัฐธรรมนูญในสังคมไทยสมัยใหม่ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คแล้วก็เป็นอีกหนึ่งหมุดหมายสำคัญที่ทำให้เราได้เข้าใจแล้วก็ได้เห็นนะครับว่านักวิ่งกลุ่มผู้นำนั้นกำลังใกล้เข้ามาเขาจะเข้าสู่เส้นชัยในส่วนของระยะทาง 21K หรือว่า Half Marathon นะครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นภาพตัดสลับกันอีกครั้งหนึ่งว่าทั้ง4ท่านนั้นนะครับ4นักวิ่งผู้นำเป็นใครที่สปรินต์เข้ามากันในช่วงท้ายเพื่อที่จะได้คว้าชัยแล้วก็ได้เห็นกันชัดๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับบรรยากาศตอนนี้ที่บริเวณจุดฟินิชพอยต์ทั้งกองเชียร์เองทั้งในส่วนของบรรยากาศนี่ครับตัดมาที่กลุ่มผู้นำนะฮะมาลุ้นกันว่านักวิ่งทั้ง4ท่านนี้นะครับลำดับที่1 2 3และ4ซึ่งค่อนข้างจะแน่นอนแล้วนะครับว่าจะเป็นทั้ง4ท่านนี้อย่างแน่นอนจะเป็นใครกันมาในลำดับที่เท่าไหร่ครับ 4 race leaders in the men's half marathon distance now running through a section of downtown Bangkok at the 1 hour mark, just minutes to go. All 4 men have personal bests within seconds of one another. So hard to tell which of these 4 will end up making the sprint to the finish line in first, second and third places with so little to choose between them. Their PBs, as I say, just seconds apart. All around the 1 hour, 3 minutes to 4 minute mark. That leaves just 2 minutes from now before they're likely to get into PB territory. Alexander Njai, Itsuki Yamoto and Ahmed Alkanoglu already making a break now from their Ethiopian rival.
Kipchoge now being dropped by 10-15 meters. Itsuki Yamamoto, Alexander Njai putting a couple of meters on Ahmed Alkanoglu, who's worked so hard during this middle section of the race. Yamamoto-san looking like he might be ready to pounce. Alexander Njai looking typically as cool and calm and collected as ever, checking his watch. Yamamoto-san also checking his watch. Perhaps both of them feel like a personal best could be on the cards if they can keep pushing, but really they'll have to pull out a sprint finish of the ages if they're going to break their PB at this stage, with only around a minute and a half to go to make that time. But here they come, rounding the corner. The crowds here at the finish line starting to build. You can hear the sound behind us of the excitement. The drones are going into the air. It's now looking more and more like it's going to be a sprint finish between Japan and Kenya. Yamamoto-san in the white vest and the bouncing hair on the left of screen. Alexander Njai on the right of screen in the orange vest, pumping those legs, his arms still barely moving. The rhythm in his legs, incredible. The high kick has never faltered. Itsuki Yamamoto-san far more animated, shoulders, arms all pumping to try and keep pace as they make another right turn towards the finish line. โค้งสุดท้ายจริงๆแล้วครับซึ่งเราเห็นว่านักวิ่งในกลุ่มผู้นำนั้นนะครับหลังจากผ่านอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วนะครับผ่านจะเข้ามาสู่ถนนบำรุงเมืองเข้าถนนกัลยาณไมตรีกระทรวงกลาโหมนะครับเลี้ยวขวาเข้าถนนสนามชัยวิ่งบนถนนสนามชัยเสร็จแล้วนะครับถึงป้อมเผด็จดัชกรแล้วเข้าด้านหน้าพระลานกลับตัวหน้าป้อมขันเขื่อนเพชรนะครับวิ่งเลียบฝั่งสนามหลวงเข้าสู่ถนนราชดำเนินในก่อนที่อีกสักครู่ครับจะเลี้ยวซ้ายเข้าเส้นชัยณบริเวณท้องสนามหลวงครับอิตซุกิจากเจแปนนะครับจากประเทศญี่ปุ่นและอเล็กซานเดอร์เอนจายนักวิ่งชาวเคนยานะครับจะมาลุ้นกันว่า2ท่านนี้จะเป็นท่านไหนนะครับที่จะเข้าเส้นชัยก่อนเป็นท่านแรกของการแข่งขันเรสแรกของเราในคืนนี้ครับ Amazing scenes we just saw there as all four men spread out across the width of the road. Itsuki Yamamoto setting the pace, pouring his heart and soul into this final section of the course. He's now got 5, 6, 7, even 10 meters on Alexander Njai of Kenya as they begin to round this final bend. Can Alexander Njai kick back and make back those 5, 6, 7, 8 meters? It's hard to see on this screen just how big that gap is, but on the side profile shot we just saw, you could see how much space Yamamoto-san is now creating, with Ahmed Alkanoglu of Turkey now some distance behind, out of focus even in this shot. And Nanogutta Kebede of Ethiopia long gone in 4th place. It'll be hard for him now to fight for the podium. Yamamoto-san checking behind him over his left shoulder. You can see the sweat pouring off his neck and shoulders, showing the effort that he's undertaken to get into this leading position. Still spread across the road. They're barely even running the same line around this same corner. Alexander Njai tucking in to make this corner as short as possible. But here he comes. Itsuki Yamamoto-san of Japan. Could this be a stellar performance from the young Japanese athlete here in Bangkok, taking the win here at the half marathon distance over Alexander Njai, the far more experienced Kenyan athlete here racing in Thailand, with Ahmed Alkanoglu of Turkey coming through in 3rd place. And what a well-deserved 3rd place that is. He's worked so hard all through this race to set the pace. I'm happy to see him on the podium, honestly, seeing how hard he has worked, with Nanogutta Kebede of Ethiopia coming in 4th place, having stuck with that lead group for so long, but just couldn't hold on in those final 2 to 3 kilometers. But Yamamoto-san, what an achievement for him, the young Japanese runner coming here for the first time with so much international competition around him, setting this race alight and in true fashion, pouring everything he had into that last 2 or 3 kilometers and demonstrating just the true strength of Japanese road running on the international stage. โอ้ยอดเยี่ยมครับเข้าเส้นชัยไปเป็นที่เรียบร้อยครับกลายเป็นนักวิ่งชาวญี่ปุ่นครับอิซุกิจากประเทศญี่ปุ่นครับที่
สามารถเอาชนะนักวิ่งจากเคนยาอเล็กซานเดอร์เอนจายไปได้นะครับเฉือนกันไปนิดเดียวเองในโค้งสุดท้ายนี้นะครับเราไปรับชมภาพช้าอีกครั้งหนึ่งในช่วงเวลาพิเศษนี้ครับอิซุกิจากประเทศญี่ปุ่นครับทำเวลาไปโดยประมาณนะฮะจากหน้าจอก็คือ1 ชั่วโมง 5 นาทีเดี๋ยวเราจะได้เห็นเวลาอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะฮะโอ้ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับแล้วก็อเล็กซานเดอร์เอนจายนะครับเป็นลำดับที่ 2 And here we see Gustavo Souza of Brazil, who had been leading the race in the early stages. Struggled, it seems, in the middle section of the race to keep pace with the Japanese, Kenyan, Ethiopian and Turkish athletes who he had been running alongside. But Gustavo Souza, congratulations to him, a strong effort nevertheless, especially to push the pace early on in the race.นี่คืออีกหนึ่งนักวิ่งนะครับจากบราซิลที่ในช่วงต้นนั้นได้เกาะกลุ่มผู้นำมาแต่ว่าในช่วงท้ายอาจจะแผ่วไปก็เลยกำลังจะวิ่งเข้าเส้นชัยในช่วงท้ายนี้นะครับแต่ลำดับที่ 1 เมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นนักวิ่งจากญี่ปุ่นตามมาด้วยเคนยาอเล็กซานเดอร์เอนจายอันดับที่ 3 อเมดอัลกาโนลูจากตุรกีนะครับแล้วก็คิเบเรจากเอธิโอเปียนะครับโซซาจากบราซิลครับ Gustavo Souza, as I say, had been leading the race early on, coming through in just over 1 hour and 8 minutes, well off his personal best, some 3, 4, 5 minutes faster than that at 1:03.23. But he'll be content, I hope, just to know that he really pushed the pace in this race and was for a time the race leader. But it's a tough old course this, and it's tough to compete with the world's best. So congratulations to our top 3 runners in the men's division, having come home already. Just past 3 a.m. local time. Itsuki Yamamoto, our race winner for the half marathon distance, as the top 10 in the men's division continues to be rounded out. Her Majesty Queen Sithida on the right of screen there, just taking something to cool herself down. I think as the pace of her own effort starts to show as she's really pushing hard. What an amazing achievement for her to continue pushing in this way rather than just taking it easy as so many other people in her position might do. An inspiring effort by her as always. Back on screen now though, the full marathon distance in the women's division. We're seeing here the race leaders. This is Birhan Marta Tinsai of Ethiopia in the orange vest and the red shorts, pushing the pace in the women's division. We see there some of the support for Her Majesty on the sidelines. Some 80,000 supporters expected across the racecourse in the early hours of this morning here in Bangkok. A true measure of just how many people are invested in this race and excited to see both Her Majesty the Queen and also, of course, Eliud Kipchoge, who's on screen right there, just running alongside the Queen, stride for stride. Behind him, the Governor of Bangkok,
And behind him, somewhere in that crowd, the former ambassador to Thailand from the United States, Bob Godek, and one of the most famous Muay Thai fighters Thailand's ever produced in the form of Bakor, who we have enjoyed celebrating taking part in this race as well. On screen now, Pongsit Chinpawo of Thailand, one of Thailand's top runners in the half marathon distance. Great to see some of these Thai runners flying through the race course to the finish line, inspiring so many other young Thai runners in the process. "28 years old, Pongsit Chipwano in the orange vest in focus there in the middle of the screen, a lovely camera shot. And right behind him, another of the top Thai runners who we've been enjoying watching today. That's Artit Soda, also in the orange t-shirt, just coming in behind him. Two of Thailand's top runners back-to-back coming in this camera shot as they approach the finish line, representing Thailand so well in today's race. Here they come. นี่คือพงศิษฐ์ชินพวรนะครับนักวิ่งชาวไทยที่กำลังจะเข้าเส้นชัยนะครับโค้งสุดท้ายนะครับ Here he comes, Pongsit, a real sprint finish. You can see him kicking to the line there, points his finger to the sky, applauds the crowd and himself. What a great show representing Thailand here at the Amazing Thailand Marathon Bangkok. And here he is turning, bowing to the racecourse and to the Grand Palace, and no doubt applauding his teammate coming through now, Artit Soda, right behind him, another Thai compatriot with a fantastic performance. Good job, both of you. นักวิ่งชาวไทยทั้งสองท่านเลยนะครับพงศิษฐ์ชินพวรขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเป็นนักวิ่งชาวไทยท่านแรกที่เข้าเส้นชัย 21K นะครับและเมื่อสักครู่นี้คือโซดาและตามมานักวิ่งชาวไทยอีกท่านหนึ่งนะฮะ Another of the top Thai runners there, Akalak Jankeo of Thailand. And Nuttawat Sranate, we just saw of Thailand coming through there. Great to see the whole bunch. Here he comes. Nuttawat Sranate of Thailand. 5 or 6 of Thailand's top runners all coming through together here in the 1:12 to 1:14 time zone of the race. Very respectable times. Great that they're running almost as a pack together in this race and showing the strength of Thai talent. No doubt in years to come they'll be pushing for podium places around Asia, inspiring many runners in the process, just as Her Majesty the Queen is doing right now on screen. Still smiling, still laughing, still in high spirits. ยังคงต่อเนื่องครับกับการทรงตั้งพระทัยในการวิ่งนะครับ Half Marathon 21.1K ซึ่งแน่นอนครับว่าภาพความสวยงามภาพโมเมนต์ประวัติศาสตร์นี้นะครับส่งผลโดยตรงต่อการส่งเสริมกีฬาและสุขภาพของคนไทยตอนนี้เราตัดภาพมาที่กลุ่มผู้นำนักวิ่งหญิงสลับกันกับภาพจากมุมสูงของเส้นทางการวิ่งนะครับมุ่งตรงสู่พระบรมมหาราชวังจุดฟินิชพอยต์ของเราในวันนี้นะครับ On screen with the lead runners in the full marathon distance in the female division now, the full marathon and the half marathon both
taking place simultaneously. This is Berhan Marta Tinsay of Ethiopia in the orange vest. Leading the way in the full marathon for the ladies. กลุ่มนักวิ่งนะครับฟูลมาราธอนที่เป็นกลุ่มผู้นำนะครับนักวิ่งหญิงหนึ่งในนั้นก็คือจินไซจากเอธิโอเปียผ่านด้านหน้ากระทรวงกลาโหมนะครับซึ่งเวลา cut off time 7 ชั่วโมงนับจากนักวิ่งคนสุดท้ายจากจุดปล่อยตัวนะครับในส่วนของเส้นทางการวิ่งระยะทาง 42K And there on the left of screen, another of Ethiopia's top runners, MBK also pushing the pace in the full marathon distance for the ladies. So in Ethiopia 1-2 at the moment in the full marathon for the women's division. MBK, 21 years old of Ethiopia, rounding the corner in the half marathon distance, right alongside her Ethiopian compatriot. Berhan Tinsay. That big group of runners at the front of the female field has quickly thinned out now to this smaller pack as they approach the finish line. จะเห็นได้ว่านะครับที่สวมเสื้อสีส้มที่วิ่งอยู่ทางด้านหลังกลุ่มนักวิ่งหญิงนะครับ 21K ที่เป็นกลุ่มผู้นำและกำลังจะเข้าเส้นชัยนะครับเมื่อสักครู่นี้ถึงป้อมเผด็จดัชกรเลี้ยวซ้ายเข้าหน้าถนนพระลานกลับตัวหน้าป้อมขันเทินเพชรนะครับวิ่งเลียบฝั่งสนามหลวงเข้าถนนราชดำเนินในและอีกสักครู่นะครับก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าเส้นชัยณบริเวณท้องสนามหลวงนะครับที่ตอนนี้พร้อมๆกันกับนักวิ่งจากทั้งหลากหลายระยะนะครับก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่ก็คือ 21K ที่ทยอยเข้าเส้นชัยทั้งนักวิ่งไทยและก็ต่างประเทศนะครับสองท่านนี้นะครับก็เป็นนักวิ่งจากเอธิโอเปียมี2 ใน 3นี้นะครับที่มาจากเอธิโอเปียแล้วก็เดี๋ยวจะดูมาลุ้นกันนะครับว่าใครที่จะเข้าเส้นชัยตัดภาพกันมาที่หมูน้อยปิยนุชสุขชาตินะครับนักวิ่งสาวชาวไทย So we're approaching a sprint finish now in the ladies for the half marathon distance. Exciting times. 3 ladies on screen. It's an Ethiopia 1-2, could be an Ethiopia 1-2-3 here. MBK just struggling to keep pace now in the white vest. She had been leading. The 21-year-old on the left of screen now, MBK.
เอาละครับในช่วงท้ายแล้วครับ Instead it is Yanet Oli Erena of Ethiopia running to the finish line, sprinting to the finish line. Yanet Oli Erena of Ethiopia takes the win. MBK of Ethiopia takes second place, and behind her, by only a matter of moments, Birhan Marta Tensei of Ethiopia. A 1-2-3, a clean sweep for Ethiopia in the female race. Fantastic sprint finish between those three runners. Yana Ole Arena there of Ethiopia barely looks troubled, barely looks out of breath, still smiling confidently at the finish line. What a performance by her. Smoothly sailing to the finish, untroubled by the stress of that sprint finish as the three ladies congratulate one another. A 1-2-3 for Ethiopia. What a dominant performance for them as they get together for a well-deserved group photo. ไม่ใช่แค่2นะครับแต่เป็นถึง3นักวิ่งรวมชาตินะครับจากเอธิโอเปียทั้งหมดเลยครับจะเห็นได้ว่าลำดับที่1 2 และ 3ครับที่ตอนนี้ได้เข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันในส่วนของนักวิ่งสาวชาวไทยกันบ้างหมูน้อยปีนุชสุขชาตินะครับที่ก็กำลังใกล้แล้วครับที่จะเข้าเส้นชัยแล้วก็คาดว่าจะเป็นนักวิ่งหญิงชาวไทยท่านแรกในระยะทางฮาล์ฟมาราธอนที่จะเข้าเส้นชัยเป็นท่านแรกในช่วงท้ายนี้แหละครับเรียกว่าก็ยังคงฟอร์มดีนะครับแล้วก็คงก้าววิ่งอย่างสม่ำเสมอนักวิ่งพร้อมกองเชียร์ชาวไทยก็ยังคงพร้อมแล้วก็ปรบมือให้กำลังใจแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาเช้าตรู่3:26 นาทีครับและผ่านไปแล้วตั้งแต่ที่เราทำการปล่อยตัวจาก MBK Center มานะครับเห็นเวลาทางด้านขวาของจอนะครับ1 ชั่วโมง 24 นาทีโดยประมาณครับหมูน้อยปีนุชสุขชาติครับเดี๋ยวจะมาลุ้นกันว่าจะทำเวลาไปที่เท่าไหร่กันนะครับ Piano Chuchat here of Thailand rounding the corner for her own moment of glory as she sprints to the line. Big smiles on her face as she waves to the crowd. Look at that acceleration. What a performance as she flies to the finish line. Huge smiles for her. She stops her watch. The 35-year-old from Thailand. Great performance from her again. Always a crowd pleaser to see her perform so well here in her home country of Thailand. หมูน้อยปิยนุชสุขชาติครับปอดเหล็กสาวไทยครับยินดีด้วยนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าการแข่งขันนั้นก็วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนของเรากับการจัดงานในครั้งนี้ครับขอบคุณกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับการกีฬาแห่งประเทศไทยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับกรุงเทพมหานครกองบัญชาการตำรวจนครบาลสมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดบริษัทสหพัฒนาพิบูลจำกัดมหาชนครับไนกี้ไทยแลนด์เครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชนครับบริษัทอีโก้สปอร์ตอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดบริษัท CRC สปอร์ตจำกัดบริษัทเทวกรรมโอสถจำกัดบริษัท MBK Hotel and Tourism จำกัดครับ
บริษัท MBK จำกัดมหาชนรวมถึงบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนบริษัทสยาม Alliance Management จำกัดและรวมถึง Thailand ไตรลีกด้วยนะครับซึ่งการแข่งขันในปีนี้นะครับเราก็มีเป้าหมายเพื่อการพัฒนาไปสู่ระดับโลกภายใน3ปีและก้าวขึ้นเป็น1ใน5ของทวีปเอเชียและรวมถึงเป็น World Capital ของการแข่งขันมาราธอนด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าที่จัดการแข่งขันในครั้งนี้ต่อเนื่องเป็นครั้งที่8ครับแล้วก็จำนวนนักวิ่งแล้วก็ผู้ติดตามก็มากขึ้นทุกปีครับและความพิเศษอีกหนึ่งสิ่งในครั้งนี้นะครับก็ยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระบรมราชินีทรงร่วมวิ่งเป็นกรณีพิเศษครับแล้วก็ยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินีครับพระราชทานถ้วยประจำการแข่งขันอย่างเป็นทางการจำนวนทั้งหมด8รายการด้วยกันครับต้องบอกว่ามุมนี้จากมุมสูงที่เราได้เห็นพระบรมมหาราชวังสวยงามมากๆเลยทีเดียวครับในส่วนของถ้วยพระราชทานประจำการแข่งขันนั้นนะครับแบ่งออกเป็น8รายการเพื่อเป็นเกียรติแล้วก็เป็นสิริมงคลของผู้ร่วมการแข่งขันในกิจกรรมครั้งนี้ Great scenes here at the finish line, so much celebration taking place among all these runners who have pushed so hard through the night here in Bangkok. Some of them taking a seat here at the finish line just to reflect on the journey they've been on, running through the city in such a unique way here at the Amazing Thailand Marathon Bangkok. What an experience to run through Bangkok in the middle of the night with the whole city closed down. ซึ่งตัวเลขคร่าวๆอย่างที่เราได้รายงานไปให้ได้ทราบนะครับก็มีนักวิ่งทั้งหมดนะครับโดยประมาณ 47,913 คนครับกว่าจาก 86 ประเทศทั่วโลกซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราก็คาดการว่าสามารถไปแตะถึงที่ประมาณจำนวน 40,000 คนด้วยกันใน4ระยะการแข่งขันนะครับตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศการแข่งขันแล้วก็ได้เห็นภาพความสวยงามจากหลากหลายแลนด์มาร์คของกรุงเทพมหานครนี่คืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับแล้วก็กลุ่มนักวิ่งจำนวนมากเลยทีเดียวครับที่กำลังจะทยอยเข้าเส้นชัยที่บริเวณพื้นที่การจัดงานในครั้งนี้ครับพระบรมมหาราชวังครับซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นศูนย์กลางทั้งในเรื่องของการปกครองศาสนาพระราชพิธีนะครับตั้งแต่การสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นสถานที่ใช้ประกอบพระราชพิธีสำคัญต่างๆยกตัวอย่างเช่นพิธีบรมราชาภิเษกนะครับแล้วก็เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สะท้อนถึงการสร้างชาติไทยแล้วก็ยังเป็น
แลนด์มาร์คทางด้านการท่องเที่ยวที่สำคัญแล้วก็ครั้งนี้เป็นเส้นชัยหรือว่า finish point สำหรับการแข่งขันวิ่งผ่าเมืองครั้งที่ 8 นะครับตัดมากันที่ผู้นำมาราธอนกันบ้างครับคิมบันทาบุญภูรินนะครับนิวโอ้สุดยอดนะครับตอนนี้บัณฑิตนะครับนพคุณบุญนานพคุณสุริยนต์นัทพลเหลือนะครับว่าเลน่า Just bring you up to speed now on the full marathon latest. We're on screen with the race leader in the full marathon in the men's division. This is Bekele Shifaro Agunafra from Ethiopia. "30 years of age, running there with bib number 44. Orange vest and black pants, looking very strong and smooth. Running solo at the moment. Further back in the field in the women's division, as is somewhat more typical in the marathon distances these days, the women still running as a pack. Nobody's made that first move to break away quite as decisively, but on screen, Nancy Waigumo Gitaiga of Kenya pushing the pace at the front of the women's race. Looks like she's exerting herself slightly at this stage in the race, the way that she's moving, the shoulders slightly high, slightly tense, I would say. But no doubt she's pacing herself appropriately in this relatively early stage in the race in the women's division. This will be less than halfway for them in terms of the time elapsed so far. But she's just losing a little bit of ground there, as I say, as her shoulders look a little bit tensed up. Looks like she's pushing a little bit hard as they approach a slight incline in the road surface there. And she loses just a tiny bit of ground on her rivals. But the women there in the full marathon distance still bunched together quite tightly. The men already stretching out with a bit of a lead established already there by Bekele of Ethiopia. The 30-year-old in the men's division will be tracking closely now the full marathon as we've reached the conclusion of the half marathon distance. Exciting to get back into the action in the full marathon and see just who's making gains across this race course as we start to stretch further out into the wider districts of Bangkok in the full marathon. The runners, of course, get to see and experience that little bit more than the half marathon runners did. And we'll be bringing you all the action from the full marathon course, explaining as we do all of the amazing landmarks that the runners will go past on their way. This section of the full marathon route particularly notable for the runners getting the chance to stretch their legs. There are 4 long sections between the 20 and 35, 36 kilometer mark where the runners can really open up their stride into longer, faster sections of road. This middle section of the full marathon course always so decisive here in Bangkok at dictating who will likely end up on the podium. เมื่อสักครู่นี้เราได้เห็นถึงผู้นำนะครับในระยะทางฟูลมาราธอนที่ก็ต้องบอกว่าผ่านไปเกินกว่าครึ่งทางซึ่งเมื่อสักครู่นี้นะครับนักวิ่งอยู่บนทางคู่ขนานลอยฟ้าถนนบรมราชชนนีนะครับก็คือจุดกลับตัวที่กิโลเมตรที่29นะครับก่อนที่จะถึงขนส่งสายใต้ใหม่วิ่งย้อนกลับบนถนนคู่ขนานลอยฟ้า
และจะผ่านสะพานพระราม 8 นะครับลงสะพานถึงแยกจปร.แล้วก็เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนราชดำเนินนอกนะครับซึ่งถ้าถึงบริเวณนั้นนะฮะเราก็จะประมาณการได้แล้วว่าก็จะอยู่ใกล้จุด finish point ที่บริเวณท้องสนามหลวงนะครับโอ้ต้องบอกว่ามุมนี้นี่เป็นอีกหนึ่งมุมประวัติศาสตร์ความสวยงามของพระบรมมหาราชวังซึ่งก็อยู่ทางด้านหน้าแกรนด์สแตนด์นะครับผู้ชมก็ยังสามารถเดินทางมาที่จุดนี้เพื่อที่จะมาให้กำลังใจนักวิ่งจากทั่วโลกได้นะครับแล้วก็มาชื่นชมพระบารมีของสมเด็จพระนางเจ้าสุทธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีนะครับ Spectacular scenes there of the Royal Palace at night, all illuminated. The area around where we are sitting here at the finish line as we catch up with the action from the full marathon distance. The man on your screen, Bekele Shifaraur Agonafro of Ethiopia, just grabbing a drink there as he goes. โอ้ต้องบอกว่านักวิ่งขาแรงชาวเอธิโอเปียวันนี้นี่ก็ทำผลงานกันได้ดีกันในหลายระยะทั้งชายและหญิงนะครับยอดเยี่ยมแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นภาพความประทับใจที่วันนี้ในหลายระยะแล้วก็เส้นทางการแข่งขันของเรานั้นทำการอำนวยความสะดวกให้กับนักวิ่งโดยการปิดถนน 100% ต้องขอบคุณนะครับทุกๆภาคส่วนแล้วก็นักวิ่งที่ได้ให้การตอบรับการแข่งขันในทุกๆปีโดยการที่สมัครเข้ามาต้องบอกว่าพอเราเปิดรับสมัครก็แทบจะเต็มในทันทีเลยทีเดียวนะครับหลายๆท่านก็ลงปฏิทินรอคอยทางด้านขวานะครับก็ได้เห็นภาพสมเด็จพระบรมราชินีนะครับโอ้ตอนนี้ตัดมาที่กลุ่มผู้นำระยะทางฟูลมาราธอนนะครับ There's Tariku Abdi in the blue and green vest, chasing hard. Last year's winner of this race. Always recognizable from his strong, muscular running style. It's great to see him in action again this year. Can he keep pace and make a podium possible again for the second year running? Meanwhile, Eunice Machidi, the hot favourite really for the women's race, perhaps starting to stretch away and establish a lead for herself, the Kenyan runner, in the women's division. Some strong performances here from the Ethiopian and Kenyan runners at this stage in the race. There, of course, in the incredibly fetching black and yellow outfit is Natawat Inum of Thailand, one of Thailand's top runners here in the full marathon distance. Great to get some screen time for him. Natawat Inum, one of the hot favourites from the Thai contingent here in the race tonight for the full marathon distance. We see more finishing action from the half marathon distance as runners from around the world come across the line and celebrate their efforts here at the Amazing Thailand Marathon Bangkok. Some now collapsing to their knees in exhaustion, but you can see the medical staff there immediately on hand to go and give them a helping hand and welcome them to the rest areas and get them hydrated and fed and warm after their efforts of running through the night. Oh my God.
another of Thailand's top runners here. Montian Fravi, 37-year-old, looking very smooth there in the middle of her race in the full marathon distance. The all-black outfit. Have to keep an eye out for her progress during the race as we go back to the front of the pack with our current race leader, Bekele Agonafar of Ethiopia. Looking very smooth and easy. ต้องบอกว่าตอนนี้ที่บริเวณเส้นชัยหรือจุด finish point นะครับด้านหน้าพระบรมมหาราชวังแล้วก็ตรงบริเวณพื้นที่ท้องสนามหลวงนะครับก็ประค่ำไปด้วยนักวิ่งที่ทยอยเข้าเส้นชัยกันไประยะทางตอนนี้ก็คือฮาล์ฟมาราธอนนะครับ 21K ซึ่งการแข่งขันครับทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ในช่วงเวลานี้นี่คือวิ่งผ่าเมืองครับการแข่งขันวิ่งมาราธอนในเมืองหลวง World Capital Marathon Series ซึ่งจัดต่อเนื่องกันเป็นปีที่ 8 ครั้งที่ 8 แล้วนะครับนี่คือรายการ Amazing Thailand Marathon Bangkok 2025 ครับโอ้โหนักวิ่งมาในชุดแฟนซีเหมือนกับเพิ่งออกจากป่ามา เป็นห่มหนังเสือมาแบบนั้นเลยนะฮะก็เป็นสีสันของรายการการแข่งขันในครั้งนี้นะครับซึ่ง Amazing Thailand Marathon Bangkok 2015 ในปีนี้เนี่ยนะครับจัดขึ้นในช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่ 30 พฤศจิกายนนะครับซึ่งได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าการจัดการในเมืองหลวงนั้นนะครับเรามีศักยภาพมีความพร้อมทางด้านการอำนวยความสะดวกให้กับนักวิ่งและรวมถึงผู้ติดตามกองเชียร์นะครับทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศที่เดินทางกันมาเพราะว่าเรามีสนามบินที่สามารถรองรับจำนวนผู้โดยสารเป็นอันดับต้นๆของเอเชียและของโลกครับที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแล้วก็นอกเหนือจากนั้นยังเน้นย้ำภาพความสำเร็จและความพร้อมในการเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวที่มีศักยภาพในการจัดงานระดับโลกครับซึ่งตอนนี้ทุกท่านกำลังรับชมผ่านหลากหลายช่องทางด้วยกันครับทั้งที่ไทย PBS แล้วก็นอกเหนือจากนี้ครับผู้ชมของเราใน YouTube Thailand Tri League Series และที่ Facebook Official ของ Amazing Thailand Bangkok Marathon ด้วยนะครับซึ่งความพิเศษอีกหนึ่งอย่างในครั้งนี้นั้นก็คือเราได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินีพระราชทานถ้วยประจำการแข่งขันอย่างเป็นทางการนะครับจำนวน8รายการด้วยกันครับประกอบไปด้วยถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจำนวน4รางวัลครับสำหรับผู้ชนะในประเภทบุคคลทั่วไปชายระยะมาราธอนผู้ชนะประเภทบุคคลทั่วไปหญิงระยะมาราธอนครับผู้ชนะประเภทบุคคลทั่วไปชายไทยและหญิงไทยระยะมาราธอนนะครับและนอกเหนือจากนี้ครับยังมีถ้วยพระราชทานสมเด็จพระราชินีครับสำหรับผู้ชนะในประเภทบุคคลทั่วไปชายและหญิงฮาล์ฟมาราธอนและประเภทบุคคลทั่วไปชายไทยและหญิงไทยระยะฮาล์ฟมาราธอนนะครับก็ถือได้ว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณแล้วก็เป็นเกียรติและสิริมงคลสำหรับนักวิ่งที่ชนะการแข่งขันในรายการ
Amazing Thailand Bangkok Marathon 2025 ครับเวลาผ่านไปแล้วครับจากที่เราได้เริ่มทำการปล่อยตัวก็คือ1ชั่วโมง46นาทีครับนี่คือผู้นำในระยะทาง 42K นะครับซึ่งในส่วนของการวิ่งระยะทาง 42K หรือว่าฟูลมาราธอนนั้นนะครับหลังจากที่วิ่งกลับบนถนนคู่ขนานลอยฟ้าผ่านสะพานพระราม 8 นะครับจะลงสะพานถึงแยกจปร.แล้วก็เลี้ยวขวาเข้าราชดำเนินนอกวิ่งผ่านสะพานผ่านฟ้าถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศใกล้ๆกันกับบริเวณพื้นที่การจัดงานก็คือพระบรมมหาราชวังนะครับท้องสนามหลวงกันที่จุด finish point นี้โอ้ยอดเยี่ยมต้องขอแสดงความยินดีครับกับนักวิ่งทุกท่านที่ทยอยเข้าเส้นชัยกันเป็นจำนวนมากในช่วงนี้ครับในหลากหลายรุ่นอายุด้วยกันทุกเพศและทุกวัยครับนี่คือ Sport for All จริงๆครับที่เราได้เห็นถึงความตั้งใจของผู้จัดงานและรวมถึงต้องบอกว่าของนักวิ่งชาวไทยและทั่วโลกครับและต้องขอบคุณด้วยเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของ World Athletics ซึ่งเป็นผู้ที่ดูแลมาตรฐานและกำหนดมาตรฐานการแข่งขันกรีฑาในระดับสากลนะครับเราจึงมีการจัดการระบบการแข่งขันการรับรองสถิติโลกการควบคุมกติกามาตรฐานสนามและอุปกรณ์รวมถึงการจัดอันดับนักกีฬาอย่างเป็นทางการซึ่งความสำคัญของ World Athletics ไม่ได้อยู่ในแค่ระดับนักกีฬาอาชีพเท่านั้นครับแต่อยู่ที่การผลักดันให้กรีฑาเป็นกีฬาที่เข้าถึงได้สำหรับประชาชนทั่วไปและยังสนับสนุนการวิ่งเพื่อสุขภาพส่งเสริมเยาวชนและก็การสร้างมาตรฐานที่โปร่งใสในวงการกีฬาถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งองค์กรสำคัญของวงการกรีฑาโลกครับในการแข่งขันมืออาชีพและก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับสังคมและผลักดันกีฬาในระดับนานาชาติให้ยั่งยืนด้วยนะครับWell, we see the leading runners continuing along the Bromrajnani elevated road. Then some of them have already made a U-turn of kilometers 29, about 500 meters before the Southern Bus Terminal. And then they are back on the elevated road, outbound crossing Rama 8 bridge again after descending. And then they turn right into Ratchadamnok Road, past Pan Pha Bridge until reaching the Democracy Monument, which we expect to be soon seeing the leading groups of both male and female runners of the full marathon. Oh ต้องบอกว่าที่จุด finish point ตอนนี้นะครับ Grandstand ก็ยังมีที่นั่งอยู่จำนวนมากครับสำหรับผู้ที่ต้องการจะมาชมในระยะใกล้นะครับให้กำลังใจนักวิ่งนานาชาติครับที่ทยอยเข้าเส้นชัยและยังมีอีก2ระยะด้วยกันครับทั้งในส่วนของ 10K ครับที่จะทำการปล่อยตัวหลังจากนี้ด้วย
นักวิ่งจากเคนยานะครับที่กำลังนำอยู่ตอนนี้กลับตัวเป็นที่เรียบร้อยครับ 10K ครับขออภัยครับ 42K นะครับก็คือฟูลมาราธอนครับก็จะเป็นการวิ่งย้อนกลับบนทางคู่ขนานลอยฟ้าถนนบรมราชชนนีนะครับก็เป็นช่วงท้ายๆของเส้นทางการแข่งขันนะครับตอนนี้ในส่วนของผู้นำระยะทางฟูลมาราธอนนั้นนะครับเราก็คาดการโดยประมาณว่าประมาณ15ถึงไม่เกิน20นาทีเราคงจะได้ส่งเสียงเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจสำหรับผู้นำแล้วก็ผู้ที่จะคว้าชัยในส่วนของการแข่งขันนี้ครับทางด้านขวาของหน้าจอนะครับเอลิด คิปโชเก้นะครับที่เราได้เห็นแล้วก็ได้ต้องบอกว่ารับแรงบันดาลใจนะครับใจฟูกันเต็มๆเลยทุกครั้งที่เราได้เจอแล้วก็ได้เห็นโดยเฉพาะผู้ที่ติดตามเอลิด คิปโชเก้แล้วก็ได้ต้องบอกว่าในหลากหลายกิจกรรมที่ผ่านมายกตัวอย่างเช่น 10K นะครับที่สนามสุนะครับสนามกีฬาแห่งชาติก็ได้เหมือนเป็นธรรมเนียมไปแล้วครับว่าเราจะได้เจอกันกับเอลิด คิปโชเก้แล้วก็สำหรับผู้ที่ทำการลงทะเบียนมาและเป็นผู้โชคดีนะครับที่ได้ลงทะเบียนแล้วก็ได้ไปวิ่งในแทร็กเดียวกันนะครับเป็นเหมือนกันวอร์มอัพก่อนที่จะลงสู่สนามการแข่งขันจริงแล้วก็ได้สัมผัสได้ถ่ายรูปได้รับแรงบันดาลใจนักวิ่งชาวไทยครับณัฐวัฒน์อินนุ่มนะครับในส่วนของณัฐวัฒน์อินนุ่มนั้นนะครับก็เป็นนักวิ่งที่โดดเด่นด้วยผลงานในหลากหลายระยะการแข่งขันนะครับฮาล์ฟแล้วก็ฟูลมาราธอนแล้วก็ต้องบอกว่าเมื่อเดบิวต์ไปนะครับกับสถิติการแข่งขัน ATMBKK ในปีที่แล้วครับระยะเวลาก็คือ2ชั่วโมง28นาที14วินาทีนะครับก็เป็น personal best แล้วก็เป็นสถิติที่ทำการบันทึกโดย World Athletics ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้ยังเป็นความหวังในส่วนของการเป็นตัวแทนนักวิ่งไทยที่ได้ทำการลงการแข่งขันในระดับเมเจอร์นานาชาติในหลากหลายรายการที่หลายประเทศด้วยนะครับณัฐวัฒน์อินนุ่มหรือว่าเจ้าเบลนะครับก็มีฝาแฝดกับณัฐวุฒิอินนุ่มนะฮะก็เป็นฝาแฝดสายฟ้านะครับที่เป็นฉายาตอนนี้ตัดมาที่ภาพผู้นำครับของ 42K ครับThat's right, we just saw Nathat Inum of Thailand racing there. And in front of him in the race course, here is Tariku Abdi, last year's winner of this Amazing Thailand Marathon Bangkok. Looking over his shoulder there, checking his watch, pushing hard, his Ethiopian compatriot, Bekele Shifarar Ogunafra, ahead of him. Bib number 44. Just starting now to look like this race is taking its toll. Just a little bit of a grimace now on his face. His hands, his wrists, his shoulders not as relaxed as they were earlier on. Almost pointing with his left
index finger, willing himself forwards as he leans into his heavy stride on this section of the course where he's just on now a slight downhill on this long highway that brings the runners back towards the city centre and the more built-up areas of the racecourse. Again, just starting to grimace. But he knows he's not too far from home now as this race approaches around 2 hours of elapsed time, which of course, as we know from watching and commentating on so many marathons in the past, is the golden timing for a marathon runner, that 2-hour distance that is still so difficult for runners of any caliber to get near, apart from, of course, the greatest of all time, Eliud Kipchoge. But here he now comes, Bekele Agonafro of Ethiopia. His necklace bouncing around his chest as it has been throughout this race, but that's not fazing him. He's running with determination and fire. He knows if he can hold this gap, if he can hold this pace, that the victory can be his. Again, checking his watch, he knows there's not long to go. He knows that this pace is true and fast if he can just keep it going. Shoulders now looking a little more relaxed on this slightly more downhill runnable section. His powerful long stride, not kicking quite as high as the runners were in the half marathon distance, where of course they're able to push even harder with that shorter challenge, but nevertheless still a very efficient and smooth running stride. As the runners pass the Throne Hall Palace, one of the many famous spots on this racecourse that take in some of the most iconic areas for tourists to come and enjoy here in the city of Bangkok. We have on the left of screen Tariku Abdi, the former winner of this race. And on the right of screen now, we see the entourage around Her Majesty the Queen. Now in the leading position in the female full marathon, Eunice Machiri of Kenya, who has looked so smooth all the way through this race. I saw her earlier on this morning at the press conference. Now I should say yesterday morning, as we're now partway through the night, but this Eunice Machiri of Kenya, she looked very relaxed on Saturday afternoon. The 33-year-old from Kenya, and she's still looking relaxed now, just taking some water here, rubbing it across her arms and shoulders and chest. A great way to cool yourself down, adding a little bit of moisture to the outside of your upper body skin there can really help to cool you, particularly at this time of night when there's a little bit of breeze around, and even the act of you running at the paces that they'll be running can cause a little bit of wind chill, all of which just helps your body to cool down. Here at the 38-kilometer mark in the full marathon distance, as they cross the Rama 8th bridge for the second time, now on the downhill section of the bridge. That's why you're seeing the stride lengthen, the grimace disappear, as Bekele is no longer having to push up the hill. You can see the cameraman bike behind him is barely having to pedal now on this section of the bridge, a measure of how much this gradient is now working in the runners' favor rather than against them as they try and cross this big Rama the 8th bridge, a key part of this race.
there is a great chance now for him to stretch his legs and establish a little bit more of a lead over his rivals. กับนักวิ่งผู้นำจากเอธิโอเปียนะครับเบเกเล่ชิฟโรดผ่านกิโลเมตรที่38แล้วนะครับตอนนี้ลงจากสะพานพระราม8นะครับมุ่งสู่แยกจปรก่อนที่จะเลี้ยวขวาเข้าถนนราชดำเนินนอกนะครับ2 ชั่วโมง 2 นาที 13 วินาทีผ่านไปแล้วครับตอนนี้ก้มมองดูนาฬิกานะครับเช็คดูว่าตอนนี้ทำได้ตามที่ตั้งเป้าไว้หรือเปล่าในกิโลเมตรที่38เข้าสู่39นี้นะครับตามมาด้วยเพื่อนร่วมสัญชาติเดียวกันนะครับนักวิ่งชาวเอธิโอเปียทาริคุอับดีครับที่อยู่ลำดับที่2แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ก็ผ่านจุดบริการน้ำดื่มตามมาเป็นลำดับที่2นะครับก็ยังอยู่ด้วยกันในบรรยากาศการแข่งขันครับท่านกำลังรับชม Amazing Thailand Bangkok Marathon Presented by Toyota นะครับวิ่งผ่าเมืองครั้งที่8 Now at 2 hours and 3 minutes, you can see this section of downhill is just coming to an end, but the stride length still increasing as Bekele knows he's not too far now, just 3-4 kilometers away from the finish line at 2 hours and 3 minutes. His target will, of course, to be the victor of this marathon, but also to get a time that sets him apart from many of his top competitors and perhaps approach a PB for himself as well. The last winning time of this race from Tariku Abdi was 2 hours and 16 minutes. 2 hours 16 minutes the winning time here in Bangkok last year. Can that record be broken by Bekele as he approaches the finish line? Nathawat Inum here on screen, Thailand's top runner in this race. Still moving well, still moving strong. You can see a noticeable difference, though, I would say, in the stride length between Bekele, our race leader here on screen now, and Nathawat Inum of Thailand, running much shorter strides. Slightly higher cadence, but not covering nearly as much ground as Bekele at the lead of the race with these long, strong legs. Probably running 30% longer strides than Nathawat at this stage in the race. Still kicking high with those heel kicks. And still looking powerful and smooth even at this late stage in the race as he approaches the all-important 40-kilometer mark, and at that point in the race when you're running a marathon you know that you're really almost in the finishing straight. Two hours 16, as I mentioned, the winning time from Tariku Abdi of Ethiopia last year in what was incredibly a 1-2-3-4-5 clean sweep in the male division of the marathon here for Ethiopia. And indeed, in the female race here in Bangkok last year, Ethiopia took the first 2 spots as well. So 7 out of the top 10 runners across the men and the women were Ethiopian here in Bangkok last year. And right now we look like we may have, at the very least, a race winner in the men's race and possibly a 1-2.
เอธิโอเปียนะครับที่นำอยู่เบเกเลชตามมาด้วยทาริคุอับดีครับSo for how long can we expect for Bekele to arrive at finish point? Because right now I think it's at the very last part of the 42K. Am I right, Richard? Yeah, really, we're looking at probably another 10 minutes, I would say. And as we can see here from the leaderboard, as I said last year, we had a 1, 2, 3, 4, 5 for Ethiopia. Now we're looking at possibly a 1, 2, 3, 4, separated only by one of the European runners in the middle. So Ethiopia yet again dominating this Amazing Thailand Marathon Bangkok. They have such a strong team and such strength in depth with so many runners as we pass the Democracy Monument. Bekele's marathon PB, incidentally, 2 hours 15 and 54 minutes. 2:15:54, Bekele's PB. Can he eclipse that now? He's got 7 minutes or so to do that. 2:15:54 would be his target for a PB, but right now his probable target is simply to hold on to this lead as he passes through this downtown section of the racecourse before he approaches the area around this amazing finish line. Here at the Royal Grand Palace, you can see Democracy Monument there illuminated in the foreground so brightly. ก็เป็นอีกหนึ่งค่ำคืนที่กรุงเทพสว่างไสวแล้วก็บรรยากาศคึกคักนะครับท้องถนนเต็มไปด้วยนักวิ่งกว่าต้องบอกว่ากว่า 40,000 คนนะครับแล้วก็รวมกันกับผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามกองเชียร์ด้วยนี่นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นหลักแสนเลยทีเดียวที่เราจะได้เห็นบรรยากาศคึกคักและความร่วมมือและบรรยากาศดีๆแบบนี้1 ปีมี1 ครั้งครับวิ่งผ่าเมืองกลับมาที่ภาพบรรยากาศต้องบอกว่าก็เป็นความประทับใจอย่างต่อเนื่องครับเอลิด คิปโชเก้ได้เห็น Race Director นะครับคุณกอบเกียรติแล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพระบรมราชินีนะครับThat's right. As our race leader Bekele approaches the finish line, so too, as you just mentioned there, Seagame was Queen Sathida herself alongside the Amazing Thailand Marathon Bangkok race director Kun Thom, running side by side with Her Majesty as she also approaches the finish line. But here, as you mentioned, Bekele Ganafra of Ethiopia, our race leader, leading the charge and leading his own Ethiopian teammates towards the finish line, separated only by Krzysztof Hadas of Poland, currently sitting in 4th place. He's separating an amazing stretch of 7 Ethiopian runners who yet again look like they will dominate this event. The second of those, Tariku Abdi, on screen now, the winner of last year's
Amazing Thailand Marathon Bangkok in a time of 2:16.42. That's just 5 minutes from now. He's looking over his shoulder to see if he can indeed clinch second place. What an amazing achievement it would be for him to take first and second in consecutive years, demonstrating his consistency and strength here racing in Thailand. Eliud Kipchoge actually ranked just outside of the top 1,000 runners in the World Athletics rankings. He set his PB here at this exact race last year of 2 hours 16 minutes and 42 seconds. He'd love to just go slightly faster this year, I'm sure, and get a new PB in the process. But can he make it to the finish line in time, as we see the tuk-tuks and the motorcade bringing home our race leader Bekele, who's still looking unfazed by the challenge of leading this race. He's been grimacing slightly for much of the last 30 or 40 minutes, but has never really looked in trouble. And here, as we see that long stride length, you can understand the difference between an elite level runner and a passionate amateur runner as he flies past many of the runners coming to the end of their 21-kilometer half marathon race. And here's our full marathon runner flying past them, even despite running twice the distance. As here he comes, minimal arm movement again, just like we saw with Alexander Njai in the half marathon, but long, strong strides, making sure that this victory is sealed. His pace, I think I'd say, is probably dropping off now. He knows he's got the victory in the bag as long as he holds on to this lead. And hopefully he can also afford himself a very well-deserved smile after what's been a tough race as he approaches the 2 hour 15 mark. So close to his own personal best. Maybe an opportunity for him to break that now. 2:15.54 his PB. And here he comes, our race winner for the Amazing Thailand Marathon Bangkok 2026. Bekele Shifara Agonafra, 30-year-old from Ethiopia, sinks to the ground, a personal best in the process. What an achievement. สุดยอดครับนักวิ่งจากเอธิโอเปียครับเบเกเล่ต้องบอกว่าเป็นนักวิ่งเอธิโอเปียที่ทำเวลาได้ดีและเป็นแชมป์มาราธอนครับ Bangkok Marathon Amazing Thailand Bangkok Marathon 2025 ในครั้งนี้ครับโอ้โหเป็นช่วงเวลาที่ได้มองย้อนกลับไปเส้นทางที่วิ่งผ่านมานะครับแล้วก็ได้รีแลกซ์ได้ดื่มด่ำกับชัยชนะแล้วก็ความสำเร็จนะครับโอ้ต้องบอกว่านำเพื่อนร่วมชาติมาใช้เวลาเยอะเลยทีเดียวครับถอดมันไขร่างกายเยอะมากที่เทคไทม์อยู่สักแป๊บหนึ่งนะฮะตอนนี้ Well, congratulations our 42-5 Bekele from Ethiopia. ยินดีด้วยนะฮะ2 ชั่วโมง 14 นาที 27 วินาทีสุดยอดมากเลยนะ2 ชั่วโมง 14 นาที 27 วินาทีนะฮะย้อนไปดูภาพบรรยากาศในช่วงของการเข้าเส้นชัยอีกครั้งหนึ่งครับ And there it is again, those finishing moments of the Amazing Thailand Marathon Bangkok full marathon distance. Our winner from Ethiopia, Bekele Agonafra, setting a personal best in the process, dipping under 2 hours and 15 minutes for the first time in his running career. Congratulations to him, leading the charge, not just of the race, but of course of his entire Ethiopian teammate contingent, who are following not far behind, as we'll no doubt soon see.
with Tariku Abdi coming in second place any moment. ผู้บรรยายคุณริชาร์ดบอกว่านี่เป็นชัยชนะในการแข่งขันที่ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่สำหรับเบเกเล่เองด้วยนะครับเพราะว่าเป็นการแข่งขันใน World Capital นะครับหรือว่าเป็นอีกหนึ่งในเมเจอร์การแข่งขันที่คว้าชัยชนะไปด้วยเวลาที่เป็น personal best ที่ดีที่สุดของเบเกเล่ด้วยนะครับนักวิ่งไฟแรงอายุ 30 ปีชาวเอธิโอเปียครับที่เอาชนะเพื่อนร่วมชาติก็คือทาริคุอับดีซึ่งเมื่อสักครู่นี้นะครับก็อยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายของการที่จะเข้าเส้นชัยแล้วเช่นเดียวกันนะครับก็ทิ้งห่างค่อนข้างจะไกลเลยทีเดียวนะครับเบเกเล่กับทาริคุอับดีครับ And here leading the women's race, our race favourite from well before the race began, Eunice Muchiri, 33-year-old from Kenya. She's ranked 535th in the world according to the World Athletics rankings, but she's the top-ranked female runner in the race this evening, and she's proving that to be the case right now. Again, rubbing some water across her arms and chest and shoulders to cool herself down, as we've seen her do a few times already in this race. Meanwhile, Nathawat Inum of Thailand in this black and yellow outfit, reaching that same point that we saw Bekele at earlier on. This slight uphill that takes a little out of your legs. His stride has certainly shortened in the second half of this race, but he's still moving strongly. As we jump back on screen to Tariku Abdi, again looking over his shoulder. He's been doing that a lot in the last 20 minutes or so, desperately hoping he can cling on to his second place, as he is about to do. Our last year's champion, Tariku Abdi, now crossing the line in second place in the full marathon. ผ่านเข้าสู่เส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับนี่คือแชมป์เมื่อปีที่แล้วครับทาริคุอับดีครับที่ปีนี้เข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่2ครับตามเพื่อนร่วมชาติอย่างเบเกเล่ที่ต้องบอกว่าปีนี้ทำได้ดีกว่าในส่วนของทั้งเวลาแล้วก็ต้องบอกว่าฟอร์มในปีนี้นะครับแต่ก็ยังคงอยู่ในท็อปแรงกิ้งของนักวิ่งที่จะได้ไปยืนบนโพเดียมนะครับในวันนี้ในส่วนของทาริคุอับดีครับแล้วก็โอ้โหต้องบอกว่านี่คือช่วงเวลาที่เราได้เห็นภาพจากมุมสูงนะครับพระบรมมหาราชวังที่ถือได้ว่าเป็นศูนย์กลางทางด้านการปกครองศาสนาพระราชพิธีแล้วก็เป็นสถานที่ใช้ประกอบพระราชพิธีสำคัญระดับชาติต่างๆครับยกตัวอย่างเช่นพิธีบรมราชาภิเษกนะครับแล้วก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่แล้วก็สถาปัตยกรรมที่สำคัญของโลกนะครับที่ได้รับความนิยมจากผู้เยี่ยมชมแล้วก็นักท่องเที่ยวที่บอกว่าสักครั้งหนึ่งนะมาเยือนเมืองไทยก็ต้องได้เห็นถึงความสวยงามแล้วก็ศิลปะที่เป็นสถาปัตยกรรมที่สะท้อนถึงเอกลักษณ์ของสถาปัตยกรรมรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ Eunice Muchiri of Kenya still looking very smooth and strong here, leading the female race. Very high cadence in her running style here. She's not kicking that high, she's not striding that long, but her cadence is so rhythmic and fast that she's moving very smoothly through these final few kilometers in her own race. As we see Nathawat Inum in the men's race representing Thailand so well here. His personal best, 2 hours 28
minutes and 11 seconds that he set here in Bangkok this time last year. Can he go one better? He's been pushing hard in the first half of this race. I think that's taken its toll on him slightly in the second half. But he's pushing as hard as he can to try and break that PB that he set here last year. Only last month he was racing in the US in Chicago, and he ran a 2:35 there in Chicago, so some 7 minutes slower than his PB. But 1 month later, he's back running another marathon here in Bangkok, so an impressive recovery for him over the last few weeks to come and do another marathon a month later. Ranked just outside of the 2,500 mark in the world rankings, 2,564 Nathawut. But representing Thailand very well here in this amazing Thailand Marathon Bangkok, with these incredible scenes around the Royal Palace here as we see Queen Sithida still smiling, still applauding herself and her entourage. That includes, of course, the greatest of all time, Eliud Kipchoge, just to her right there and our left on screen. So we see the real splendor of the Royal Palace grounds with this incredible drone shot. Very few places in the world look this majestic at this time in the morning. โอ้ต้องบอกว่าสวยงามประทับใจขนาดผู้บรรยายชาวต่างชาตินะครับถึงกับเอ่ยชมเลยครับว่านี่คือความสวยงามความสง่างามของสถาปัตยกรรมไทยนะครับแล้วก็เป็นเส้นทางที่สร้างความประทับใจแล้วก็ถือได้ว่าภาพนี้แหละครับที่จะประชาสัมพันธ์ให้กับนักวิ่งจากทั่วโลกได้เห็นถึงความสวยงามความพร้อมศักยภาพของประเทศไทยในการเป็นจุดหมายปลายทางของการแข่งขันกีฬาในระดับนานาชาติแล้วก็เส้นทางที่มีมาตรฐานและมีความสวยงามโดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมและความร่วมมือกันขนาดนี้นะครับแล้วก็หนึ่งในนั้นก็ต้องบอกว่าได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะครับจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริดาพระบรมราชินีครับที่ได้ทรงร่วมวิ่งแล้วก็ต้องบอกว่ากว่าจะมาวิ่งวันนี้ก่อนจะวิ่งวันนี้เนี่ยก็ต้องทรงฝึกซ้อมอย่างหนักครับ so which means that the Queen, Her Majesty the Queen, has been practicing consistently, right? Yeah, because you know, like no joining the half marathon is not easy. Yeah, I've been training hard for this one. It's really a big step up. It sounds like it might not be a massive step up to go from a 10-kilometer to a 20-kilometer effectively, but there's certainly going to be a time around the 90-minute mark when you realize you've been running a lot longer than would be normal for your training sessions. So a huge credit to her. Again, inspiring the nation and inspiring viewers around the world with her efforts this evening. And when I was speaking to Eliud Kipchoge this morning, or rather yesterday morning, he was telling me, as I mentioned, that she's not going to rest on her laurels after this one. She's still keen to achieve even more in the future. So truly an inspiring performance from her. Still moving well into the final stages of this race, and despite all of the attention being bestowed upon her, which must be mentally exhausting in and of itself, she's still smiling, still applauding the efforts of all those around her, as we can see that huge group that's been with her the whole time continuing to run alongside her. It includes, of course, the governor of Bangkok and Eliud Kipchoge, as the big smiles now really break out into celebratory applause as this historic moment Thailand's Queen, Her Majesty Queen Sithida, alongside
Eliud Kipchoge, the greatest marathon runner of all time, crossed the line here at the Amazing Thailand Marathon Bangkok. Congratulations, Your Majesty, indeed, as it reads across the finish line. Few royal leaders in the world could achieve what she has just achieved, alongside the greatest marathoner of all time, Eliud Kipchoge, here in Bangkok. What a memorable scene. Majestic in so many ways. 10 kilometers last year, 21 kilometers this year, and who knows what she can achieve in the future. An incredible achievement for herself, for the people of Thailand, and for this amazing race event as it continues to go from strength to strength. โอ้ นี่คือช่วงเวลาแห่งความประทับใจช่วงเวลาประวัติศาสตร์ครับกับภาพประวัติศาสตร์ครับสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีครับร่วมกันกับเอลิดคิปโชเก้ครับที่ได้ทรงวิ่งนะครับรายการการแข่งขัน Amazing Thailand Bangkok Marathon วิ่งผ่าเมืองครั้งที่ 8 ระยะทางฮาล์ฟมาราธอนครับด้วยการที่ครั้งนี้เนี่ยนะครับได้ทรงตั้งพระทัยในการฝึกซ้อมอย่างหนักแล้วก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความท้าทายสำหรับพระองค์ท่านนะครับที่ในครั้งนี้สามารถทำเวลาไปได้ถือว่าโอ้โหต้องบอกว่าถ้าจะบอกว่าเป็นนักวิ่งขาแรงอีกหนึ่งท่านนี้ก็อย่างนั้นได้เลยนะฮะก็จะเห็นได้ว่าเอลิดคิปโชเก้เองก็ได้มอบเหรียญให้กับพระองค์ท่านด้วยตนเองครับส่งต่อแรงบันดาลใจในการที่เป็นต้นแบบ The Greatest of All Time ส่งให้กับต้นแบบของคนไทยของเราครับด้วยพระจริยวัตรเรียบง่ายแต่ว่าสง่างามครับความสนพระทัยในกีฬาและกิจกรรมการวิ่งเป็นพิเศษครับส่งร่วมวิ่งในรายการ Amazing Thailand Marathon Bangkok ครั้งที่ 8 ในครั้งนี้แล้วก็ complete ครับจบการแข่งขันแล้วก็จบการร่วมการแข่งขัน Half Marathon 21K ครับถือได้ว่าเป็นการประชาสัมพันธ์แล้วก็เป็นแบบอย่างในการดูแลสุขภาพเป็นบุคคลต้นแบบที่สนับสนุนให้ประชาชนรักการออกกำลังกายต้องบอกว่าทรงมุ่งมั่นนะครับแล้วก็ทุ่มเทพระวรกายเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับโอ้เป็นช่วงเวลาแห่งความประทับใจแล้วก็ผมมั่นใจว่าภาพความประทับใจนี้จะถูกเผยแพร่ออกไปทั่วโลกครับพร้อมกันกับ Amazing Thailand Brand Ambassador The Greatest of All Time Eliud Kipchoge ครับ Race Director นะครับเมื่อสักครู่นี้เราได้เห็นนายกรัฐมนตรีครับ So previously we spotted the Prime Minister of Thailand as well. Well, aside from that, the Governor of Bangkok, the ministers, and Deputy Ministers of Bangkok, of Thailand as well. Wow, a remarkable moment indeed. Yeah, it truly is. There's very few races that I've ever witnessed or taken part in that have this level of complexity, I would say, in terms of race organization, where you have not just elite level runners, celebrity runners, but of course members of royalty all taking part at the same time on the same race course, and in a city like Bangkok that ordinarily would just be so busy. It's really a special moment to savor, and one of many moments that makes this race event just so unique and so special.
and certainly a lot to manage for the team that put this race together. I have to hand it to them, and I do every year, just how much coordination is required to pull this off and make sure that it's safe and smooth and secure when there's so many sensitivities and challenges that come with trying to organize a race that has royalty and running royalty all on the same race course. โอ้ผมมั่นใจว่านี่จะเป็นภาพความประทับใจแล้วก็เป็นอีกหนึ่งภาพประวัติศาสตร์นะครับที่จะออกสู่สาธารณะนะครับสื่อมวลชนจากทั่วโลกจะต้องได้เห็นภาพนี้ครับในการผลักดันแล้วก็ทรงร่วมเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นต้นแบบในการออกกำลังกายและการส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศไทยโดยเฉพาะในเรื่องของกีฬาการท่องเที่ยวเชิงกีฬานะครับแล้วก็การเป็นจุดหมายปลายทางของการแข่งขันและการจัดการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ระดับโลกนี้ครับทรงพระราชทานเหรียญรางวัลทรงมอบเหรียญรางวัลเองนะครับให้กับคิปโชเก้และคิปโชเก้ก็ได้มอบเหรียญรางวัลให้กับสมเด็จพระนางเจ้าสุริดาพระบรมราชินีด้วยเช่นกันนะครับต้องบอกว่าสุดยอดครับง่ายๆเลยคือถ้าเป็นสิ่งที่เราได้ชมแล้วก็ได้เห็นถึงพระบารมีนะครับได้ชื่นชมพระบารมีพระองค์ท่านในระยะใกล้นี้นะครับเอาละครับกลับมาที่ในส่วนของการแข่งขันครับ Amazing Thailand Marathon Bangkok 2025 ครับนักวิ่งหญิงที่นำอยู่ตอนนี้นะครับTwo of the top mainland Chinese runners there just crossing the line in the men's full marathon. China sent a strong team to this event, and great to see the Chinese runners doing so well here this year. The party's really starting to come together here in the palace grounds in the middle of Bangkok at this Royal Grand Palace on screen. What an amazing spectacle this is to be somewhere so special for a race finish line. As we see our race leader in the women's division, Eunice Muchiri, 33-year-old from Kenya, approaching the finish line. Her personal best, 2 hours and 31 minutes. She's just slipped past that, but she's still on course to run a spectacular winning race here. She ran a marathon just back in June in Jakarta at 2:37. She might just be able to beat that to make it a season's best. And back in September, just a couple of months ago, she ran a very respectable 1 hour 11 and 59 half marathon PB in Ghana. So she's had a half marathon PB just a few months ago, and she may well just be about to come and claim a season's best marathon performance in what will surely be a victorious performance based on the gap that she's managed to establish on her rivals. นักวิ่งหญิงเคนยานะครับที่ตอนนี้เราเห็นอยู่ที่จอทางด้านซ้ายนะครับกำลังต้องบอกว่าทำเวลาตั้งใจนะครับด้านหลังคือเสาชิงช้าที่เธอวิ่งผ่านมาแล้วครับก็จะเป็นระยะที่เป็นช่วงสุดท้ายนะครับก่อนที่เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนบำรุงเมืองแล้วหลังจากนั้นอีกสักครู่นะครับก็จะผ่านกระทรวงกลาโหมแล้วก็จะเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนสนามชัยวิ่งบนถนนสนามชัยนะครับเข้าสู่ราชดำเนินในก่อนที่จะเลี้ยวเข้าเส้นชัยณบริเวณท้องสนามหลวงนะครับด้านหน้าแกรนด์สแตนด์ก็เป็นพระบรมมหาราชวังแล้วก็ด้านหลังก็คือท้องสนามหลวงนั่นเองนะครับยูนิสมุชิริ
จากประเทศเคนยานะครับที่นำอยู่ตอนนี้เลยก้าวยาวๆนี่เลยครับ So from the gesture of the body, you can tell that she's in a good condition and also still kicking it, right? Because like she just keep continuing. The most impressive thing about Eunice Machida's run so far, I think, is the rhythm of her running. Even though her shoulders and her head have been swaying side to side, not so stable, not so smooth, but the rhythm of her movement, the cadence of her legs has never faltered. She's always been hitting the same stride pattern. It doesn't really matter what's going on in the upper half of her body. Her legs are continuing to move in exactly the same fashion. And that's what's impressive. She's looked at times a little tired. She's looked at times very smooth. But whatever's happened, those legs have just continued at the same rhythmic pace the entire time. And this is really the sign of marathon consistency and what will bring her home to be the champion today, I think. She's looked strong and confident since the start. She looked strong and confident about 12 hours ago when I was speaking to her at the press conference, and she's proved exactly why she's been the favorite coming into this race. คุณวิชาเองมีโอกาสได้พูดคุยกับเธอส่วนตัวด้วยนะครับนักวิ่งที่กำลังจะเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกในส่วนของฟูลมาราธอนนะครับที่บอกว่าฟอร์มการวิ่งก็ยังคงดีอยู่นะครับสังเกตได้จาก body language ก็คือการก้าวเท้านะครับไม่ว่าจะช่วงบนนี้อาจจะมีแกว่งๆนิดหน่อยนะครับคือเราจะเห็นได้ว่าร่างกายแสดงออกถึงความเหนื่อยล้าได้อย่างชัดเจนนะครับแต่ว่าทั้งนี้เนี่ยนะครับตราบเท่าที่ยังคงสับนะฮะต้องใช้คำว่าสับขานะครับก้าวกว้างๆแบบนี้เข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายก่อนที่จะเข้าเส้นชัยครับยูนิตมูชริจากเคนยานะครับ And here she comes in this segregated corridor, especially for the full marathon runners. Alongside her on the right, all of the half marathon competitors who are coming in to finish their own race. She's of course run twice as far as them and is moving twice as quickly as many of them now, but nevertheless, what an achievement by all the runners on screen at the moment, but especially here of Eunice Muchiri cruising in for her victory, beating out many of her East African compatriots. She's leading the charge in what will be an Ethiopian and Kenyan top 5 at the very least. Just starting to really show the tiredness here in her face and in her shoulders, which are tightening, but that can all relax any moment now as she turns left for the final corner. เอาละครับกองเชียร์กำลังเตรียมพร้อมที่จะส่งเสียงคือกล้องแล้วครับตอนนี้นักวิ่งหญิง 42K คนแรกเข้าเส้นชัยไปแล้วครับยินดีด้วยมูชิริจากเคนยา A wonderful run from her, blasting through the finish line there with a huge smile on her face. Very well deserved. Time now to reflect and enjoy the achievement of winning here in Bangkok. And what a spectacular race she's had. There, the replay of Eunice Muchiri of Kenya,
flying through the finish line, huge smile on her face and a very well-deserved victory. She came into the race as the favourite, and she's proven to everybody why that's the case with her smooth and consistent performance throughout the second half, particularly of this race course. แสดงว่าแรงยังเหลือๆเลยครับ42กิโลเมตรนี้นะครับเธอเข้าเส้นชัยด้วยรอยยิ้มแล้วก็ต้องบอกว่ากองเชียร์นะฮะก็ส่งเสียงเชียร์กันอย่างกึกก้องเลยครับจากประเทศเคนยาครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับยูนิสมูชิริจากประเทศเคนยานะครับก็เป็นนักวิ่งหญิงท่านแรกที่เข้าเส้นชัยไปแล้วครับ Amazing Thailand Bangkok Marathon นะฮะWe can see on screen there Jarun Jupor of Thailand, one of many strong Thai runners in the full marathon.ยินดีด้วยนะครับกับจารันจูเปาะนะครับเอาละครับนักวิ่งคนที่2จะเข้าเส้นชัยครับจากเอธิโอเปียนะครับอาร์เชอร์คาเซเบอร์เคนะครับ And in second place in the full marathon in the women's division, Hacher Berhe of Ethiopia, the 26-year-old. She's been racing here in Thailand before. We've commentated on her before, and here she comes claiming second place in this highly competitive women's field. A great achievement for her and for Ethiopia that's dominated the men's race already in the men's division and looks like it will pick up second and possibly third place in the women's race as well. So an incredible performance from the Ethiopian runners in today's full marathon. ยินดีด้วยนะครับก็เข้าเส้นชัยไปแล้วนะครับฟูลมาราธอนนักวิ่งหญิง2ท่านด้วยกันนะครับจากเคนยาแล้วก็เอธิโอเปียครับเป็นบรรยากาศในช่วงเช้าครับ 4:48 นาทีที่เราเห็นภาพบรรยากาศที่ท้องสนามหลวงแล้วก็พระบรมมหาราชวังในช่วงเวลาที่อากาศดีมากๆครับ Beautiful scenes here in the early hours of the morning in Bangkok. As we're just approaching 5 a.m. local time, we see the whole Royal Grand Palace grounds lit up spectacularly. Such unique scenes as we recap the moments when
Her Majesty Queen Suthida and Eliud Kipchoge together crossed the finish line in the half marathon distance, with confetti streaming down from above as they cross the golden finish line taped together, shaking hands again, friends as they are. One can almost even call them training buddies, since they're now, for the second time, crossing the line here at the Amazing Thailand Marathon Bangkok. Last year it was 10 kilometers, this year it's 21 kilometers in the half marathon distance, and who knows what they can achieve. Bringing the world together through running. Running royalty and Thai royalty, an amazing thing to witness here in Bangkok. I believe that at the moment it's inspired and also will be inspired runners across the nation, and also marking a moment of pride Thais will remember for years to come. And like you mentioned earlier, Richard, that perhaps next year we could possibly expect the Queen, Her Majesty the Queen of Thailand, to perhaps, who knows, finish the full marathon. Who knows? It would be quite incredible if she takes that on at some point in the future, but I've no doubt she's capable of it. All right, another Ethiopian runner coming our way to the third plate. That's right, Meseret Yedor of Ethiopia coming in third place, rounding off the podium in the female division. Another podium place for Ethiopia. A clean sweep of the men's, and the second and third in the women's race. "26-year-old Meseret Yedor." อายุแค่26เท่านั้นนะครับสำหรับเมเซเรตเยโดดจากเอธิโอเปียนะครับก็เป็นอีกหนึ่งนักวิ่งจากเอธิโอเปียครับและเข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่3ตอนนี้นะครับกำลังจับภาพของที่4ครับVery closely followed by another of her Ethiopian teammates, rounding out what will end up being another strong performance across the top 5 as these 4th, 5th and 6th placed runners all come in very close together. We've seen Saron Yiksor of Ethiopia come in 4th place. Right behind her Ethiopian teammate Yeshen Bataso and Guse. And here, as we see the Kenyan supporters cheering again, we see Nancy Githaiga taking the 6th place. So all top 6 ladies split between Kenya and Ethiopia, dominating again the full marathon distance in both the men and the women's division. Well, I believe that I heard all the spectators from Kenya saying in Thai words, ขอบคุณนะคะ which means thank you. And perhaps they learned some Thai. Wow. Fantastic. Fantastic, yes. The Thai language is spreading around the world. Oh, and that fancy costume. Wow. Congratulations to the gentleman wearing this one. We saw him much earlier in the race and wondered how he can keep running so fast wearing such an elaborate costume. Is this a costume that you recognize? Yes, the costume resemble, because like we observed members of like the monarchy of Thailand, especially the kings and the queens, as like we see them, or we observe, or like them as we're saying like a big trees, that we live under the shades
of the big trees and also the big trees span, and growing, just keep growing and give fruits and be the home of, the creatures. And it's even more special that the trees, that we are observing comes in the form of the golden and silver trees, which added more value, and also the Thai people see the value and also respect so much to every members of the royal members and the monarchy. And for the song playing as the background music after the finish line, it's also the royal songs composed by the late King of Thailand, King Ramadan IX of Thailand as well. So every time people, when we hear the song, and then we just knew it exactly. Oh, this is being played on a very special occasion. ก็หลังจากที่เข้าเส้นชัยก็มีการบรรเลงเพลงนะครับเป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์โดยวงโยธวาทิตนะครับ On the center of the screen there, Montian Fravi of Thailand, one of the star performers from the full marathon in the female division here, the Thai runner. She's been looking good throughout this race. And here Wu Ling of China alongside Ni Jian, also of China, two of the top Chinese runners who have come over to take part this year. It's great to welcome runners from around Asia to come here to Bangkok. ว่าที่ฟินิชเชอร์ของฟูลมาราธอนครับวูลิงนะครับจากประเทศจีนครับยินดีด้วยครับเข้าเส้นชัยด้วยรอยยิ้มแล้วก็ต้องบอกว่าแรงยังเหลืออยู่เลยนะฮะCongratulations, and then making her way, running her way to the finish line, another runner from China, Ni Jian. Ni Jian just coming across the line, also closely behind her Chinese compatriot Wu Ling. I've no doubt in the future there'll be more and more Chinese runners coming to join this race here in Bangkok, and indeed other amazing Thailand races across the country as this race gains popularity and notoriety around the Asia region. And with scenes like this on screen right now, there's no surprise that more runners want to come and check this race out. Ni Jian นะครับก็กำลังจะเข้าเส้นชัยเรียบร้อยครับเข้าเส้นชัยไปแล้วขอแสดงความยินดีด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะตามมาด้วยนักวิ่งหญิงไทยบ้างนะฮะเห็นธงชาติไทยประดับอยู่ที่เสื้อของการแข่งขันที่เธอสวมใส่อยู่นะครับตอนนี้ให้กำลังใจให้นักวิ่งหญิงไทยเข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่
ตอนนี้นะครับถ้าเราเช็คกันจากการ tracking ตามผลการแข่งขันอย่างใกล้ชิดเนี่ยนะครับก็จะเป็นลำดับที่ 9 อย่างไม่เป็นทางการนะครับก็ตามติดกันมาครับเป็น 9 10 นะครับจะมีอยู่ 2 ท่านนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าใครที่จะเข้าเส้นชัยก่อนในส่วนของนักวิ่งหญิงระหว่างมนเทียนและจริญญานะครับเหยียบเส้นไว้ขึ้นหน้ามาดิขึ้นหน้าหน่อยไม่ได้ว่าต่อระยะไปข้างหน้าขึ้นเลยลงไปขึ้นหน้าต้องบอกว่าโค้ชก็ให้กำลังใจตามติดมาอย่างใกล้ชิดต้องบอกว่าให้กำลังใจให้ได้เข้าเส้นชัยแล้วก็ทำผลงานในช่วงท้ายนี้นะครับโอ้นักวิ่งก่อนที่จะเข้าเส้นชัยกันเป็นจำนวนมากครับตอนนี้ทั้งในส่วนของระยะที่เป็นตอนนี้นะฮะเห็นเยอะๆเลยก็คือฮาล์ฟมาราธอนนะครับที่มีจำนวนผู้ร่วมการแข่งขันในระยะนี้กว่า 20,000 คนด้วยกันนะครับเราทำการปล่อยตัวมาตั้งแต่ในช่วงเวลาตี 2ของวันนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาตี 5นะครับก็ผ่านมา3 ชั่วโมงนะครับแต่ถ้าเป็นนาฬิกาที่ปรากฏอยู่หน้าจอตอนนี้นะครับ2 ชั่วโมง 59 นาทีแล้วก็อีกน่าจะเป็นระยะที่มีนักวิ่งเข้าร่วมการแข่งขันเยอะที่สุดแล้วนะครับในส่วนของ 21K ก็คือ Half Marathon นะครับในส่วนของ Full Marathon 42K นั้นนะครับมีนักวิ่งที่ทำการลงทะเบียนแล้วสมัครเข้ามานะครับโดยประมาณก็คือ 7,000 คนด้วยกันนะครับตอนนี้กำลังจะมีคนไทยครับนักวิ่งหญิงครับท่านนี้ที่เราติดตามให้กำลังใจกันมาสักพักนึงแล้วกำลังที่จะเข้าเส้นชัยครับที่ Finish Point ก็จะได้ยินเสียงกองเชียร์ตะโกนไทยแลนด์แล้วบ้างนะฮะปีนี้เนี่ยเขาเรียกว่าได้รับการต้อนรับจากพี่นักวิ่งอย่างล้นเลยทีเดียวนะนี่คือจริญญาการจนะเสวีนะฮะ That's right, Karina Kanchanasevi, one of a block of Chinese, a block of Thai runners who are approaching the finish line all together now. There should be 3 or 4 of the female Thai runners all coming in consecutively. She's looking like she's given it everything on the course today. Pushing hard and pushing harder throughout the last few kilometers. A huge sense of relief for her, I'm sure, as she approaches the finish line. A really respectable time for her. Lots of cheers coming her way. โอ้ยินดีด้วยครับหมอมิยู คุณหมอนะฮะชริญญาการจนะเสวีครับ and you know what she is a dentist No wonder she's getting so much applause. หมอมิยูครับชริญญา
กาญจนาเสวีครับทันตแพทย์หญิงชริญญาครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับตามมานะครับนักวิ่งหญิงชาวไทยอีกหนึ่งท่านครับมนเทียนราวีสุดๆไปเลยนะครับโอ้โหเรานี่เจอกันล่าสุดนี่นะครับ Monthem Flavi, we've been following her throughout the race, coming in strong at the final few kilometers to round off what's been a solid marathon effort from her. And Kanchana Sevi there, the first of this group of Thai runners to be crossing the line around the 3-hour mark. A solid performance. นี่เป็นภาพบรรยากาศย้อนหลังให้ได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนักวิ่งหญิงชาวไทยที่จบมาราธอนเป็นคนแรกนะครับสำหรับรายการวิ่งผ่าเมืองนะครับหรือว่า Amazing Thailand Marathon Bangkok ในครั้งนี้ครับคุณหมอมิยูชริญญาการจนะเสวีครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับซึ่งคุณหมอเองนะครับก็วันนี้ก็เป็นว่าที่ผู้ที่จะได้รับพระราชทานได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะครับจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานเป็น Royal Cup นะครับก็คือถ้วยประจำการแข่งขันอย่างเป็นทางการสำหรับประเภทบุคคลทั่วไปหญิงไทยระยะมาราธอนนะครับซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระมหากรุณาทรงพระกรุณานะครับที่จะพระราชทานถ้วยประจำการแข่งขันนะครับ4 รางวัลด้วยกันได้แก่ประเภทบุคคลทั่วไปชายและหญิงระยะมาราธอนและประเภทบุคคลทั่วไปชายไทยและหญิงไทยระยะมาราธอนนะครับและนอกเหนือจากนี้ครับก็ยังมีถ้วยพระราชทานสมเด็จพระราชินีครับสำหรับประเภทบุคคลทั่วไปชายและหญิงระยะฮาล์ฟมาราธอนแล้วก็ประเภทบุคคลทั่วไปชายไทยและหญิงไทยระยะฮาล์ฟมาราธอนด้วยเช่นกันครับซึ่งนอกเหนือจากถ้วยพระราชทานนะครับก็ยังจะมีเงินรางวัลด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ชนะเลิศ
ต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับผู้สนับสนุนหลักที่ทำให้เกิดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมาขอบคุณกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับการกีฬาแห่งประเทศไทยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกรุงเทพมหานครกองบัญชาการตำรวจนครบาลสมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน Nike Thailand ครับเครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชนบริษัท Eagle Sport International จำกัดบริษัท CRC Sport จำกัดบริษัทเทวกรรมโอสถจำกัดบริษัท MBK Hotel and Tourism จำกัดบริษัท MBK จำกัดมหาชนบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนบริษัทสยาม Alliance Management จำกัดและ Thailand ไตรลีกด้วยนะครับที่ของเรานะคือถ้าอีกนิดเดียวนะจะเป็นแข่งขันแชมป์โลกนะเราขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรายังไงฮะโอเคครับขอแวะขอบคุณกล้วยหอมด้วยเราต้องขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนหลักของเรานะฮะทำงานดีๆแบบนี้ด้วยนะครับท่านแรกนะครับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา We would like to thank you to Ministry of Tourism and Sport การกีฬาแห่งประเทศไทยครับการกีฬาแห่งประเทศไทยครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ More celebrations here from the Kenyan supporters. Always so many fans from Kenya at these big running events. บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดมาม่าอร่อยนะNike Thailand เครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์ครับบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชนบริษัท Eagle Sport International จำกัดครับบริษัท CRC Sport จำกัดครับ CRC Sport บริษัทเทวกรรมโอสถจำกัดหรือว่าน้ำมันมวยครับน้ำมันมวยออร์เมนบริษัท MBK Hotel and Tourism จำกัด MBK Hotel and Tourism บริษัท Some 48,000 runners taking part in the events through the night here in Bangkok. We're seeing many of those now approach the finish line as this event continues to grow and go from strength to strength. Part of the World Capital Marathon Series, a series of races that connects marathons in big cities around the world as part of an ongoing communal effort to try and bring more opportunities for running in cities with similar levels of professional grade organisation. And in some cases, as is the case here in Bangkok, with accreditation from World Athletics, bringing the standard even higher, and in so doing, bringing more global opportunities for runners to travel and take part in recognised events with the levels of organisational efficiency and credibility that we're seeing on show here, and also, crucially, official standards being upheld with regards to race measurement, race medical support, race safety and race regulations, so that all these results that the top runners can achieve at these races become accredited results that can then be used to help with their rankings and be approved as official race results based on the regulated formats of the races and the way the races have been managed. So a huge achievement for this event to continue to operate in this series and to lead the way in Asia in bringing more race events like them to the world stage. เข้าเส้นชัย
ด้วยอาจจะอาการบาดเจ็บแต่ว่าทางนี้เนี่ยเรามีทีมแพทย์และพยาบาลนะครับเป็น medical team ที่เตรียมพร้อมที่จะให้การดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นภาพบรรยากาศที่ประทับใจครับหมู่ความร่วมมือร่วมใจพูดถึงในส่วนของการแข่งขันนะครับฟูลมาราธอนซึ่งฟูลมาราธอนนะครับหญิงไทยของเราก็เข้าเส้นชัยต่อจากคุณหมอมิยูนะครับแล้วก็คุณมนเทียนตอนนี้อรัญญาสุพรรณษาสโรชานะครับก็เข้าเส้นชัยกันเป็นลำดับที่11 12 และ 13 กันเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็เห็นกลุ่มนักวิ่งระยะฮาล์ฟมาราธอนนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มใหญ่ที่ทยอยเข้าเส้นชัยอยู่ตอนนี้นะครับนักวิ่งทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศครับก็ล้วนแล้วแต่ให้ความสนใจ ตีลังกาเข้าเส้นชัยด้วยนะฮะแรงยังเหลือเยอะเลยนะครับนักวิ่งมาราธอนก็ทยอยเข้าเส้นชัยนะครับเราจะเห็นด้วยว่าฝั่งซ้ายนะครับก็จะมีระบุอย่างชัดเจนเลยแล้วก็มีเวลาที่บอกไปเพราะว่าเราปล่อยตัวจากหน้าศูนย์การค้า MBK พร้อมๆกันในช่วงเวลาตี 2นะฮะเราก็จะมีเลนส์ในการที่จะเข้าเส้นชัยที่จุด finish point แบ่งออกเป็น2เลนชัดเจนนะครับสำหรับคนที่เข้าเส้นชัยระยะทางฟูลมาราธอนก็คือ 42K กับนักวิ่งกลุ่มใหญ่เลยนะครับที่อยู่ทางฝั่งขวาที่หน้าจอก็คือ Half Marathon 21K นะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีครับไม่ว่าจะทำการแข่งขันในระยะใดก็ตามครับทุกท่านสุดยอดมากครับทุกท่านเป็นส่วนสำคัญในการผลักดันแล้วก็ส่งเสริมสุขภาพเป็นต้นแบบนะครับให้คนรอบข้างได้หันมาใส่ใจออกกำลังกายครับโดยเฉพาะการวิ่งในเมืองหลวงนี่แหละครับหรือว่า World Capital Marathon นะครับซึ่งประเทศไทยก็พยายามที่จะผลักดันแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากทุกท่านเลยครับนักวิ่งที่ได้ให้ความสนใจทำการสมัครมาในครั้งนี้ที่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วจำนวนเนี่ยมากกว่าที่สามารถลงทำการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยนะเพราะว่าแต่ละครั้งในแต่ละปีที่เราทำการเปิดโอกาสให้ได้ทำการลงสมัครแล้วก็ลงแข่งขันเนี่ยนะครับก็ได้รับการตอบรับที่ดีด้วยทุกๆครั้งแล้วก็จริงๆแล้วก็จะมีกระแสเรียกร้องตลอดเวลาครับว่าหลังจากที่เปิดสมัครไปแล้วหลายคนเลยนะครับเป็นจำนวนเยอะมากๆที่สมัครไม่ทันก็บอกว่าขอเปิดเพิ่มได้ไหมอยากจะทำการแข่งขันด้วยนะครับในหลากหลายระยะด้วยกันแต่ทางนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเพื่อที่เราจะให้ได้ดูแลอย่างทั่วถึงแล้วก็ทุกท่านได้รับความประทับใจที่สุดแล้วก็อำนวยความสะดวกให้ทุกท่านนะครับก็ต้องบอกว่าการจัดการของเราและงานของเราก็จะใหญ่ขึ้นทุกปีประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับได้รับการตอบรับมากขึ้นทุกๆครั้งนะครับก็จากความร่วมมือแล้วก็จากความสนใจจากนักวิ่งของเราทุกท่านนั่นเองนะครับสนใจนะครับเขาเรียกกิจกรรมเพิ่มเติมอีกแล้วว้าวเดี๋ยวตอนช่วงเวลาโสรยาก็เข้าแล้วนะครับตอนนี้42กิโลเมตรนะครับนักวิ่งหญิงไทยนะฮะทันชนกก็เข้าแล้วเช่นเดียวกันตอนนี้นะครับนี่คือ
ผลนะฮะการแข่งขันนะครับที่เข้าเส้นชัยนะครับอิซุกิยุโมโตะนะครับ and we are showing the results of the half marathon male and congratulations to Japan Itsuki and apart from that in top 5 ranking as well. And here comes the result of the female 21K as well. Dominated by runners from Ethiopia, coming in the first, the second, and third place. And this is the official result of the full marathon. Male. And again, the Ethiopian runner, Bekele, with a very good timing of only 2 hours, 14 minutes and 27 seconds. Followed by Tariku Abdi. And this is the results of the full marathon of female as well. From Kenya, Mushiri. And from Ethiopia on the second, third and fourth place, and from Kenya again, Nancy Chitaiga. Well, congratulations all. Ladies and gentlemen, you're still watching Amazing Thailand Marathon Bangkok 2025 presented by Toyota, or the Amazing Thailand Marathon Bangkok, or ATMBKK, is the biggest and most trendy road running race in Thailand and attracts more than 40,000 runners and over 80,000 spectators across the whole weekend. The race has established itself as a major running event on Thailand's sporting calendar. Thousands of runners from around Asia and the world run past Bangkok iconic landmarks such as the Victory Monument, Ratchanamnon Street, Rama 8 Bridge, Golden Mountain Giant Swing, to the finish point right here at Royal Grand Palace. Starting off from MBK Center for both 42 and 21K at the same time at 2 a.m. this morning. And it is now 5:22 in the morning. The weather is just perfect. เป็นการประมวลภาพให้เราได้เห็นถึงความสวยงามแล้วก็ความประทับใจตลอดเส้นทางการแข่งขันในวันนี้อีกครั้งหนึ่งจากจุดเริ่มต้นการแข่งขันหรือว่า Start Point ที่ศูนย์การค้ามาบุญครองนะครับหรือว่า MBK Center ซึ่งก็เป็นแลนด์มาร์คทางด้านการช้อปปิ้งนะฮะนี่ครับนี่คือนักวิ่งหญิงที่จบการแข่งขันฟูลมาราธอนนะฮะเป็นคนแรกนะครับในปีนี้ครับ Amazing Thailand Marathon Bangkok 2025 ครับยูนิตมูชิเรจากเคนยานะครับนี่คือท่านนายกรัฐมนตรีครับ This is the Prime Minister of Thailand together with the Deputy Prime Minister of Thailand, the Governor of Tourism Authority of Thailand, and also that I spot the Governor of Sports Authority of Thailand as well กับท่านนายกรัฐมนตรีท่านนายกสุทินนะครับ
โชว์สวยๆกับจอบนสแตนได้เลยครับไปเลยครับตอนนี้ท้องฟ้าจะเต็มไปด้วย ท่านนายกอนุทินชาญวีรกุลครับหรือว่านายกหนูนะครับนายกรัฐมนตรีพี่ๆนะครับกับพี่ๆนักวิ่งนะครับ21 กิโล21 กิโลนะครับพี่ๆด้วยและตอนนี้นะครับโอ้โหตอนนี้นักวิ่ง21 กิโลนะครับไม่ใช่ขอเสียงพีชาเย้แหมยังดูสดชื่นกันอยู่เลยนะฮะยินดีด้วยนะพี่เน่ congratulations we are the finisher นะฮะยินดีด้วยนะครับ Some great scenes of celebration here at the finish line at the Amazing Thailand Marathon Bangkok. Runners from around the world crossing the line and coming together here at the finish line at the Royal Grand Palace, celebrating their efforts in what has been, for them I'm sure, a most memorable night of running through the streets of one of the busiest cities in the world. ATMBKK ผมอยากให้ทุกท่านให้ความร่วมมือเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ออกแรงเดินแบบสนุกสนานขออนุญาตช่วยแบบในทางการนะครับเดี๋ยวเวลาประมาณ15:30นะครับเรามีการแสดงโชว์ตัวที่นะครับก็ให้ทุกท่านที่นั่งอยู่ที่บริเวณแกรนด์สแตนด์นะครับแล้วขณะนี้เนี่ยเชื่อว่าเหลือเวลาประมาณ15 นาทีเพื่อนๆนักวิ่ง10 โลอีก 16,000 คนก็จะเริ่มเช็คอินแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับว่าเดี๋ยวจะเช็คอินวันนี้นะครับระยะคณะกรรมการกีฬาโลกสมาคมกีฬาโลกขอเลื่อนการแข่งขันของรุ่นอีลิทจาก Lots of celebration on screen now as runners from the half marathon and full marathon start to come across the line, celebrating their efforts over the last few hours. Well, speaking of the celebration, the race director just announced that there will be the drone show, drones that will light up the grandstand and the sky over the Grand Palace tonight. We'll get ready to witness something truly spectacular as part of the celebration, together with Eliud Kipchoge and Her Majesty the Queen of Thailand as well. That's right, I've had a little bit of an advanced preview of this drone display and it looks spectacular, so I'm excited to see it in real life. But right beneath us here, Her Majesty the Queen and Eliud Kipchoge just making their way to the grandstand. Really incredible scenes here in Thailand as we see Thai royalty and running royalty in the form of Eliud Kipchoge make their way to the grandstand here to witness this customized
drone show over the Royal Grand Palace, an amazing thing for us all to witness here in this incredible scenery in the early hours of the morning here in Bangkok. A very special moment for all of the runners, all of the fans, and all of the Thai public to experience. A truly unique moment to have somebody of the caliber in the running world and sporting world of Eliud Kipchoge, and also, of course, Her Majesty the Queen of Thailand taking to the viewing gantry in this way. ตอนนี้เป็นภาพบรรยากาศจากแกรนด์สแตนนะครับก็เป็นอัศจรรย์ที่ผู้ชมของเราได้ให้กำลังใจนักวิ่งที่จุด finish point นะครับหรือว่าเส้นชัยซึ่งด้านหลังของแกรนด์สแตนนี้ก็คือท้องสนามหลวงครับด้านหน้าก็คือพระบรมมหาราชวังนะครับซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีนะครับเสด็จพร้อมกันกับเอลิดคิปโชเก้นะครับก็หลังจากที่ทำการส่งร่วมการแข่งขันรายการ Amazing Thailand Bangkok Marathon ในระยะ 21K นะครับก็คือ Half Marathon เป็นที่เรียบร้อยเข้าเส้นชัยไปแล้วก็ตอนนี้ทรงเสด็จเพื่อที่จะทอดพระเนตรการแสดงซึ่งทาง Race Director เมื่อสักครู่นี้ได้มีการแจ้งไปนะครับว่าจะมีการแสดงโดรนโชว์ให้กับผู้ชมของเราได้ชมถึงความยิ่งใหญ่และความสวยงามครับที่บริเวณเหนือพระบรมมหาราชวังตรงท้องสนามหลวงนี้ครับประกอบการบรรเลงเพลงแผ่นดินของเราครับเป็นช่วงเวลาที่สวยงามแล้วก็พิเศษมากๆเลยทีเดียวครับให้ทุกท่านได้รับชมถึงความสวยงามไปพร้อมๆกันเหนือท้องฟ้าของกรุงเทพมหานครประเทศไทยครับ
Queen Sithida and Eliud Kipchoge illuminated in the skies as part of this drone show. Well, just down below, the two individuals themselves, Thai royalty and running royalty, are standing side by side at the finish line of the Amazing Thailand Marathon Bangkok, which is, even as we speak and witness this, continuing right beneath us. A truly memorable moment for sport and for television broadcasting here in Thailand to see all of these things come together at this incredible event. Her Majesty the Queen looking on with pride and admiration at this event and this celebration of Thai culture and Thai achievement here, with the Amazing Thailand logo illuminating the sky as runners from around the world continue to flood through the finish line in the early hours of the morning in one of the busiest cities in the world. Celebrations here at the finish line. The Queen and Eliud Kipchoge and race director Kun Tom coming together in the grounds of the Royal Palace to witness this most spectacular of finish lines, just minutes away from the beginning of sunrise here in the early hours of Sunday morning local time in Bangkok. That was spectacular drone show that has many images representing the Kingdom of Thailand. Consisting of Khon, Thailand's UNESCO cultural heritage. The classical max dance drama of Thailand was inscribed by UNESCO in 2018 as part of the intangible cultural heritage of humanity. And apart from that, we had the Thai elephant, a national symbol of Thailand, symbolizes its strength, stability, and honor, and auspiciousness. As elephants appeared throughout Thai traditions and artistic heritage and were once featured historic forms of the Thai national flags. But apart from that, the royal portrait station featuring the portraits of His Majesty King Bhumibol or King Rama IX of Thailand, together with Her Majesty Queen Sirikit, the Queen Mother, with the message to accompany the royal portraits forever in our hearts of the Thai people. With deepest respect and humbly honor Their Majesty, balance, grace and benevolence. เป็นภาพบรรยากาศความประทับใจนะครับจากที่เราได้รับชมกันไปเมื่อสักครู่นี้พร้อมๆกันกับทุกๆท่านนะครับจากแกรนด์สแตนด์แล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าสุนิดาพระบรมราชินีและอิลิดคิปโชเก้ก็ได้ทรงรับชมร่วมกันนะครับท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุลนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านอดีตเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยได้ล้วนชมการแสดงโดรนนะครับที่บริเวณแกรนด์สแตนด์เหนือพระบรมมหาราชวังนะครับก็มีภาพของความสวยงามของสัญลักษณ์ของประเทศไทยหลายๆอย่างด้วยกันครับ
ทั้งโขนไทยที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากยูเนสโกให้เป็นมรดกทางภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของมนุษยชาตินะครับในปี 2561 นะครับปีพุทธศักราช 2561 แล้วก็นอกจากนี้ยังมีช้างสัตว์สัญลักษณ์ของไทยนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้ยังเดี๋ยวเราจะสตาร์ทอีก3นาทีนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ให้ทางสมาคมกีฬาโลกได้เตรียม นาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับที่จะพร้อมกับข้อความท่าสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์ซึ่งมีขาแรงคาดว่าวันนี้ข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้สักครู่นะครับเป็นช่วงเวลาที่สวยงามจากทางเต็มไปด้วยความซาบซึ้งแล้วก็เป็นภาพความประทับใจที่ยิ่งใหญ่ขึ้นทุกๆปีนะครับสำหรับรายการ Amazing Thailand Bangkok Marathon 2025 Presented by Toyota ในครั้งนี้ก็เชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์นะครับเน้นย้ำให้ได้เห็นถึงศักยภาพของประเทศไทยในการรองรับแล้วก็การเป็นจุดหมายปลายทางนอกเหนือจากการท่องเที่ยวแล้วการใช้กีฬาในการเชื่อมโยงผ่านการแข่งขันกีฬาอย่างเช่นการวิ่งครับแล้วก็แบรนด์แอมบาสเดอร์ของ Amazing Thailand เองอย่างเช่น Eliud Kipchoge เองเช่นเดียวกันก็มีบทบาทสำคัญเป็นอย่างมากที่จะช่วยผลักดันภาพลักษณ์ของประเทศไทยในการเป็นจุดหมายปลายทางของการแข่งขันกีฬาครับและตอนนี้เรามาพร้อมกันสำหรับการปล่อยตัว 10K กันบ้างครับขออนุญาตเคลียร์ครับไม่งั้นเปิดไม่ได้ And we're now getting ready ภาพด้านซ้ายครับ at the start point of the 10K together with Her Majesty the Queen and Eliud Kipchoge and apart from that the Prime Minister of Thailand That's right. After all the excitement of the half and the full marathon, เอาละครับทุกท่านครับเราพร้อมแล้วนะครับ fireworks are about to start with the 10-kilometer race, which promises to be the fastest and most explosive of all the elite races that we've witnessed so far, with the runners aiming for times. สวัสดีค่ะพร้อมนะครับคุณโซเฟียเข้าสู่พิธีการเค้าดาวเลยครับเตรียมตัวนะครับคุณโซเฟียสรุปนิดนึงนะครับแล้วตอนนี้นะคะเราจะทำการปล่อยตัว 10K กันนะคะ We're about to release the 10K of the Amazing Thailand Marathon Bangkok 2025 presented by Toyota We could be looking at เราพร้อมเราเข้าดาวได้เลยไหมคะ fast course indeed นะครับกรรมการยัง วน อยู่นะได้ค่ะไม่รู้ทำไมไม่ยอมปล่อยนะครับ in this 10-kilometer race another international field highly exciting list of top elite runners here today ready we look forward to seeing just where the winning runners may come from. Okay, We've got some experienced athletes that we've commentated on many times before here in Thailand, including the likes of Kennedy Muhia only for the men elite first of Kenya, who's won multiple races here that we've witnessed. Also top talent from Thailand itself, Intach Jongjajit, Thailand's top racer in this one, and they're off already. Eliud Kipchoge, men. See you back Thanks to the horn being fired yet again by Eliud Kipchoge and Her Majesty the Queen. จะเป็นหญิงนะคะEliudหญิง Next will be female Eliud ปล่อยตัวไปเรียบร้อยแล้วครับ Amazing Thailand Marathon Bangkok 10K นะครับ10กิโลเมตรทรงพระกรุณาในการให้สัญญาณในการปล่อยตัวนักกีฬานักวิ่งครับและตอนนี้นะคะเราได้รับพระมหากรุณาธิคุณ
ในก อ ลุ่ ย่าง ม สู ที่ ง หนึ่ง เลยนะคะ ออก จาก ไป สมเด็จพระนางเจ้าสุธิดา ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี Next is the turn of the ladies นะคะมาร่วมเปิดปล่อยตัวนักกีฬา 10K นะถึงรวมไปถึง Eliud Kipchoge นะคะบอกเลยว่า the ghost of the runner he is the number one in the world และนะคะท่านนายกรัฐมนตรีนะคะคุณอนุทินชาญวิรากูลท่านรองนายกรัฐมนตรีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะคะรวมไปถึงท่านผู้ว่าการการประเทศไทยท่านผู้ว่าการท่องเที่ยวในประเทศไทยและท่านเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกานะคะ His Excellency is here as well และผู้ใหญ่หลายท่านด้วยนะคะตอนนี้ก็แอบจะดูว่าใครบ้างนะคะ If you're ready for the female in it 10K for the female ready go And off they go again. Blasted into action by Eliud Kipchoge and Her Majesty the Queen. คุณโซเฟียพูดเป็น An elite field of international runners from around the world flying off into the night for the 10-kilometer race. Plenty more 10K runners to come after the two elite fields, but the elite runners set off just ahead of the rest of the pack, as was the case in the half and full marathons, and we're on course already as the action is underway with perhaps one of the hot favourites for this race, Yannick Michiels from Belgium there. The tall, lean figure Governor of Tourism of Thailand, the Belgian runner leading the way in the early stages of the race. While not far behind, the women are in hot pursuit. Led at the moment by Marta Hoytink of the Netherlands there at the front of the screen, with the rest of the 10-kilometer runners all lining up and being well marshalled by the pacers before they go on their own short journey. เอาละครับต่อด้วยบุคคลทั่วไปมาเลยนะครับ นะบุคคลทั่วไปนะ General อยากจะบอกนะคุณผู้ชมนักกีฬาที่วิ่ง 21K วิ่ง 40K กลับมาวิ่ง 10K ด้วยนักวิ่งก็จะวิ่งเรียบฝั่งโรงแรมรัตนโกสินทร์ผ่านแยกครอบครัวมุ่งหน้าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก่อนที่จะวิ่งเบี่ยงทางซ้ายอ้อมอนุสาวรีย์เรียบฝั่งเทเวศประกันภัยนะฮะผ่านสะพานผ่านฟ้าลีลาศแล้วก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนราชดำเนินถึงแยกจปร.เราพร้อมแล้วครับ ก่อนที่จะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนวิสุทธิกษัตริย์กลับตัวที่แยกวิสุทธิกษัตริย์นะครับแล้วก็วิ่งย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเข้าสู่ราชดำเนินนอกมุ่งตรงไปยังลานพระบรมรูปทรงม้านะครับเอาเลยนะโซเฟียให้ออกมาเลยนะครับไปเลยนะคะนักเรียนวิ่งตามกันไปเลยนะวิ่งตามกันไปเลยกลับตัวที่หน้าอุทยานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 วิ่งย้อนกลับมาบนถนนศรีอยุธยาผ่านลานพระบรมรูปทรงม้าสะพานผ่านฟ้านะครับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก็ลักษณะคือก็วิ่งเป็นเส้นทางเพื่อย้อนกลับเข้าสู่เส้นชัยบริเวณท้องสนามหลวงอีกครั้งหนึ่งนะครับนั่นก็เป็นข้อมูลคร่าวๆสำหรับเส้นทางในส่วนของ 10K นั่นเองนะครับที่ทำการปล่อยตัวไปในช่วงเวลานี้ครับก็ยังเห็นต้องบอกว่าพระจริยวัตรที่งดงามของพระองค์ท่านนะครับส่งปรบมือส่งกำลังใจให้กับนักวิ่งทำการปล่อยตัวไปพร้อมๆกันกับEliud Kipchogeนะครับเป็นอีกหนึ่งความประทับใจในเช้าวันอาทิตย์นี้นะครับตั้งแต่ในช่วงเวลาตี 2เป็นต้นมาจนถึงตอนนี้ก็ใกล้จะ6 โมงเช้าแล้วแต่ว่าท้องฟ้าของกรุงเทพมหานครก็
มงคลแก่ปวงชนชาวไทย ยังคงมืดอยู่นะครับ Thank you to Eliud คาดว่าอีกประมาณสัก 20-30 นาทีต่อจากนี้เราคงจะได้เห็นพระอาทิตย์เหนือท้องฟ้ากรุงเทพมหานครที่จะสว่างสวยแล้วก็จะเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นวันใหม่การท่องเที่ยวประเทศไทยนึกว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะในส่วนของระยะ 10K นั้นนะครับก็เป็นอีกหนึ่งระยะที่ได้รับความนิยมสำหรับนักวิ่งที่ทำการสมัครเข้ามา 10K นะครับ10 กิโลเมตรก็เป็นอีกหนึ่งระยะยอดนิยมนี่คือผู้นำนะครับในระยะ 10K ที่เมื่อสักครู่ผู้บรรยายคุณริชาร์ดบอกว่าเป็นระยะทางที่เราจะได้เห็นนักวิ่งปล่อยพลังกันแบบเต็มที่เลยเพราะว่า 10K นี้ก็ถือได้ว่าเป็นระยะทางที่ถ้าเกิดว่าเป็นขาแรงก็ระเบิดพลังกันได้อย่างเต็มที่สนุกกันเลยทีเดียวครับแล้วก็จะเป็นระยะทางที่10 กิโลเมตรนะครับที่จะได้ผ่านจุดแลนด์มาร์กต่างๆที่เป็นจุดสำคัญบริเวณรอบๆThis 10-kilometer race both starts and finishes at the Royal Grand Palace. It's a big loop around this section of Bangkok, a really beautiful place to run a loop around, and a place that again you'd very rarely have the chance to run a loop like this on an ordinary day, so a unique experience for the runners from around the world coming here to take part in this race. The 10-kilometer race certainly by no means the lesser of the races here in terms of international competition. We've got top athletes from around the world taking part in this 10K race. The top-ranked athletes representing countries as widespread as Tanzania, Ethiopia, Belgium, Japan, Kenya, China, Norway, the UK, Thailand, Poland and Russia. A really broad range of nationalities on show here, as we see many of the other fun runners in the 10K on the left of screen setting off into the night before sunrise, and on the right of screen, of course, Her Majesty the Queen and Eliud Kipchoge just taking a little rest now after their official activities are wrapped up for the evening, and of course their own half marathon distance run that they already completed just a couple of hours ago. Soon be time for a well-deserved rest for both of them. Meanwhile, out on the course, nothing like such action is taking place as the 10-kilometer race is rapidly unfolding. At least 10 minutes almost gone now in what will only likely be a 30-minute race at the pace of these elite level 10K races. ผู้นำ 10K นะครับที่วิ่งอยู่ทางด้านซ้ายของจอนะครับก็เป็นอีกหนึ่งระยะที่มีความหลากหลายของผู้ที่ร่วมการแข่งขันในแง่ของเชื้อชาตินะครับจากต่างประเทศก็เยอะนะฮะที่คุณริชาร์ดได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้กว่า 17,000 คนโดยประมาณนะครับที่ทำการสมัครเข้ามาและทำการแข่งขันในระยะทาง 10K ที่ปล่อยตัวกันไปก็เป็นในกลุ่มนักวิ่งขาแรง
Eliud นะครับที่เราจะติดตามผลการแข่งขันกันอย่างใกล้ชิดนะฮะมาดูกันว่ากลุ่มผู้นำเป็นใครกันบ้างเดี๋ยวจะมีการรายงานแล้วก็ตอนนี้กราฟิกก็คือในส่วนของเส้นทางที่นักวิ่งจะต้องทำการวิ่งก็จะเป็นลักษณะของการวิ่งบนเป็นลูปนะครับอาจจะไม่ได้ไปทางด้านนอกมากเหมือนกันกับในส่วนของระยะทางฮาล์ฟหรือว่าฟูลมาราธอนนะครับแต่ทางนี้เนี่ยการวิ่งในเมืองหลวงก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ที่ทำให้นักท่องเที่ยวอยากจะมาวิ่งในเมืองไทยนะครับเพราะว่าปกติแล้วบนท้องถนนของประเทศไทยก็จะเต็มไปด้วยยานพาหนะถ้าเป็นช่วงกลางวันเนี่ยนะครับผมรับรองได้ว่าจินตนาการภาพแบบนี้ไม่ออกเลยนะแต่พอเราทำการปิดถนนแบบ 100% เนี่ยก็เลยทำให้นักวิ่งทุกท่านได้รับความสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ You can already see the rapid pace kicking off in this 10-kilometer race as the sun rises majestically over the city of Bangkok. You can see the incredible oranges and reds and yellows of the sunrise here in the city, with the Royal Grand Palace illuminated in the foreground, along with other key monuments that are so famous on the skyline here. The Golden Mountain Temple in the middle of screen there. The Democracy Monument also just down there to the left of your screen, all lit up by the sunrise in the far distance. As we're here watching the 10K race catch fire in the early morning sunrise. เมื่อสักครู่นี้เราก็ได้เห็นภาพบรรยากาศของพระอาทิตย์ขึ้นนะครับที่เราได้เห็นท้องฟ้ากำลังจะเปลี่ยนสีเหนือกรุงเทพมหานครก็เป็นสถาปัตยกรรมเชิงสัญลักษณ์นะครับที่ผสานพุทธศิลป์ไทยกับแนวคิดเรื่องจักรวาลภูเขาพระสุเมนนะครับก็ได้แก่ภูเขาทองนะครับหรือว่า The Golden Mount นะครับที่เป็นโครงสร้างเจดีย์ทรงระฆังบนฐานภูเขาจำลองเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คเชิงประวัติศาสตร์และก็เป็นจุดชมวิวเมืองชั้นในที่ยังเป็นพื้นที่ประกอบพิธีทางศาสนางานนมัสการพระบรมสารีริกธาตุนะครับที่มีต้องบอกว่านักท่องเที่ยวให้ความสนใจไปเยี่ยมชมกันแล้วก็ไปท่องเที่ยวกันทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับเป็นจำนวนมากแล้วก็เป็นสถาปัตยกรรมที่เรามองเห็นได้นะครับในพื้นที่ใกล้ๆกันกับพื้นที่ของการจัดการแข่งขันปล่อยตัวแล้วก็เข้าเส้นชัยที่บริเวณท้องสนามหลวงพระบรมมหาราชวังนะครับ
นี่คือผู้นำในระยะ 10K ตอนนี้นะครับ Highly popular event, the 10-kilometer race. Many racers who might be doing their first event, enjoying the opportunity to do a well-organized, professionally managed road race for the first time. 10K, much more accessible distance than a half marathon or a marathon, of course, for a relative newbie. So a great chance for many people to come and try doing a big road race for the first time, and great to see so many people out on the course doing exactly that. We've got a very wide range of ages taking part in the 10-kilometer race today, including one of Thailand's top participants at a mere 13 years old taking part in the race today. Fantastic star of the future, I'm sure, for some of the younger runners taking part in the 10K. No doubt they'll turn up in the half marathon and the marathon distances in years to come. But what spectacular scenes here in Bangkok as the sun begins to illuminate the city skyline. Tremendous pace in the 10-kilometer race, really sets the athletes apart from the half marathon and marathon distances. The stride length here, the cadence of leg turnover, really something that we haven't seen in the half marathon and the full marathon, because of course this is ultimately almost a sprint race, almost a track distance race, of course, the 10-kilometer event versus the half and full marathon, which is already well beyond anything you'd see at Olympic level track running. Some of the top level racers here already setting the pace. We've seen Masato Saiki of Japan on screen in full flow already in the 10K race in the men's division, and over in the female race we've been following the progress of Adua Kaberta of Ethiopia, and I've also seen on screen Amare Kasi, her Ethiopian compatriot, running side by side. There, as I mentioned, is Masato Saiki of Japan. Saiki-san actually switched fairly late from the half marathon to the 10-kilometer race, perhaps fancying his chances
in the faster sprint discipline. Hence his appearance in the 10K race. Here at the front, the women's pack, two of the Ethiopian runners running side by side. That's Adaworka Bertha on the left of screen. And her teammate Amare Kasi looking to again add to the medal tally and the podium places of the Ethiopian runners across the different distances here in Bangkok this morning. Already looking on course to take the 1-2 in the female race. Masato Saiki here, looking like he's pushing pretty hard already in the first half of this 10-kilometer race at 20 minutes. They'll already be past the halfway point, in fact, and starting to look towards the finish line. Behind him was Yannick Michaels of Belgium, who we mentioned earlier on. Already running through the downtown section. Of the race course that we've seen the half and full marathon runners run through in the later stages of their races. The 10-kilometer runners reaching that point already as the sun has rapidly begun rising here, illuminating the streets. You can see just how much faster these 10K races are moving compared to the half marathon and full marathon runners who are just finally getting to the end of their races. The two Ethiopian ladies still inseparable, running side by side, just passing the halfway point of their own race. Here in likely second and third place, Masato Saiki of Japan, just ahead of Yannick Michaels of Belgium. A very notable runner, Yannick Michaels, tall, lean and strong. The first Belgian athlete to receive a medal at the World Orienteering Championships back in 2022. Incredible scenes in Bangkok as the sun is illuminating the city.
Over the next hour or so, the temperatures here will likely warm up by a good 3, 4, 5 degrees as a result. Suddenly the city is coming back to life after all the running through the night that this event has showcased to the world. So important to have these shorter distances included in these World Capital Marathon and Half Marathon events, just as an opportunity to give more people the chance to try racing for the first time, and of course to showcase the speed and the dynamism of faster road running. The 27-minute mark already here in the 10-kilometer race signals the imminent arrival of the winners as they round the final corners of the Royal Grand Palace.โค้งสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับนักวิ่งผู้นำท่านแรก 10K นะฮะโอ้เหมือนเพิ่งปล่อยตัวไปเมื่อกี้นี่เองนะฮะ Renas flying into the lead in the early stages of the race, and he's held on ever since. The 30-year-old Renas from Russia.นักวิ่งจากรัสเซียนะครับ Been looking so strong with this enormous stride length and high heel kick since the start of the race. Renas Akhmadiev from the Russian Federation has been storming this 10-kilometer race, checking the final turn as he powers down the finishing straight, imperious towards the finishing line. Renas Akhmadiev from Russia, what a fantastic performance from him. Unstoppable from beginning to end. โอ้สุดยอดมากครับ Renas Akhmadiev จากรัสเซียครับ And what an experience to be greeted at the finish line by none other than Eliud Kipchoge. It is a big gift for you that you receive the medal from the greatest runner of the world, Eliud Kipchoge. และได้รับรางวัล Not far behind, Masato Saiki of Japan. He's been pushing so hard in this race. He's so relieved to turn that final corner, glancing over his shoulder as he knows he's being chased hard from behind. And here he comes, Masato Saiki, relieved, I'm sure, to take that third place.
Thank you so much, Eliud Kipchoge. เอลิดคิปโชเกก็ยังคงที่จะอยู่ให้กำลังใจแล้วก็มอบเหรียญให้กับนักกีฬาที่เข้าเส้นชัยไปแล้วนะครับนักวิ่งขาแรง 10K ตอนนี้ก็ทยอยเข้าเส้นชัย Looked like Ayana Ganeti of Ethiopia in third place there, just ahead of Yannick Michaelis of Belgium, who just lost a couple of places in the second half of that 10K race. One of Thailand's top runners in the 10K race we just saw a moment ago, Munchop Pitkorn, and coming in across the line any moment, Hugo Donovan of the United Kingdom, one of the top Brits in the race today. Just crossing the line there, looks happy with his performance. จากสหราชอาณาจักรครับฮิวโก้ โดโนแวนครับจากตัวโน้นครับfrom Belgium, congratulations. And you have Sanam from Thailand. What an honour for many of these runners to be met at the finish line by none other than Eliud Kipchoge. An amazing way to receive your finisher's medal. One of the most popular faces on the Thai running scene there, In Touch Jongjajit. Seen him racing a few times in Bangkok and in Pattaya. Great to see him in action again in this faster distance 10-kilometer race, being greeted, as so many of these races now are, by a sight of one of their superheroes, Eliud Kipchoge, at the finish line. เข้าใจว่านี่คือผู้นำหญิงนะครับ 10K คนแรกครับแคสซี่อามาเรแคสซี่จากเอธิโอเปียนะฮะ Now we're seeing the conclusion of the women's 10K race. These two Ethiopian ladies have been battling it out since the start. Amari Kassi on screen here, holding off the charge of her Ethiopian teammate. Congratulations to all of you. As she rounds the corner for her final sprint finish. Amari Kassi from Ethiopia, what an achievement for her, holding off the fight from her rival. We present her the medal. Her official time right now is โอ้ยินดีด้วยนะครับอามาเรแคสซี่จากเอธิโอเปียครับแล้วก็ตามมาครับ Had a worker Bertha just behind her, her fellow Ethiopian teammate. A big hug from Eliud Kipchoge for the two Ethiopian runners. Another Ethiopian 1-2.
อัตราเวิร์กอัปเปอร์ต้านะครับยินดีด้วย เดี๋ยวสักครู่เราจะมีการมอบรางวัลนะคะพร้อมเราจะมีการมีถ้วยพระทานนะคะจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะคะเราจะมีถ้วยเพื่อไปCongratulations International from Thailand Atawar from Ethiopia Shawei from China Patipon from Thailand Medical from Thailand เจ้าพิธีกรนะเข้าแล้วและนักวิ่งชาวไทยนะครับนักวิ่งชายชาวไทยที่เข้าเส้นชัยไปเป็นท่านแรกนะครับ Liu Fang there of China just crossing the line in the 10-kilometer race in the women's division. So many nationalities taking part in the races today. More than 80 countries represented across the different distances at the Amazing Thailand Marathon Bangkok. Great to have such international representation across all of the different race formats this year as this event continues to grow and expand and attract runners from around the world. ทุกท่านกำลังรับชมอยู่ในบรรยากาศของการแข่งขันครับ Amazing Thailand Marathon Bangkok 2025 Presented by Toyota นะครับเราทำการปล่อยตัวกันมาตั้งแต่ในช่วงเวลาตี 2ของวันนี้ก็คือ Full แล้วก็ Half Marathon นะครับซึ่งในส่วนของ Half Marathon นั้นก็วันนี้ได้มีบุคคลสำคัญครับที่ได้ร่วมทำการแข่งขันในระยะทางนี้ก่อนที่เราจะมารับชมโชว์สุดพิเศษนะครับที่ Grand Stand แล้วก็ทำการปล่อยตัวนักวิ่ง 10K นะครับที่ต้องบอกว่าหลังจากเข้าเส้นชัยกันไปแล้วนี่คือนักวิ่งรุ่นเยาวชนนะฮะที่บอกว่าอายุประมาณ14 ปีเท่านั้นนะครับผมโอ้ Here we have only 14 years old. Only 14 is it? Natpapahat Sripkamun of Thailand. What a performance. Clapping our hands in pride for this amazing achievement. Surely a star of the future here in Thailand for short course road running.นี่ว่าที่ดาวรุ่งนะครับของประเทศไทยYou're Thai? I'm Thai. Thai passport. เอกพลพัฒนพรเอกพลแรงเหลือนะครับตีลังกาล้อเกวียน Age 13. How about that? Natpapahat Srikamun, 13-year-old runner from Thailand, being greeted at the finish line by her pacer, perhaps her coach. Huge congratulations to her. I've no doubt we'll be seeing more of her in future. ยินดีด้วยครับนัทประพัฒน์ศรีค้ำคูณนะครับโอ้นี่เป็นภาพช้าอีกครั้งหนึ่งจังหวะที่เข้าเส้นชัยนะครับอายุแค่เพียง14 ปีครับ Dream Team Junior นะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นอนาคตของวงการนักวิ่งหญิงไทยที่รับรองได้ว่าจะเป็นดาวรุ่งอีกคนที่ต้องจับตามองเลยนะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ How about that first placed Thai female at the age of 13?
Lovely slow motion replay there of the fist pump between her and her coach. What an achievement at the tender age of 13 to be the first placed female in your country. Incredible performance. Look forward to seeing more of her on the racing scene in Asia. Certainly a name to keep an eye on in the coming years. ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะเป็นการที่ได้รับความสนใจมากๆเลยครับในยุคนี้แล้วก็เป็นการที่เริ่มต้นออกกำลังกายตัวเองเสริมสร้างความแข็งแรงก็หลังจากเข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ยังมีอีกหลากหลายกิจกรรมด้วยกันนะครับเพื่อให้นักวิ่งได้ผ่อนคลายและเป็นการฉลองครบปีที่ 8 ของ Amazing Thailand Marathon Bangkok ด้วยนะครับปีนี้เราได้จัดเตรียมงานในคอนเซปต์ The Unforgettable Marathon กิจกรรมไฮไลท์มากมายครับทั้งบริการอาหารไทยจุดบริการสำหรับนักวิ่งณ Finish Point นะครับมีเอ็กซ์โปสินค้ากีฬาร้านค้ากิจกรรมการวิ่งเชิงกุศลสินค้าที่ระลึกมากมายแล้วก็ยังมีการให้บริการสำหรับนักวิ่งที่อาจจะมีอาการบาดเจ็บนะครับจริงๆเราก็ดูแลโดยทีมแพทย์พยาบาลผู้เชี่ยวชาญเป็น medical team ที่เตรียมความพร้อมแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของการดูแลในเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยสวัสดิภาพของนักวิ่งทุกท่านในทุกระยะนะครับนอกเหนือจากหลังจากที่เข้าเส้นชัยที่จุดฟินิชเป็นที่เรียบร้อยพิชยาภากิตติชัยนะครับอีกคนหนึ่งที่อายุ13 ปีครับเข้าเส้นชัยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นนักวิ่ง Wow, another teenage superstar here in Thailand with the Dream Team Junior running vest on. นักวิ่ง Dream Team Junior ครับความหวังของประเทศไทยรับรองได้ว่าก็ได้รับการดูแลโคชชิ่งแล้วก็ได้มีโอกาสได้ลงทัวร์นาเมนต์การแข่งขันและได้ฝึกซ้อมเป็นประจำสม่ำเสมอนะครับเราก็จะได้เห็นดาวรุ่งนักวิ่งหญิงไทยอาจจะมีโอกาสในการควอลิฟายไปในเมเจอร์หรือว่าอาจจะเป็นการแข่งขันตัวแทนประเทศไทยนะครับในนามทีมชาติไทยด้วยก็ได้ในอนาคตอันใกล้นี้นะฮะนี่เป็นอีกหนึ่งระยะที่มีจำนวนผู้เข้าแข่งขันเยอะเลยทีเดียวครับก็กว่า 17,000 คนครับโอ้โหนี่ทุ่มเทสุดตัวหมดแรงที่เส้นชัยนะครับแต่ก็ยังลุกขึ้นมาได้เป็นการทุ่มสุดตัวสปรินต์เข้าเส้นชัยเพื่อที่หลายท่านก็ตั้งใจจะทำ New PB กันในวันนี้นะฮะก็ถือได้ว่าเป็นใจทั้งในเรื่องของเส้นทางอากาศนะครับการอำนวยความสะดวกแม้ว่านักวิ่งจะมีจำนวนมากครับแต่เราได้เห็นถึงการจัดการที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ดีขึ้นทุกๆปีและที่สำคัญก็คือความร่วมมือจากพาร์ทเนอร์ที่เข้มแข็งของเรานะครับทำให้ประสิทธิภาพการจัดงานแล้วก็ภาพลักษณ์ของการจัดการแข่งขันของเราก็ดีขึ้นตามลำดับทุกๆปีด้วยเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะ World Athletics นะฮะที่ก็ได้ให้การดูแลแล้วก็ได้ให้ความร่วมมือมาโดยตลอดด้วยเช่นเดียวกันในการที่จะพัฒนา
แล้วก็ผลักดันประเทศไทยที่เรามีพร้อมอยู่แล้วถึงพร้อมซึ่งศักยภาพของการเป็นจุดหมายปลายทางของการแข่งขันและการจัดงาน Sporting Tournament ระดับนานาชาตินี้นะฮะไม่ใช่แค่เพียงการแข่งขันการวิ่งเท่านั้นนะครับแต่ก็ยังมีหลายประเภทชนิดกีฬาด้วยกันในปีนี้หลากหลายรายการใหญ่ๆนะครับแล้วก็ใกล้ๆเข้ามานี่ก็เป็นกีฬาซีเกมส์นะครับ Southeast Asian Games ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพตั้งแต่วันที่ 9 ธันวาคมจนถึง 20 ธันวาคมนี้นะครับโอ้โหยังสดใสอยู่เลย It's great to see the leaderboard there of the 10-kilometer men's race, the top 5 athletes from 5 different countries, showcasing the international nature of this event.และภาพสุดท้ายเป็นภาพของเป็นภาพชีวิตของตัวเราและงดงามมากแล้วภาพที่สองเป็นภาพวิ่งกับในปีนี้สวยมากชอบผมประทับใจเรียกว่าประทับใจไม่ได้ดูภาพที่อยู่ที่แล้วก็ผมเลยต้องบอกว่าเป็นพลังก้าวบนนาทีของเราเป็น More top runners coming across the 10-kilometer finish line now. นี่คือผล 10K Female นะครับนักวิ่งหญิงอย่างเป็นทางการระยะทาง 10 กิโลเมตรนะครับนี่คือผลอย่างเป็นทางการนะครับอันดับ 1 เอธิโอเปียครับอามาเร่แคสซี่อันดับ 2 เอธิโอเปียเช่นเดียวกันครับอันดับ 3 จากประเทศจีนนะครับฟั่งหลิวอันดับ 4 และ 5 เป็นของไทยนะครับนักวิ่งเยาวชนที่เป็นความหวังของอนาคตการแข่งขันจะในนามทีมชาติไทยนะฮะ Great to see 2 Thai nationals in the top 5 there in the women's 10-kilometer race. The sun now fully risen above the skyline of Bangkok. We can see it here at the finish line.
ทักทายไปยังทุกท่านที่กำลังรับชมผ่านในช่องทางไลฟ์สตรีมของเรานอกเหนือจากไทย PBS นะครับเราก็ยังมีในช่องทาง YouTube นะครับแล้วก็ทาง Facebook Official ของ Amazing Thailand Bangkok Marathon ด้วยนะครับหลายคนบอกว่าติดตามกันมาตั้งแต่ตีสองนะครับมีหลายมุมมีหลายเส้นทางที่สวยมากนะครับWell, thank you so much for viewers at home for engaging with us online นี่คือนักร้องและนักเปียโนนะครับคุณโตศักดิ์สิทธิ์นะครับ A famous Thai singer and pianist. He's also a runner as well. Well spotted, Sea Game. Always good to catch the celebrity in the crowd. It's not easy when they're wearing running clothes sometimes to realize who they are. Sometimes. I also had no idea that he is also running because like I knew that he was a basketball player. He has a big love for basketball. I have no idea because like it's kind of like become more popular and popular each year when you see influencers, KOLs, actors and actresses, or maybe the inspiration. Just make it simple, like Eliud Kipchoge coming to Thailand, be the ambassador for Amazing Thailand. That's also very much inspired. And like it's even more special that we realize and we know that we're running the same routes, the same direction with him. Yep, certainly catching on these days, any of these sporting events, and again that's why it's so nice to have 10-kilometer and the upcoming 4.5-kilometer race as well, just to give people more opportunities to come and take part in these races without being intimidated by the full marathon distance at the outset. and ชุดแฟนซีหนึ่งท่านนะฮะนักวิ่งที่เขาเส้นชัยไปนะครับผมก็อาจจะเหนื่อยกันบ้างนะครับอาจจะมีอาการบาดเจ็บกันเล็กน้อยหรืออาจจะต้องการขอความช่วยเหลือใดๆในระหว่างทางจริงๆเราก็มีทีมแพทย์และพยาบาลคอยให้ความช่วยเหลือตลอดนะครับคุณเกรทวรินทร์นะฮะ another Thai actor an actress Good morning everyone แล้วเป็นไงน้องเกรทวันนี้ประสบความสำเร็จไหมประสบความสำเร็จครับตามโอ้โหแล้วก็ลากเลือดกันนะยังสดชื่นอยู่เลยเราขยับไปตรงนี้นิดนึงนะแล้วพี่จะวิ่งมาน้องเดียมานี่ลูกคือตอนนี้พี่เจของเรานะหายใจแล้วน้องเดียจ๋าพี่เจบอกว่าพี่เจหายใจไม่ทันช่วยหน่อยนานเก็บแข็งแรงมากเป็นไง
ครับผมตามเป้าแล้วเดียตามแล้วเดียตามเป้าไหมลูกได้ไหมได้อยู่ที่การไม่รู้หนูวิ่งตามผู้ชายอย่างเดียวเลยเป้าหมายเรามันชัดเจน ใช่ผู้ชายคนไหนก็ได้ที่อยู่ข้างหนูวิ่งตามอย่างเดียวย อดเยี่ยมไปเลยนะนี่เป็นอะไรกันที่ยอดเยี่ยมหนุ่มน้อยมาอยู่แล้วเป็นไงล่ะโอ้โหเป็นไงนะ เพื่อนไปอยู่ด้วยสมาชิกเยอะมากเยอะไปหมดเลยนะ โอ้คุณเดี่ยวสุริยนต์นะฮะน้องเดียนะครับมีคุณท็อปนะครับตามมานับเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับที่พระองค์ท่านยังทรงอยู่ให้กำลังใจนักวิ่งขณะเสด็จขึ้นสู่เวทีที่ประทับและประทับในหลายระยะด้วยกันหลังจากที่พระองค์ได้ทำการร่วมการแข่งขันฮาล์ฟมาราธอนเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำเร็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีนะครับวันนี้นี่เราได้เห็นถึงพระปรีชาสามารถได้เห็นถึงการทรงตั้งพระทัยในการออกกำลังกายและการเป็นแบบอย่างในการดูแลสุขภาพนะครับที่สำคัญคือแสดงและก็ผลักดันให้เห็นถึงการเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวเชิงกีฬาหรือ Sport Tourism พร้อมกับส่งเสริมสุขภาพของประชาชนนะครับข้าพระพุทธเจ้านายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีขอพระราชทานกราบบังคมทูลรายงานผลการแข่งขันวิ่งมาราธอนส่งเสริมการท่องเที่ยวระดับโลกในเมืองหลวง Amazing Thailand Marathon Bangkok ครั้งที่ 8 ประจำปี 2568 โดยมีผู้เข้าร่วมการแข่งขันทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศกว่า 48,000 คน ในโอกาสนี้ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระราชานุญาตกราบบังคมทูลเบิกผู้ชนะเลิศการแข่งขันระยะมาราธอน 42.195 กิโลเมตรจำนวน 4 รายเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานถ้วยรางวัลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนิดเดียวมิตั้งแต่กิโลนึงไม่ถึงชอบคำว่าเวลาคนเชียร์บอกนิดเดียวนี่ของใครไม่เท่าไหร่เดี๋ยวเราขอศิลปินนะคะถ่ายรูปกันน้องไอมารวมเลือกทีหนึ่ง1. ระยะมาราธอน 42.195 กิโลเมตรประเภทมืออาชีพอีลิทชายได้แก่เบเกเล่ซิฟาราวอากูนาฟจากประเทศเอธิโอเปียได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานถ้วยประจำการแข่งขันอย่างเป็นทางการประเภทมืออาชีพอีลิทหญิงสำหรับได้แก่พระราชทานยูนิสยาวีรามูชิริจากประเทศเคนยาประเภทบุคคลทั่วไปชายระยะมาราธอนนะครับและผู้ชนะในประเภทบุคคลทั่วไปหญิงระยะมาราธอนครับประเภทบุคคลทั่วไปชายไทยได้แก่ณัฐวัฒน์อินนุ่มเ
แล้วนอกเหนือจากนั้นก็คือประเภทบุคคลทั่วไปชายไทยระยะมาราธอนครับประเภทบุคคลทั่วไปหญิงไทย ผู้ชนะในประเภทบุคคลทั่วไป ชริญญา หญิงไทย กาญจนะเสวี ระยะมาราธอนนะครับ2. ระยะฮาล์ฟมาราธอน 21.1 กิโลเมตรประเภทมืออาชีพอิลิทชายได้แก่อิซุกิยูโมโตะจากญี่ปุ่นนี่คือถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับสำหรับผู้ชนะ4ท่านด้วยกันและถ้วยพระราชทานสมเด็จพระราชินีประเภทบุคคลทั่วไปชายระยะฮาล์ฟมาราธอนนะครับอิลิทหญิงได้แก่ยาเนตโอลิเอลินาจากเอธิโอเปียผู้ชนะในประเภทบุคคลทั่วไปหญิงระยะฮาล์ฟมาราธอนครับประเภทบุคคลทั่วไปแต่เช่นเดียวกันครับซึ่งเราก็จะมีผู้ชนะในประเภทบุคคลทั่วไปชายไทยและหญิงไทยระยะฮาล์ฟมาราธอนเช่นเดียวกันครับถือได้ว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินีนะครับและประเภทบุคคลทั่วไปหญิงไทยได้แก่ปิยนุชสุขชาติต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับมอบถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและรวมถึงพระบรมราชินีทุกท่านนะครับและในลำดับท้ายสุดข้าพระพุทธเจ้าพระราชทานแล้วนั้นนะครับพระราชานุญาตยังจะได้รับเงินรางวัลด้วยเช่นเดียวกันครับคณะกรรมการจัดการแข่งขันและผู้ให้การสนับสนุนร่วมฉายพระฉายาลักษณ์เพื่อความเป็นสิริมงคลสืบไปด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมในส่วนของผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนอกเหนือจากถ้วยพระราชทานนะครับและต่อจากนี้ครับจะเป็นการฉายพระฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็คือคณะกรรมการจัดการแข่งขันครับมาราธอนนะครับเราจะมีการถ่ายรูปทั้งหมด5ชุดด้วยกันนะครับ150,000 We shall now proceed with the royal photograph session with the winning athletes, the competition organizing committee, and our kind sponsor, a total of 5 groups. โดยในคณะกรรมการจัดการแข่งชุดแรกครับประกอบไปด้วยนายอนุทินชาญวีรกูลครับนายกรัฐมนตรี In the first session, number 1, Prime Minister Anutin Chanvirakul. เช่นเดียวกันกับผู้ชนะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าคนรองนายกรัฐมนตรีCaptain Thamanak Promphao, Deputy Prime Minister. และในส่วนนายชัชชาติสิทธิพันธ์ครับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็จะได้รับเงินรางวัล 50,000 บาทเช่นเดียวกันกับประเภทบุคคลทั่วไปหญิงไทยด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนอกเหนือจากก็รวมไปถึงนะครับถ้วยพระราชทานศิริวัฒยากรครับแล้วก็นางสาวทัพนิกิจไพบูลย์ครับผู้ว่าการท่องเที่ยวประเทศไทยครับ And now with the second session, may I invite Eliud Kipchoge, our Amazing Thailand ambassador and the greatest of all time, please join us in a photo session. Miss Grace Suhu Kipchoge. แล้วก็คุณกรเกียรติแสงวณิชนะครับคุณพีรพงษ์อิ่มลำมะนาวค่ะ
และในส่วนของระยะฮาล์ฟมาราธอนชนะเลิศนะครับประเภทบุคคลทั่วไปชายและหญิงก็จะยังได้รับเงินรางวัลท่านละ 75,000 บาทนะครับประเภทบุคคลทั่วไปชายไทยและหญิงไทยชนะเลิศก็ได้รับรางวัลท่านละ 30,000 บาทครับแต้มส่งเลยนะแต้ม นอกเหนือจากนี้นะครับยังมีอีกหลากหลายประเภทด้วยกันนะครับก็ยังมีการมอบรางวัลให้กับรองชนะเลิศซึ่งก็จะเป็นถ้วยเกียรติยศเงินรางวัลนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังอันดับที่3 4 และ 5นะครับก็จะมีถ้วยรางวัลแล้วก็เงินรางวัลด้วยเช่นเดียวกันนะครับถือได้ว่าเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นเกียรติประวัติสำหรับนักวิ่งนะครับที่ได้ทำการแข่งขันในรายการนี้แล้วก็มั่นใจว่าจะเป็นแรงจูงใจให้เราได้ลุกขึ้นมาออกกำลังกายแล้วก็หลายๆท่านก็อาจจะตั้งเป้าไว้นะครับว่าในครั้งต่อไปสำหรับการแข่งขัน Amazing Thailand Marathon Bangkok 2026 ปีหน้าก็อยากจะทำการสมัครมาทำการแข่งขันบ้างชุดที่5นะครับผู้สนับสนุนจัดการแข่งขันนะครับความประทับใจและก็ความยิ่งใหญ่นายสุภกรรัตนวราเพิ่มมากขึ้นทุกๆปีนะครับนางภาสินีจารุภูมินะคะว่าทางนี้นางสาวมลิกาเหลืองนิมิตมาทุกท่านครับนายปกป้องตวงทองค่ะฟินิชเชอร์นายสุเทพจารุมณีโรจน์ทุกท่านนางวิยดาบูรณะภากรค่ะนายอัลวินจีเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมในครั้งนี้แล้วก็ได้มาสัมผัสถึงบรรยากาศนายกิติการจอมดวงจารุวรพงศ์ความพิเศษนายอภิชาติกมลความพร้อมนะครับนางอาภรณ์วนาสันตกุลแล้วก็อากาศดีๆเส้นทางการวิ่งที่มีความพร้อมแล้วก็ยังมีโอกาสได้พบเจอกันกับนักวิ่งที่เรียกได้ว่าเป็น the greatest of all time ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นระดับตำนานของโลกครับขอเชิญทุกท่านครับร่วมยืนแสดงความเคารพในขณะนี้พระองค์ท่านเสด็จประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินออกจากท้องสนามหลวงกลับพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตเป็นลำดับสุดท้ายของพระราชกรณียกิจในวันนี้ครับ Upon the completion of the photograph session, Her Majesty the Queen will graciously depart from the royal dais to the royal car stationed in the right of the ceremonial area. Please kindly stand to pay respect as Her Majesty boards to the royal car and proceeds to Sanam Luang to return to Portsmouth Residential Hall, Dusit Palace. Marking the conclusion of Her Majesty royal duties for today. นับได้ว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับนักวิ่งและผู้ที่ได้มีโอกาสได้ร่วมประสบการณ์ในการแข่งขันวิ่งมาราธอนในเมืองหลวง World Capital Marathon Series วิ่งผ่าเมืองครั้งที่ 8 รายการ Amazing Thailand Marathon Bangkok 2025 Presented by Toyota นะครับการจัดงานที่ถือได้ว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับเพราะนี่คือการส่งเสริมภาพลักษณ์
ของประเทศไทยส่งเสริมศักยภาพในการจัดงานระดับโลกครับจากที่รับเหรียญนะครับยินดีด้วยครับและกิจกรรมดีในครั้งนี้ครับต้องขอบคุณสำหรับหน่วยงานทุกภาคส่วนรวมถึงผู้สนับสนุนหลักที่ทำให้เกิดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมาครับขอบคุณกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกรุงเทพมหานครกองบัญชาการตำรวจนครบาลสมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดบริษัทสหพัฒนาพิบูลจำกัดมหาชนเข้ามาเรื่อยๆนะครับ Nike Thailand ให้เดินหน้ากันไปก่อนนะครับอย่าเพิ่ง เครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์ เดินหน้าไปเลยนะฮะจนกว่าจะรับเหรียญ บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชนจากรับเหรียญกันบริษัท Ego Sport International จำกัดด้วยนะครับพี่บริษัท CRC Sport จำกัดมาได้แล้วนะคุณบริษัทเทวกรรมโอสถจำกัดบริษัท MBK Hotel and Tourism จำกัดบริษัท MBK จำกัดมหาชนบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนบริษัทสยาม Alliance Management จำกัดและ Thailand ไตรลีกนะครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะตอนนี้ทุกคนหนาแน่นมากครับโอ้โหในระหว่างนี้นะครับเราจะไปรับชมภาพบรรยากาศของความสวยงามอย่าเพิ่งหยุดรอเพื่อนนะครับของกรุงเทพมหานครอีกครั้งหนึ่งกับไฮไลท์ของการแข่งขันระยะทาง 42K ฟูลมาราธอนนะครับโอเคเพซ่าโอ้โหสุด
นี้เราขอส่งท้ายด้วยภาพบรรยากาศนะครับกับความสำเร็จอีก1 ปีรายการ Amazing Thailand Bangkok Marathon 2025 Presented by Toyota นะครับบนหน้าที่ของเรา2 คนผมซีเกมและคุณริชาร์ดคิมเบอร์นะครับ Well, thank you very much to all viewers at home who watch us live on every platform, Thai PBS, Thailand Trail Series, and also Facebook official of Amazing Thailand Bangkok Marathon. We're looking forward to seeing you again next year at the 9th edition of Amazing Thailand Bangkok Marathon. I'm C Game and Richard Kimber bidding farewell for this year. Thank you very much for tuning in. วันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับ Amazing Thailand Marathon Bangkok 2026 สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับถ้าพูดถึงความพิเศษของไม้มูกเนี่ยนะฮะไม้มูก